Tamɛayt neɣ tamacahut, taqcict n usfel. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, deg yiwet n tmurt d tasemmaḍt i d-izgan deg tgelda n Tamugafa. Tamurt-agi iḥkem-itt yiwen ugellid neɣ sselṭan isem-is Balwa, iǧǧa-d snat n teqcicin uɣalent d tigeldunin, yiwet isem-is Cabḥa, tayeḍ isem-is Cuca. D Cabḥa i d tameqqrant deg-sent. Msakit temmut yemma-tsent, teǧǧa-tent-id akken d timeẓyanin. Iɛedda iɛawed baba-tsent zzwaǧ, iwwi-d tameṭṭut d wacu ara ikemmel did-s tudert-is, ad ternu ad tṛebbi tiqcicin-ayi tigujilin i d-teǧǧa akka yemma-tsent. Iḥun Ṛebbi, tameṭṭut-ayi i d-irna akka d tameṭṭut n lɛali, ur temmug ara am tidak ɣef wacu i d-ttɛawaden akk medden f lxalat n baba-tsen, texdem-asent lxir, terra-tent amzun d yessi-s i d-turew tɛebbuḍt-is. Tesdukkel-iten tayri d tumert, ttidiren deg talwit d lxir d lehna. D ayen i s-ikksen aɣbel ameqqran i Balwa. Ruḥ a zzman, uɣal-d a zzman, nbeddalent tlufa. Nenna-d yakan deg tazwara tamurt-nsen semmḍet, lameɛna iseggasen i d-innernan d ineggura rnan aḥtut. Izad usemmiḍ, adfel d ugris deg lqaɛa ur fessin ara. Werna ayen illan d ttjur rẓan-tent-id merra i usender, ama ɣas ay ɛzizit isɣaren. Glan ula s ttjur i d-ittaǧǧan tiɛeqqayin zeddmen-tent-id. Uɣalen iɣersiwen neɣ lmal ttmettaten, lqaɛa ur tessemɣay ara. Iɛum-d imir llaẓ f tmurt lmi ttemɣebɣaben lɣaci wayar-asen ɣef wučči. Agellid Balwa iɛelli imir anezgum annect-ilat, ama ɣas i iḥemmel agdud-is, i yettḥibbi cceɛb-is, ur ibɣi ara sṭer akk akka. Deg mi ara d-ikker netta d axemmem amek ara d-yaf ttawil ulac, iɛedda iɣar-d ɣer twizi i wakken ara d-aklen lɣaci ad mɛawanen ad tifsus teɛkemt. Yernu ula d yessi-s ɣas akken issaɛezzi-hent, meɛna ur tent-isseḥjab ara deg ssraya, iqqar-as ffɣemt ad tezdimt ad tekkimt deg twizi. Ha-tt-an Cabḥa d Cuca deg teẓgi, letthant zeddment-d isɣaren, sḥuclufent-d d acu ara d-awint. Taswiɛt kan walant-d tarbaɛt n yimdanen f lebɛid tteddun-d f tkerrust. Ad d-nesmekti kan belli isem-ayi n tkerrust qqaren-tt Leqbayel i tceryulin-nni n zik i zzuɣuren akken iɛudiwen. Deg sin ɣer dagi mi d-nnulfant les voitures iteddun s umutur, iqqim akken yisem-nni. Ad d-nuɣal almi d tamɛayt-nneɣ. Ihi imdanen-ayi d-ẓrant akka f lebɛid teddun-d, deg lqecc i d-rsan d tkerrust-nni tacebḥant, banen kan akka mačči d imdanen menwala, yerna banen daɣen deg tmurt taberranit i d-usan mačči n tmurt-nsen. Qqiment wehment, ṛwant axeẓẓer ɣur-sen. Kkrent s temɣawla sdukklent isɣaren-nsent d tiqucciṭin, ubbant-tent-id f uɛrur-nsent, ḍefrent-d deffir-sen. Lammi d-wwḍent ɣer temdint, tuɣ ur tebɛid ara. Ufant aziɣ d tameṭṭut d timceyyɛt i d-yusan sɣur tagelda d taberranit, tekcem imir ɣer ssraya ugellid, illan d baba-tsent Balwa, irfiqen-is qqimen ɣer tewwurt ttrajun deg berra. Tɛedda Cabḥa akked weltma-s Cuca, fkant-as tiqucciṭin-nsent n yesɣaren i yiwen userdas illa dinna, nnant-as ax isɣaren-ayi ferq-iten i yan i ten-yuḥwaǧen, d timhewnin, bɣunt ad xedment lxir. Ssin akin ḍefrent timceyyɛt-nni d-yusan akken ɣer ssraya n baba-tsent ad ẓrent d acu i tt-id-iwwin akka. Mi kecment ɣer tzeqqa inebgiwen, anda i yettemlal ugellid akked inebgawen-is, ufant dinna baba-tsent, d tmeṭṭut n baba-tsent, akked tmeṭṭut-nni timceyyɛt i d-yusan ɣur-s. Cabḥa, mi tesla i tmeslayt illan wayar-asen, tefhem belli timceyyɛt-ayi tusa-d deg tmurt n At Umayas, ibeɛden nezzeh f tmurt-nsen. Ihi mi s-tcečč s lexber n wanisa-tt d acu i tt-id-iwwin, tegra tefka-yas tabrat i ugellid Balwa. Tenna-yas attaya tebrat i d-tefka tgellidt-nneɣ neɣ taselṭant-nneɣ Tamimunt, ssin akin srid teffeɣ, teṭṭef abrid-is nettat d yerfiqen i d-iddan did-s s tuɣalin ɣer tmurt-nsen. Agellid Balwa, anagar i yeldi tabrat-nni iqra-tt-id, icmumex-d ifreḥ, yunza-d iqerreb-d ɣer yelli-s Cabḥa i yellan teɣṣeb ad tawi s lexber d acu yellan deg-s. Nni-as nniɣ-am a yelli, tabrat-ayi tusa-d sɣur Tamimunt, d tagellidt neɣ d taselṭant n tmurt n At Umayas, tebɣa ad kem-texṭeb i mmi-s Aɣilas. Dɣa kemm tḥemmleḍ aḥewwes. Deg wacḥal aya mi teqqar a wid iẓran akk timura n ddunit, ihi attaya tewweḍ-am-d tegnit ɣer ufus-im. Faṛes-itt meqqar ur s-kkat ara tizelga. Irna awah ad am-ḥkuɣ ay tecbeḥ tmurt-ayi i lxir illan deg-s, ay sɛan d idrimen d ddhubat, ay sɛan d lmal akked lfirmat, ay cebḥen ssrayat-nsen akked ugamma n tmurt-nsen. Ih, xersum mačči d kra iweṣṣef-it-id yiles. Ayen i imenna wul-im am d-yaweḍ ɣer ufus-im. Anagar tin isɛan zzher ittruẓen idɣaɣen ara izewjen ɣer din. Irni ur tteffreɣ ara fell-am a yelli, teẓriḍ s wallen-im lḥala n tmurt-nneɣ deg wacu i nettidir. Wissen ahat zzwaǧ ayen-inem ara immagen d ssebba ara ikksen fell-aneɣ iɣeblan. Ma tqebleḍ ad tzewǧeḍ yid-s, atan am d-fken ccerṭ n zzwaǧ-im annect-ilat akken d igerrujen. Ma teggumaḍ, teḥṣiḍ a yelli ad tkemmel akka lḥala n tmurt-nneɣ deg llaẓ alma d ayen tenger tgelda-nneɣ. D kemm kan i d-iggran d asirem-nneɣ. D acu i tenniḍ? Cabḥa mi tesla i imeslayen n baba-s, tferẓ-iten, tmeyyez-iten, tufa lextyar ur t-tesɛi, tban-as-d d tidet, tagnit am tayi ur tettuɣal ara ma la tezgel-itt, dɣa teqbel imir. Kra wussan kan akka, tawacult ugellid swejden-d iman-nsen, ṭṭfen abrid-nsen ad ssiklen ɣer tmurt n At Umayas. Dɣa deg teswiɛt-nni, mi llan akken deg uɣerrabu neɣ deg lbabur, Cabḥa akked weltma-s Cuca ttmeslayent ɣef wussan i d-iteddun. Cabḥa ikukra wul-is acemma, imi tetteddu ɣer tmurt ur tessin, ɣer imdanen ur tessin. Meɛna weltma-s Cuca tettak-as-d afud, tettekkes-as tugdi-nni llan deg wul-is. Teqqar-as: "Kkes aɣbel a weltma, ala lxir ara tafeḍ dinna." Taswiɛt kan iɛeyyeḍ lqebṭan uɣerrabu-nni, yenna-yas: "Ay aytma, atan nekcem ɣer tilist n tmurt n At Umayas." Ferḥen akk imiryan i llan deg uɣerrabu-nni, yal yiwen ikker ad d-iheyyi iman-is. Ur tufiḍ imir d acu irnan kan wwḍen ɣer tmanaɣt n tmurt-nni. Ama ɣas i dehcen deg ccbaḥa-ines mi tt-id-ẓran f lebɛid, jeɛqen merra, ṛwan asɛinqeq, ldin imawen-nsen, ttcerriɛen allen-nsen deg ttfaṣul n temdint-nni d leɛli n ssraya-nni. Qqimen wehmen, mačči d kra, anda ara tbin tmurt-nsen ɣer tmurt-a. Anagar i d-wwḍen ɣer teftist anda ttrusen iɣerruba neɣ lebwaber, ufan-d tarbaɛt tettraǧu-ten ad ten-d-mmagren. Mi d-irsa ugellid Balwa akked tmeṭṭut-is d snat n yessi-s, tarbaɛt-nni i ten-d-immugren akken sreḥben s yes-sen, srekben-ten deg tkerrust igelliden, ssawḍen-ten-d ɣer ssraya. Ladɣa mi d-wwḍen ay tennerna lewhama-nsen, mi ẓran leɛli akked ccbaḥa n ssraya-nni d tiget iqeddacen ay sɛan. Issawel-d umeqqran iqeddacen-nni n ssraya, inna-yasen: "Surfet-aɣ kan imi ur d-ḥḍiren ara iɛeggalen n twacult ugellid, tura i d lawan n tẓallit-nsen." Netta ladɣa d tawacult ugellid i ilaqen ad ten-d-mmagren d imezwura. D agellid ara immagren agellid, mačči d iqeddacen. Inna-yas ugellid Balwa: "Ulac fell-as, la cekka d taẓallit i yezwaren." Iɛedda umeqqran iqeddacen-nni n ssraya, idda-d yid-sen, yal yiwen yewwi-t ɣer texxamt-is. Inna-yas i Cabḥa: "Atta-y texxamt-im, qqim ad tesgunfuḍ, ad testeɛfuḍ deg usikel, deg usafar, ahat teɛyiḍ. Taṣebḥit wazekka-ya deffir lefjer, ad d-aseɣ ad dduɣ yid-m ad kem-semlaleɣ d tgellidt-nneɣ Tamimunt." Ihi Cabḥa teqqim deg texxamt-is iman-is, tḥulfa acemma i lqelqa tekcem-itt-id, d acu kan tesbuḥray ɣef wul-is, tesseɛraq-itt s wayen i teẓẓar d ccbaḥa deg texxamt-is, akken i tedha daɣen deg ccbaḥa ugamis d-ittbinen deg berra. Dɣa mi tessejba dderbuz i wakken ara twali akk tẓer ddunit, taswiɛt kan teẓra-d yiwet n teqcict d tilemẓit, ad tili d tuzzya-s, tbedd-d daɣen ula d nettat deg dderbuz i tt-id-iqublen deg ssraya-nni. Mi teẓra Cabḥa tecmumex-d ɣur-s, tin daɣen terra-yas-d akken s ucmumex. Lameɛna kra kan akka yusa-d uqeddac ɣur-s, iwwi-tt tedda yid-s. Cabḥa imir teqqim tewhem d acu d akka. Tewwi-d akk iḍ-nni imir s unezgum, tiṭ-is ur teqmic. Lami ineṣṣef yiḍ, medden akk ṭṭsen, anagar nettat i nezza fell-as, tɛedda tuɣal teffeɣ-d daɣen ɣer dderbuz n texxamt-is ad tebbuḥra. Taswiɛt kan tettbin-as-d tmes f lebɛid deg yiwen n wedrar qbala-ines. D aḥeǧǧaǧu ittnernu ittenqas, tin imir tewhem, d ayen i s-d-irnan lqelqa, lmi tettekka tawwurt uletma-s Cuca, tusa-d ɣur-s ad mwanasent, ula d nettat daɣen testuḥec ad teṭṭes neɣ ad tgen iman-is. Qqiment imir ṛwant tameslayt ur ǧǧint kra. Dɣa mmektant-d daɣen yemma-tsent, nnant-as: "Awa teḥḍer i lferḥ-ayi, ad tẓer akk lxir-ayi." Wwint-id akken lammi dayen tefrari tafat, yuli wass. Ataya yewweḍ-d uqeddac-nni d-iwwin akken Cabḥa ɣer texxamt-is, yuɣal-d tura ad iddu yid-s daɣen ad tt-issemlal d tgellidt Tamimunt akked mmi-s Aɣilas, ageldun ara immagen d isli, ad taɣ-it Cabḥa. Mi d-myagaren, anagar i d-ires usekkud n Tmimunt akked mmi-s Aɣilas f Cabḥa, qqimen wehmen, tewwi allaɣ-nsen deg ṣṣif i s-d-ifka Rebbi. Ur ḥṣin ara tecbeḥ tezyen akk annect-nni. Mi terna Tmimunt testeqsa-d Cabḥa ɣef kra n temsal, tufa-tt aziɣ tfaz ula deg tḥerci. Tefreḥ s-yes, tecmumex-d imir ɣur-s. Tɛedda tger ɣef ufus n Cabḥa, teddem-it-id, tesdukkel-it akked ufus n mmi-s Aɣilas, tenna-yasen: "Mebruk fell-awen." Ssin akin twehha-yas-d i mmi-s Aɣilas, tenna-yas: "Ruḥ ddu yid-s, ssufeɣ-itt ɣer leǧnan ad tḥewwsem, ad temmeslayem, ad temyussanem yakan, deg yir tameɣra ara d-yilin azekka ma nedder." Lmi yeffeɣ Uɣilas d Cabḥa ɣer leǧnan, tagellidt Tamimunt tessendeh yiwen deg iqeddacen-is i wakken ara as-d-iɣer i ugellid Balwa ad d-yas ɣer tzeqqa i wakken ara nnejmaɛen ɣef tmeɣra n tarwa-nsen. Xerṣum deg tallit-nni, mi tella tgellidt Tamimunt akked iɛeggalen n twacult-is ttnejmaɛen d ugellid Balwa iman-is deg texxamt-is, sekkren yiwen ɣer din ur d-ikeččem, Cabḥa akked Uɣilas llan deg leǧnan ay ttmeslayen. Cabḥa tt-id-testeqsay-it kan win as-d-ittarra, mmeslayen ɣef kra yeɛnan zzwaǧ-nsen i d-iteddun. Terna temmeslay-as-d daɣen ula d nettat f iman-is, akked twacult-is, d tmurt-is. Tenna-yas: "Qebleɣ ad zewǧeɣ ɣer tmurt ibeɛden ur ssineɣ ara, i lmend n wegdud-nneɣ, cceɛb-nneɣ ineṭṭerren." Meɛna i yeswehmen Cabḥa, mi s-d-inna Uɣilas: "Ula d nekk daɣen zzwaǧ-iw s tmara." Kra kan akka mi ttmeslayen, tesla-d i lheffa. Mi tberren ɣer deffir, tufa-d d iserdasen, d iɛsekriyen i d-iṭṭafaren. Testeqsa imir aɣilas fell-asen, tenna-yas: "D acu d wiyi? Acuɣer i ɣ-d-ṭṭafaren akka-yi?" Winna yesseɛraq-as-tt, ibeddel-as tameslayt. Nni-as: "Awah, ur ttaggad, ulac fell-as. Akka i d tudert n twacult n igelliden, dima ilaq ad tili tɛessast fell-asen." Cabḥa ur s-iɛjib ara lḥal. Ssin akkin, aɣilas ibɣa ad d-isserkeb yid-s Cabḥa ɣef uɛudiw i wakken ara tt-yawi ad ẓren imukan ibeɛden, yufa-tt ziɣ d tamnayt, tessen ad tenher aɛudiw. Nni-as: "D imma-s yeɛfu Rebbi i yi-islemden deg wasmi lliɣ d tameẓyant." Iwwi-d imir uɣilas sin iɛudiwen, yiwen i netta, yiwen i Cabḥa, rekben-ten, ttruḥen imir f lebɛid armi wwḍen ɣer udrar-nni teẓra akken Cabḥa deg dderbuz. Dɣa temmekta-d Cabḥa, testeqsa-t-id imir f wayen i teẓra akken deg yiḍ. Tenna-yas: "Ḥeqq-it ɛeddan ssejbaɣ deg dderbuz, ẓriɣ-d f lebɛid times tetteffeɣ deg ifri, deg lɣar deg tlemmast n udrar, qesmeɣ-k-id s Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ d acu-tt." Aɣilas iddebdeb ismeqmiq, nni-as: "Awah, times-nni nessendar-itt akka yiwet n tikkelt deg useggas deg lawan-ayini, d tafaska i d-ǧǧan lejdud-nneɣ." Ur iɛeṭṭel ara ibeddel-as tameslayt, isɛerq-as-tt. Inna-yas: "Asirem-iw ameqqran akk a Cabḥa, bɣiɣ ad ḥewwseɣ ad kkeɣ akk ddunit." Cabḥa tefreḥ tecmumex, imi ula d nettat daɣen d win i d asirem-is. Xersum kra i teddun yettmeslayen wayar-asen, Cabḥa ittencerrah wul-is, tettekkes deg-s tugdi-nni, tfessi-d tkerrust-nni yellan akken deg wul-is. Ma yella deg tama n baba-s, deg mi ifuk unejmuɛ-is netta d tgellidt Tamimunt, iffeɣ-d deg tzeqqa-nni s yir udem, tawenza-s tekres. Tameṭṭut-is mi tt-teẓra akkenni tedhec, tuzzel ɣur-s testeqsa-t, tenna-yas: "Ini-yi-d d acu iḍran, atan udem-ik ur issefraḥ ara. Anaɣ ala lxir, ma la meqqar mačči d zzwaǧ-ayi n Cabḥa i ibeṭlen?" Irra-yas-d s usḥanzu, nni-as: "Ala, zzwaǧ n Cabḥa ur ibṭil ara. Yerna atan tewɛed-iyi tgellidt Tamimunt ad yi-tefk fell-as agerruj n ddheb annect-ilat." D aya kan i s-d-inna, issusem imir ur s-d-irni awal. Tameṭṭut-is tetqelleq, ikcem-itt ccek, tɛedda truḥ ɣer Tmimunt testeqsa-tt daɣen ɣef temlilit-nni d acu i d-illan gar-asen. Tamimunt treggel-as i tmeslayt, tegguma ad s-tini tidet. Tameddit n wass, mi teqqim Cabḥa akked weltma-s Cuca deg texxamt-is ttmeslayent ɣef tmeɣra n wazekka-ya, atta tekcem-asent-id tmeṭṭut n baba-tsent, ɣas akken ur telli ara d yemma-tsent taḥeqqanit i tent-id-yurwen, lameɛna tḥemmel-itent seg wul-is, ur sent-tbudd ara ccer. Tenna-yasent: "Ur ẓriɣ ara acuɣer akka i wen-cerrheɣ ara ɣer tmeɣra-yi. Ul-iw amzun iqqar-iyi-d illa kra wayen n diri i d-iteddun." Deg teswiɛt kan ata ikcem-d ɣur-sent ugellid Balwa, ifhem d acu i tebɣa ad sent-tini tmeṭṭut-is, iɛedda yesseɛraq-asent i yessi-s. Inna-yas: "Ur ttagadent a yessi, ala lxir ara d-yilin." Ibren-d ɣer yelli-s Cabḥa. Inna-yas: "Ur kem-ittaɣ a yelli kra, aql-ikem deg uxxam n lxir d rrbeḥ. Ala sseɛd-im ara tafeḍ dayi." Anagar i d-ifuk awal-is, ata yekcem-d yiwen deg iqeddacen-nni n ssraya, issufeɣ-d Balwa akked tmeṭṭut-is. Inna-yas: "Ttxil-twen, fket-as talwit i teslit-aya ad testeɛfu, ad tesgunfu, azekka d tameɣra." Ffɣen-d imir, ǧǧan Cabḥa akken ur tefhim acemma. Aruḥ, akken yebɣu yili, iɛedda yiḍ-nni deg lxir d lehna, azekka-ya d ass n tmeɣra. Anagar i tefrari tafat yuli wass, kecment-d tqeddacin-nni n ssraya ɣer Cabḥa, ad s-selsent taqendurt n tmeɣra s wacu ara tṣedder. Ama ɣas i tecbeḥ tqendurt-nni acḥal n tceṭṭiḍin yellan deg-s. Cabḥa tefreḥ s yes nezzeh, d tikkelt tamezwarut i telsa taqendurt am tinna. Tḥulfa neɣ tḥuss i yiman-is belli d tidet ad tuɣal ass-ayi d tageldunt. Meɛna Cabḥa tewhem mi twala tiqeddacin-nni ddment-d yiwet n tɣawsa n ddheb temmug amzun d tajenwitt, grent-as-tt-id deg uciwi-s. Nnant-as: "Akka i tettwamlas tqendurt-ayi." Ssin akkin, ɛelqent-as ssnesla neɣ acrur n ddheb, tetteɛluluq-d deg-s yiwet n tkurt n ddheb, zdaxel-is yiwen wedɣaɣ ittriḥ d aya kan. Ma d weltma-s Cuca, dinna i teḥḍer mi s-slusant. Terwa asmuqqel ɣer weltma-s s lferḥ d ameqqran. Tuɣ uqbel indeh uberreḥ ɣef tmeɣra n sselṭan deg temdint. Mi d-iddukel akk lɣaci, tbedd-d gar-asen tgeldunt Tamimunt s uqacuc n ddheb ɣef uqerruy-is, i wakken ara ten-tesseɛlem s zzwaǧ n mmi-s. Teddem-d daɣen aqacuc neɣ la couronne, tessers-as-t-id f uqerruy n teslit-is Cabḥa, i d-ibedden zdat urgaz-is ageldun Aɣilas. Akken daɣen i d-ḥeḍren iṭebbalen ara iɛemmren tameɣra akked ccix i sen-iburken zzwaǧ-ayi. Ihi iqqim-d Uɣilas akked Cabḥa lammi ifuk uṣedder, tfuk tmeɣra, yefra wurar, imawlan n Cabḥa d lawan ad ṭṭfen abrid-nsen ad uɣalen ɣer tmurt-nsen. Tger imir ad temsalam, ad tbeqqi sslam d imawlan-is. Tger-as iɣallen i baba-s, tameṭṭut n baba-s, akked weltma-s Cuca i tt-iweɛden ad terzef ɣur-s ad tt-id-tẓur-itt. Kra n cwiṭ kan akka deg mi ruḥen imawlan n Cuca, Lwiza, timṭebbert iqeddacen n ssraya, tin i s-d-iwwin akken tabrat i Balwa deg tazwara, theyya-d takerrust f ddemma i yesli d teslit s wacu ara ruḥen ɣer udrar. Cabḥa teqqim tewhem, testeqsa argaz-is Aɣilas, tenna-yas: "Ɣer wanida ara nruḥ akka tura?" Aɣilas irra-yas-d, tenna-yas: "Ur ttaggad, mazal ɣur-neɣ kra n leɛwayed i d-ǧǧan lejdud nxeddem-iten deg udrar ass n tmeɣra." Rekben takerrust n tgelda i d-nehren sin iqeddacen n ssraya, ruḥen. Ddan, lḥan, lḥan, kkan-d d yiwen ubrid ur teẓrit ara akk deg wayen iɛeddan. Ur wwiṭen ara ɣer din armi d tameddit maḍi. Ufan din Lwiza yir terbaɛt n lɣaci ttrajun deg-sen ɣer yimi n lɣar, yifri. Dɣa ffren merra udmawen-nsen s tgelmust neɣ lmask n nnḥas ur d-ttbinen ara, anagar Lwiza ur neffir ara udem-is. Tenna-yas: "Ansuf yes-m a Cabḥa, aql-ikem terniḍ-d ɣuyen din n tlawin i yesbedden tagelda-nneɣ." Tefka-yas-d tawizit, tessers-as-tt-id deg idikel ufus-is, tenna-yas: "Ass-a i d lawan ad yali ccan-im a Cabḥa." Tebda imir tettmeslay-as-d f umezruy neɣ f ttarix n tgelda n At Umayas. Tenna-yas: "Deg zik-nni, acḥal n leqrun aya ɣer deffir, deg mi tbedd tgelda n At Umayas deg tmennaḍt-ayi, iwweḍ-as-d lexber i ugellid n tmurt belli tettidir dayi yiwet n tlefsa annect-ilatt tettnuɣ medden. D talefsa imi qqaren le dragon. Temmug am zzrem d ameqqran, tesɛa sin iṭarren, tesɛa afriwen, yerna tessufuɣ-d times deg imi-s." Ihi mi iwala ugellid n tmurt lmuḥal i texdem tlefsa-yi, acḥal d yiwen umi tenɣa tarwa-s, ibges-d imir ar tt-ineɣ i wakken ara idiren deffir-s deg talwit. Iwwi-d yid-s tarbaɛt iserdasen, yusa-d almi d ifra-yini, almi d lɣar-ayini, temmuger-iten-d imir tlefsa-nni, tesserɣ merra iserdasen-nni s tmes i tettak deg imi-s, lammi kenfen akk uɣalen d tirgin. Lammi tewweḍ ad tesserɣ agellid-nni neɣ amezwaru, iɛedda issuter deg-s asuref, iṭleb deg-s ssmaḥ. Tinna teqbel, d acu s ccerṭ, ad s-d-ifk tlata yessi-s d asfel. Terra-t tmara, lextyar ur t-isɛi, ɣas akken qerriḥet ɣef wul-is. Ifka-yas imir tlata yessi-s ɛzizen fell-as d asfel i tnefsa-yi, tečča-tent. Ilmend wakken ttɛeddil tameɣra n tfaska yal aseggas deg lawan icban wayi, i wakken ara d-nettmektay tlata yessi-s ugellid neɣ amezwaru iruḥen d asfel ur ntett ara. Teyri imir teṭṭef-d afus n Cabḥa, tcelleḥ-as-t-id s lmus lammi d-ffɣen idammen, teyri daɣen ɣef ufus uɣilas tjerreḥ-as-t-id akken i texdem i Cabḥa. Tesdukkel-asen ifassen-nsen, tenna-yasen akka tura ad xelṭen idammen n snat n tgeldiwin. Dɣa akken ma llan dinna bedden ɣef ccafa yiwen wemdun d alqayan. Nnig-s tella tqenṭert n weblaṭ i s-tezgarayen ɣer ummaṭ akkin. Tenna-yas imir i Cabḥa: "Kemm tura ad teṭṭeyyeṛ tawizet-nni i m-d-fkiɣ akken ɣer umdun-ayi. Ssin akkin, ad kem-irfed uɣilas f tayet-is, ad kem-issezger ɣef tqenṭert-ayi ɣer ummaṭ-ihin. S wakka ara ikemmel zzwaǧ-nwen." Cabḥa tumen, meskint d nniya, teddem tawizet-nni, tebra-yas, tṭeyyer-itt ɣer umdun-nni, tefka-d iman-is, teqmec allen-is, iddem-itt uɣilas ɣef tayet-is, ad izger s-yes tiqenṭert-nni. A tawaɣit iṭran! Idda s-yes azal n sin neɣ tlata iqudimen f tqenṭert-nni weẓru, lammi d-iwweḍ ɣer tlemmast n yimi wemdun-nni alqayan kan, ibra-yas, iṭeyyer-itt d akessar. Taqcict Ṛebbi tɛeyyeḍ s teɣzi ugerjum-is ansi ur s-d-sellen, tṣaḥ kra n ṣṣiḥat i d-iskarayen lmeytin. Tetteɣli kan imir d akessar, tettegrurub, tettɛeyyiḍ. Tiɣmert tettak-itt i tayeḍ, icigar ad tt-id-yut kan ad tt-id-irr wayeḍ. Ur tessusem ara alammi teqreb tfekka-s tettwasbeṭ deg lqaɛ. Teqqim akken imir teggugem gar lmut d tudert acḥal bac ur terra-d nnefs, teldi-d allen-is. Tufa-d iman-is deg ṭṭlam ṭillis, ur d-tewwi s lexber anda tella. Tɛell-d imir tissas, s yiɣil n bu yiɣil i tezdi lqedd-is, tbedd f iṭarren-is. Ticrar-is ttergigint kan deg tugdi. Teṭṭal ansi d-teɣli akkenni, terwa acebbeb d asawen ad tali ur tezmir. Tufa mačči d kra. Dɣa teqqim tewhem amek lammi teslek temneɛ ur temmut ara. Tesnemmer imir Illu, teḥmed Ṛebbi, teckeṛ-it. Tura i tfaq mačči d zzwaǧ ay tezweǧ, aziɣ wwin-tt-id ad tt-fken d asfel. Maca Cabḥa ur tefcil ara. Tebda tessutur amek ara tsellek iman-is. Tettnadi f ubrid ansi ara teffeɣ. Tetteddu kra kra kan s lemḥadra, lammi s-tettban tafat f lebɛid. Tefreḥ, mačči drus, tɣeṣṣeb imir tiqudimin-is ɣer lɣur-s. Lameɛna kra i tetteddu, teẓẓar-d lefrag i yiṭaṭ, ttafyen-d akken tender deg-sen tmes. Taswiɛt kan tteɣlayen yiwen yiwen ɣer lqaɛa, ttruɣen ttuɣalen d tirgin. Din din i tefhem belli talefsa-nni tetteddu-d ɣur-s, d nettat i ten-isserɣen akken. Tesmuqul imir, teṭṭalay akka ula akka anda ara teffer. Lameɛna tanefsa-nni teṭṭfer-itt-id, tesraḥ-d idammen deg ufus-is, aziɣ d ayen i ǧǧan i s-tcelleḥ Wizi d ikli-s. Eg lexber kan lammi d-tenṭeq tnefsa-nni, tessawal, teɣɣar-as-d: "A Cabḥa! A Cabḥa!" Cabḥa teffer deg yiwet n teɣmert, tessejbaw-as-d akka s lemḥadra, ur tebɛid ara fell-as, kra iqudimen kan akka i llan wagar-asent. Atta teẓra talefsa-nni, tban-as-d d tawtemt. Taswiɛt kan tenṭeq-d, tenna-yas: "Sraḥeɣ-d rriḥ idammen n twacult n tgelda tusa-d deg tama-m. Tebɣiḍ kan i yetteffren a Cabḥa. Acḥal n tmezwura i yutan am kemm ad rewlent, meɛna tin iṭṭef ufus-iw terwel ur telli. Ad kem-ččeɣ, ad kem-rnuɣ tmezwura, ad txellṣem akk ayen txedmem." Cabḥa ur tefhim tren deg wayen i s-teqqar. Ul-is iddefduf kan, tugad-itt. Talefsa tettqerrib ɣur-s kan, tin ad treggel. Tugad ad tmekken-itt s tmes-is. Dɣa Cabḥa treggel talefsa-nni teṭṭafar deffir-s. Akken, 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 lammi tezger Cabḥa yiwet n tɣemmert kan tufa-d dinna taqcict temmut. Tedhec ur s-iqqim kra. Ama ɣas mi tt-id-qelb-itt tṭal ɣer wudem-is, teɛqel-itt-id imir ziɣ d taqcict-nni teẓra akken deg dderbuza ass-nni amenzu. Tefhem belli d tanefsa-nni i tt-inɣan, d annect-nni ula d nettat i d-iteddun ɣur-s. Talefsa-nni imir teṭṭafar-itt kan tegguma ad s-texṭu. Ansi tekka Cabḥa ad tekk, anda i tekcem ad tekcem. Tekkat-itt-id s iḥeǧǧuǧa-nni n tmes i tessufuɣ deg imi-s. Acḥal i teɛreḍ Cabḥa ad tsellek iman-is, baqi talefsa-nni tessaweḍ tmekken-itt, tesserɣ-itt deg udrar uṭar. Lammi teɛreḍ ad terwel ur tezmir ara, tettwaqreḥ nezzeh deg uṭar-is. Tira iciwi-s tekkes-d uzzal-nni muggen akken am tjenwitt i s-d-ɛellent deg tqendurt-is, tgezm-d seg-s taceṭṭiḍt deg tqendurt-is, teqqen-as-tt i terɣi-nni. Bac ad teslek deg tlefsa-nni, tilaq ad tekcem deg lɣar iḍeyyiqen anda ur tezmir ara ad tt-id-tefriḍ. D acu kan dinna, d ṭṭlam ṭillis, ur tsekked ara ula anda ara tger aṭar-is. Tɛedda teddem-d tirgit deg wayen i tesserɣ tlefsa-nni s tmes-is, tecɛel seg-s ablaṭ-nni yettriḥen akken yellan deg tbuqalt-nni deg ucrur-is. Mi tecɛel-it, immug-d amzun d llamba. Meqqar ad s-issken tafat deg talast-nni akked wacu i tella. Tekcem imir deg lɣar-nni aḍeyyiqan, ur tezmir ara ad tezdi lqedd-is. Tkemmel-itt akkenni s lemḥadra, kra kra, kra kra, nuba truḥ s uḥnennef, nuba trebɛa, lammi s-tettban yiwet n tafat f lebɛid, terra-d imir anehhit. Tettɣil dayen tura ad teffeɣ deg yifri-nni. Tekcem imir deg yiwen lɣar nniḍnin. Ih, wa yeɛlay, ur tezmir ara ad talit. Txemmem, txemmem amek ara texdem, tettwala uzzal-nni muggen akken am tjenwitt i s-d-ɛellent lxalat-nni deg tqendurt-is. Tira teddem-it-id, tessentaw-it deg yeẓra, tettcebbib-d seg-s i wakken ara tali. Taswiɛt kan teẓra-d daɣen tafat d tacebḥant, tuzzel ɣer ɣur-s. Tufa ziɣ tafat-nni tusa-d kra yiwen zzeg ibeɛɛac immugen am zlulɣa. Teqqim terwa smuqel ɣer ɣur-sen, ay cebḥen ay tecbeḥ tafat-nsen. Tira daɣen tcerreg-d taceṭṭiḍt deg tqendurt-is, tɛelli-tt-id amzun d takemmust, teččur-itt d tibeɛɛac-nni, zlulɣat-nni. Teffeɣ-d swaswa amzun d llamba lkanki. S yes-sent i tsekked tafat ad tkemmel abrid-is. Armi d-tufa yiwen ugelmim n waman, tuɣ teqqerqec deg fad. Teknef tgecrar-is teqqel f udem bac ad tsew kan tufa-ten ur zeddigit ara. Mi tḥuss, tḥulfa i tmiqwa waman ngent-d f uqerruy-is, terfed asekkud-is d asawen. Tufa ziɣ d imeẓruyen n wedfel, mi teɛlem aman n wedfel zeddigit, tessen-d imir aqemmuc-is teswa alammi terwa. D acu kan ur tɛeṭṭel ara tettwalha waman-nni tufa-ten fessin s temɣawla. Aziɣ d talefsa-nni d-iteddun, lackka aɛebbuḍ-is iččur d times, anda tḥerrek ad tawi yid-s leḥmu. Tugad teddebdeb akk amek ara texdem, lammi s-d-iban yiwen wemdun akka zdat-s d ameẓyan tekcem deg-s. Tṭall akka dinna ɣer leḥyuḍ-is tufa-d tira teqra-tt-id. Tufa yura-d deg-s belli amkan-ayi deg-s laman, s wamek i tesgunfa terra-d anehhit. Kra kan akka, terra-d lwelha teẓra-d kra n leḥwayeǧ, kra n tɣawsiwin i d-ǧǧan imdanen. Teqqel terfed asekkud-is ɣer leḥyuḍ-nni, ɣer tira-nni, tufa-d imir ayen issewhamen. Acḥal n yismawen n teqcicin, aziɣ d tidak i d-iɛeddan ssin. Yečča-tt-id imir wul-is, tebɣa ad tẓer ma yessufuɣ lɣar-ayi neɣ ala. Terwa smuqel ɣer tira-nni, teṭmeɛ wissen ila wi d-iǧǧan akka xef lxiṭ. Lameɛna ɛeyyu akked leqriḥ xedmen zzi-s axeṣṣar. Tebra iman-is ɣer lqaɛa, teɣli s yiṭes, tsax ur tewwi s lexber iman-is anda tersa. Tesɛedda tanafa kan akka yiṭes, iwwi-yas-d Rebbi deg lemnam neɣ deg targit, am akken tiqcicin-nni merra i yettwakteb yismawen-nsent deg lɣar-nni zzint-as-d. Lammi d-tuki, yettdukul deg yiṭes d hican, tufa tibeɛɛac-nni sɛan akken tafat tɛelli-tent deg tkemmust ulint-d f terɣi-nni deg uṭar-is. Tuggad-itent, lammi tger afus-is ad tent-twexxer kan, iban-d aziɣ tibeɛɛac-nni berrunt-d i kra n waman ssujayent tirɣi. Tufa tirɣi-nni deg uṭar-is akk truḥ tekkes ur d-iban later-is. Tefreḥ imir, tekker tettaddam-itent-id, tesrusa-tent f leǧruḥ imukan nnaṭnin deg lbaden-is, deg tfekka-s. Ur tɛeṭṭel ara tufa-d iman-is tejji, teqqel-d akken tella. Ssin akkin, tuɣal-d almi d tira-nni i d-tufa deg leḥyuḍ n wemdun-nni, terwa smuqel almi d-tufa takarḍa neɣ lxariṭa anda yessufuɣ umkan-nni. Tefreḥ d aya kan, dayen tufa-d ixef lxiṭ f acu i tettnadi. Dɣa tferrez deg tkarḍa-nni lammi d-tufa amkan anda tella, tufa anagar yiwen ubrid i yesɛa issufuɣ berra. Ɣas akken abrid-ayi yewɛer nezzeh, meɛna ur tufi ara tifrat nniḍen. Tedda, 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 armi s-tban tewwurt deg yifri-nni issufuɣen ɣer berra. D amkan ɛlayen nezzeh, irna leryuf-is ffɣen deg-s imecḥuden d yeblaṭen amzun d iggagen, ur s-tezmir ara ad talit kan akka s sshala. Lammi tṭall akka ula akka, tufa deg lqaɛa aqacuc-nni s-d-ɛellen akken nettat f uqerruy-is, win imi qqaren akken la couronne. Tɛedda tekkes-d daɣen kra iceṭṭiṭen deg uberruɛ n tqendurt-is, tessemtuttel-iten i yifassen-is akked iḍarren-is bac ur ttjerriḥen ara iblaṭen-nni, tessexdem imir aqacuc-nni, teckenṭiḍ deg iblaṭen-nni bac ad tali. Tedda, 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 armi teẓra yiwet n tafat daɣen tuzzel ɣur-s, tufa-tt-id tissufuɣ berra. Lameɛna yezga-d deg ccfer n wedrar, iwweḍ ɣer igenni deg leɛli, win i d-iɣlin ssinna, ur yettɛiwid ara ad yečč aɣrum. Tacemmaḥ kan akka tilaq tecceḍ deg-s teɣli. Dɣa teẓra-d kra yemdanen f lebɛid teddun, terwa laɛi, terwa taɣuri, awah, ur s-d-sellen ara. Cabḥa imir dayen fsin ifadden-is, teqṭeɛ layas. Taswiɛt kan tesla di taɣect n urgaz iɣar-as-d zdaxel n yifri-nni: "A Cabḥa, anda telliḍ? Anida-kem a Cabḥa?" Mi tesla tlefsa-nni ṣṣut n urgaz-nni, teṭṭaxer-as i Cabḥa, teqqel ɣer deffir ad tnadi f urgaz-ayi. Cabḥa daɣen tberren-d ɣer deffir. Ula d nettat ičča-tt-id wul-is, tebɣa ad tẓer d anwa d wayi i s-d-iɣaren akka. Tufa ziɣ d baba-s agellid Balwa i d-yusan ad tt-id-isellek, yerna yewwi-d yid-s kra iserdasen ad t-id-ɛawnen. Tefreḥ, mačči d kra, tweṣṣeb imir tiqudimin-is ɣer tama ansi d-ittas akken ṣṣut-is. Ihi mi tetteddu ɣer baba-s, deg ubrid-is akken zdaxel lɣar, tufa-d tlata yefrax d tarwa n tnefsal-nni akken i d-ffɣen deg tmellalt-nsen mmuten, tufa-d akken deg-sen lǧerra yella wi ten-inɣan. Cabḥa txemmem cwi, tefhem imir i tedyant akk amek tga. Tenna-yas: "Yah, a ziɣ akka, a ziɣ skaddben fell-i iɛdawen n Ṛebbi. Tura i d-iban a ziɣ agellid amenzu n tmurt n At Umayas d netta i yenɣan ifrax n tnefsa-nni." Tusa-d imir tlefsa-nni i yemma-tsen, tebɣa ad terr ttaṛ, ad ten-tesserɣ akken i sserɣen tasa-s. Tenɣa merra iserdasen i d-iddan yid-s, lemmi tewweḍ ɣur-s ad tenɣ-it netta, ad tesserɣ-it, issuter deg-s ssmaḥ, imsefham yid-s ad s-d-ifk tlata yessi-s, i wakken ara s-teṭṭixer ad s-tsamaḥ, ad irnu yal aseggas deg lawan-nni ad s-d-ittak tlata teqcicin deg twacult ugellid. D ayen s wacu i teqbel teṭṭaxer-as ur tenɣi-t ara. Maca agellid akked twacult-is deg ssin ɣer da ttaken-as yessi-s n medden s ukellex akked lekdub akken i s-xedmen tura i Cabḥa. Xersum tekcem deg ttexmam lemmi tt-id-tessukit neɣ tesdekul-it-id tɣuri n baba-s tikkelt nnaṭen. Tkemmel imir abrid-is s tazzli ɣer tama ansi d-ittas akken ṣṣut-is. Anagar i tewweḍ ɣer din kan, tufa talefsa-nni s akken kan i tenɣa sin iserdasen, terna theyya-d iman-is ad s-tenɣ baba-s. Agellid Balwa iger imir issenser-d ssif-is i wakken ara iḥadd f iman-is, ibɣa ad innaɣ d tnefsa annect-ilatt akken teḥḍer dinna yelli-s. Netta ladɣa talefsa-nni annect n leɛǧeb Ṛebbi, netta yettbin-as-d annect n yizi, ur tufiḍ d acu ara s-d-ixdem ssif. S temɣawla, talefsa-nni tgra-d azḥaf-is neɣ ajeḥlum-is, temtuttel-as-d i yiri-s. Terfed-it ɣer igenni, tebra-yas-d ɣer lqaɛa gar iḍarren-is, ssif-nni iɣli-yas-d i Balwa deg ufus-is. Teṭṭef-it imir, tcekkel-it akk deg lqaɛa s ibackaren-is, tarewla ur tt-isɛi, meɛna tegguma ad tenɣ-it. Teẓra belli s yes ara teṭṭef yelli-s Cabḥa. Tenna-yas-d imir tlefsa-nni i Balwa: "Ɣer-as-d i yelli-k, sraḥeɣ-tt-id, d aya ay tella, d tuffra kan ay teffer." Balwa ifreḥ mi yeɛlem yelli-s mazal-itt tedder. Ma d yelli-s irɣa wul-is, tebɣa nezzeh ad tas ɣer baba-s, meɛna teffer deffir uẓru, tuggad ma tusa-d ad ten-tenɣ tnefsa-nni sin. Balwa iɣra-d imir i yelli-s, nni-as: "A Cabḥa yelli, suref-iyi. Ẓriɣ belli ɣelṭeɣ-kem nezzeh mi kem-fkiɣ d asfel bac ad d-sellkeɣ agdud-iw. Meɛna ur yeǧǧi ara wul-iw, ndemmeɣ lemmi kan dayen. D ayen i yi-yeǧǧan uɣaleɣ-d tura ɣur-m ad kem-d-sellkeɣ. Ttxil-m a yelli ɛfu-yi, suref-iyi qbel ad mmteɣ." Cabḥa mi tesla i yimeslayen n baba-s ijreḥ wul-is. Meɛna ulac d acu ara texdem. Tuggad, teqqim kan akken teffer deffir uẓru. Terra-tt kan imir i lweɛd imeṭṭi. Baba-s iɛawed iɣra-yas-d. Yenna-yas: "A Cabḥa yelli, ɣer-k ad taseḍ ɣur-i. Ɣas mmuteɣ nekk ur bɣiɣ ara ad temmteḍ kemmi." Tanefsa-nni imir yuli-tt-id ufeqqiɛ, tettɣucca imi s-inna yelli-s ur d-tettas ara. Tger imir tessenta-yas abackar-is deg wul-is. Tettekkay fell-as, tettekkay, tettekkay, ur teḥbis ara alammi tesli lheffa. Tettḥessis ansa akka. Aziɣ d amnir n ugellid, d win i d-iddan akken d ugellid Balwa a s-issken abrid i yecṭen, mazal ur s-tfaq ara tlefsa-nni. Anagar i s-tesla kan tufi tesrafeg ɣur-s ad tenɣ-it. Ma d Cabḥa tfures tagnit, tuzzel-d ɣer baba-s ad tẓer-it qbel ad issufeɣ tarwiḥt. Dɣa tufa-t-id akken ittkerrib, gar lmut d tudert, issuter deg-s ssmaḥ irni iweṣṣa-tt. Nni-as: "Ruḥ a yelli qbala alma tufiḍ amrar itteɛlulluq-d, s yes s wacu i d-ṭṭreɣ, i d-ṣubbeɣ. Ali s yes d asawen alma teffɣeḍ deg ifri, ad tafeḍ uletma Mcuca akked tmeṭṭut n baba-m zdaxel n lbabur i kem-ttraǧunt rrif n lebḥer berra i temdint. Azzel a yelli ɣur-sent ad trewleḍ yid-sent." Balwa, anagar i d-ifuk ameslay-ayini, issufeɣ ṛṛuḥ, immut. Cabḥa imir tesla-d i tlefsa tetteddu-d, teǧǧa baba-s, tuzzel s wayen illan deg lǧehd-is terwel. Tettazzal, tettazzal, tettazzal armi d-tufa amrar-nni s-d-inna akken baba-s. Teṭṭef-it-id teckenṭeḍt zzi-s, lemmi d-tuli teffeɣ-d deg ifri-nni, dɣa tufa-d zdat-s aɛudiw d amellal, terkeb-it tuzzel imir s-yes am lberq, talefsa-nni teṭṭafar-d deffir-s tettsuṭ-d times deg imi-s. Ibda-tt-id yiṣiṭ mi terwel deg ufus-is, ayen tufa zdat-s ad tesserɣ-it. Mi teẓra Cabḥa ur tt-tsellek-itt ara s tazzli, tɛedda tṣubb-d, teṭṭer deg uɛudiw-nni, teǧǧa-t ikemmel tazzli, ma d nettat teffer ddaw yiwen weẓru. Talefsa-nni tesserɣ akk ddunit. Ur teǧǧi tardast deg temnaḍt-nni akk i d-izzin i udrar-nni ur tesserɣ-itt ara. Teṭṭfer-d aɛudiw-nni, lemmi tqerreb ɣur-s, tufa-d ulac fell-as Cabḥa s wamek i s-teṭṭaxer. Adɣa ṭabuɣ n ddexxan iɣumm-d akk tignewt, iffer ula d iṭij, isfessex-it yuɣal d azeggaɣ, ẓran-tt-id akk imir medden f lebɛid. Tagellidt-nni tamimunt, anagar i teẓra ddexxan-nni akk d tmes-nni kan, tefhem d acu iḍran. Tfaq belli d Cabḥa i s-d-irewlen i tlefsa-nni. Tɛedda tendeh i yiserdasen-is, tenna-yasen: "Anda i tella Cuca, uletma-s n Cabḥa, i tt-id-awimt tura yakan, ma deg yigenni ad teɣli, ma deg lqaɛa ad tali." Tebɣa ad s-tefk-itt i tlefsa-nni deg umkan n weltma-s Cabḥa i s-irewlen. Uzzlen imir iserdasen ɣer yal tama, ad nadin ɣef Cuca anda tella. Dɣa kkan-d akk fell-as ddunit, armi tt-ufan nettat akked tmeṭṭut n baba-s zdaxel lbabur f rrif n lebḥer berra i temdint. Ṭṭfen-tt-id imir, qqnen-tt-id, wwin-tt-id almi d imi n yifri-nni anda ṭeyyren akken Cabḥa deg tazwara. Tuɣ Tamimunt akked mmi-s zwaren ɣer dinna ttrajun-tt. Tɛedda tenna-yas Tmimunt i mmi-s Aɣilas: "Aha ɣiwel ṭeyyer-itt ɣer umdun-ayi uqbel ad ɣ-tfak tlefsa." Aɣilas igguma, ur ibɣi ara. Inna-yas: "A yemma meẓẓiyet, tayi ur tewwiḍ ara." Tin tekkenker-d fell-as. Tenna-yas: "Nniɣ-ak ṭeyyer-itt." Tɛedda imir Tmimunt teddem-as-d afus-is i Cuca, tjerreḥ-as-t-id lammi d-ffɣen idammen. Terna daɣen tjerreḥ-as-d afus-is i mmi-s Aɣilas, tesdukkel-asen ifassen-nsen i wakken ara xelṭen idammen-nsen. Ssin akkin d nettat i tt-idemmren teɣli ɣer umdun-nni. Armi d azekka-ya, mi iɛedda akk lhul-nni, tekker-d Cabḥa, tuɣ tella yewwi-tt yiḍes ddaw uẓru-nni deg tiget tɛeyyu. Teffeɣ-d ssin kan d abrid ɣer ssraya, tebɣa ad tawi weltma-s akked tmeṭṭut n baba-s. Tetteddu, tetteddu kan, temmuger deg ubrid tameṭṭut n baba-s deg yir ḥala. Imi testeqsa-tt Cabḥa, temla-yas-d akk imir d acu iḍran. Cabḥa teqqel-d imir s temɣawla ɣer yifri-nni, ilzem ad tsellek weltma-s Cuca. Lammi tewweḍ ɣer yimi n lɣar-nni, teṭṭef-d deg umrar-nni s wacu i tt-tuli akken yakan deg tazwara, teṭṭar-d seg-s. Tuɣ talefsa-nni teqqim-d zdat Cuca, tɛuss-itt-id dinna, ur tt-tenɣi ara. Teẓra belli la yella ad tas Cabḥa weltma-s ad tt-id-tsellek-itt. Yerna Cuca deg teswiɛt-nni tuɣ tdux deg uɣelluy-nni teɣli akkenni, ur tewwi ara akk s lexber anda tersa. Kra kan akka, atta tewweḍ-d Cabḥa. Tuɣ mi tekcem deg lɣar-nni temdi-yas taxfet i tlefsa-nni. Tesni-yas-d kra ibeqrajen d yeblaṭen ara d-iɛen lḥess bac ad tt-id-tessedhu. Tura dayen tewwi-d s lexber d acu ara texdem, tessen akk ufuren neɣ lesrar ilaqen i wakken ara tqabel tagnit. Kra kan akka-yi slan-d i lḥess, d taxfet-nni temdi akken Cabḥa, d ibeqrajen-nni akked iblaṭen neɣ idɣaɣen-nni tessen akkenni i d-igrurben ɣlin-d. Talefsa-nni imir tufi, tuzzel ɣer tama-nni ansi d-yusa akken lḥess, ma d Cabḥa tuzzel-d ɣer weltma-s Cuca. Tetthuzzu imir ad tt-id-tessker-itt i wakken ara rewlent. Ih, taswiɛt kan atta tuɣal-d daɣen tlefsa-nni, kra yellan deg lbal-is ur s-iruḥ kra. Cabḥa tugad f yiman-is akked weltma-s ɛeddan ffrent deffir uẓru. Mi teẓra asekkin-nni n baba-s zdat-s deg lqaɛa, tegra teddem-it-id, tweddef-it ɣer udem n tlefsa-nni, tebɣa ad s-temmeslay. I snat did-nteɣ xedɛen-aɣ igelliden. Mi temmeslay yid-i Tmimunt teskaddeb-iyi-d. Ur yi-d-tenni ara belli agellid amezwaru d netta i yenɣan tarwa-m. Fehmeɣ d ttar n tarwa-m ay tebɣiḍ ad terreḍ. Meɛna ur yi-yenni d akellex ay yettkellixen. Ttawin-d yessi-s n medden, jerrḥen-asent-id ifassen-nsent, bac ad sxelṭen idammen-nsent d idammen-nsen nutni, ad tenwuḍ imir kemm d agla-nsen. Kemm imir tumneḍ tettnuɣeḍ tiqcicin n medden. Talefsa-nni dɣa mazal-itt trekkem, ur d-ires ara yiṣiṭ-is. Terhej, ur tsell ur tsekked. Ur tumin ara akk ayen i s-d-tenna. Taswiɛt kan tsuṭ-d Cabḥa s tmes, tdemmer-itt-id, teɣli-d ɣer ugelmim n waman, ssif-is inṭeyyer akkin, tejreḥ deg wacḥal imukan deg tfekka-s. Weltma-s Cuca tebɣa ad tɛawen-itt, teṭṭeyyer-as-d ssif-nni n baba-s s wacu ara tḥaddef iman-is. Lameɛna talefsa-nni tɛawed daɣen tneggez-d fell-as. Tikkelt-ayi tefka-yas i Cabḥa tiyita, tesseɣli-tt ɣer lqaɛa, tettekka-yas f uɛebbuḍ-is s ibacekaren-is. Tenna-yas: "Ad tettwiqerḥeḍ akken i yi-teqqdem deg tarwa-w." Cabḥa tuɣ ssif-nni n baba-s deg ufus-is, tɛedda teččefḍ-itt-id seg-s, tessenta-yas-t deg yiwet n tiṭ-is. Dayen tekkes akk tura tugdi-nni yellan deg wul-is. Teddem-d ssif-nni, tweddef-it ɣer wudem n tlefsa-nni, tura d nettat i iẓeddmen fell-as. Akken i tɛedda tlefsa-nni ad s-tefk tiyita lmut kan i Cabḥa, Cabḥa imir teɣli-d fell-as ssif-nni, wwet, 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 tessenta-yas deg uksum-is acḥal iberdan, lammi tt-tettwali-tt dayen tessalwi, tɛudd ad temmet, s wamek i s-teṭṭaxer. Tettkemmil-as-d imir tameslayt. Nni-as: "Tullas-nni d-ikecmen akk ɣer yifrayen-nni ur xdiment kra, tenɣiḍ-tent deg lbaṭel kan, d Tamimunt akk i d ssebba wakka." Talefsa-nni tbeddu tettrus-d, amzun tbeddu tettamen d acu i s-teqqar Cabḥa. Tettbin-d nndama deg wallen-is, dɣa tessers tura iman-is, ur txuṭer ɣas ulamma tut-itt-id Cabḥa tenɣa-tt. Tura tendem s tidet. Ɣaḍent-tt tullas-nni tenɣa akk akken s leɣlaṭ. Deg teswiɛt mi tella tlefsa-nni tettraǧu kan deg Cabḥa weqt ara s-tefk tiyita lmut, Cabḥa texdem-as ayen fac ur tenwi ara akk ad s-texdem-it. Truḥ teddem-d ibeɛɛacen-nni sɛan akken tafat issujayen, tessers-as-ten f lejruḥ-is, teǧǧa-tt akken din deg yifri, ffɣent-d imir nettat d weltma-s Cuca. Taṣebḥit n wazekka-ya, attaya Tmimunt theyya-d tameɣra daɣen i mmi-s Aɣilas, tewwi-yas-d taqcict tis tlata. Tlata teqcicin-is ttaken i tlefsa-nni d asfel. Kra kan akka, deg lexber lmi d-tekcem Cabḥa gar lɣaci-nni, terra sin sin ɣer teslit-nni. Tenna-yas: "Ɛjel ɣiwel, ddem iceṭṭiḍen-im, tsellkeḍ iḍarren-im, tawiḍ tawacult-im trewleḍ." Tislit-nni tebda tettefriwis tuggad, s temɣawla texdem ayen i s-tenna Cabḥa. Ma d lɣaci qqimen akk wehmen, nɛajaben, sɛinqiqen akk sbijjiwen d acu yeḍran akka. Cabḥa tqubel-iten-d, tenna-yasen: "A lɣaci ɣiwlet, sellket iḍarren-nwen truḥem ssya qbel ad teḍru twaɣit dagi." Kra deg-sen umnen ruḥen, ma d tiget deg-sen ur uminen ara, ttɣilen d astehzi kan ay testehzay, qqimen imir ttrajun d acu ara yeḍrun. Deg lexber lammi d-iɛum utelli fell-asen, lammi refden asekkud-nsen kan, walan talefsa-nni annect n leɛǧeb Ṛebbi deg yigenni tcerreɛ afriwen-is tetteddu-d ɣur-sen. Ih, tura tarewla d ayen ifuten. Tsuṭ-d times deg yimi-s akken d iḥeǧǧuǧa, tesserɣ merra iɛeggalen n twacult n tgelda-nni. Ihi akka i teḍra, Cabḥa akked tlefsa rrant-d ttar n wid i ten-yudan, tuɣal imir Cabḥa d nettat i iwerten leḥkem n tmurt-ayi n At Umayas. D acu kan, mi teẓra lxir deg tmeṭṭut n baba-s tettkel fell-as, teẓra-tt tuklal i umkan-nni, tesɛa ṛṛay yelhan, tquder-itt, tweddef-itt nettat ad tṭebber. Lmi ɛeddan kra n wussan, Cabḥa txaq tcedha tamurt-is, tɛezem-d ad tuɣal ɣur-s ad tt-id-tẓur-itt, nettat akked weltma-s Cuca d tmeṭṭut n baba-s. Ma d talefsa-nni tɛuss fell-asent, teṭṭfer-itent-id deg yigenni almi rekbent deg lbabur, amzun tebɣa ad tbeqqi yid-sent sslam. Deg yimir talefsa-nni tuɣal-d d tameddakelt n Cabḥa, tettɛawan-itt, tettḥadda fell-as, ttemḥibbint d aya kan. Akka aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tesɛeddam-d yid-neɣ tiswiɛin yelhan, tewwim-d daɣen aɛwin irebḥen. Ma tesɛim kra n tmuɣli fell-as, arut-aɣ-d deg les commentaires. Azul fell-awen aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel kan ad bduɣ tamacahut-nneɣ, ad d-smektiɣ belli wwiɣ-tt-id deg udlis n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Taẓuri yelhan. Tamɛayt neɣ tamacahut n Ɛli Uzrem. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni asmi llant tteryulat akked iwaɣezniwen, ttmeslayen leḥwal akked iɣersiwen neɣ lḥiwan. Illa yiwen wergaz temmut-as tmeṭṭut, teǧǧa-yas-d sebɛa teḥdayin neɣ sebɛa teqcicin d yiwen weqcic d awḥid. Setta timenzuya deg teḥdayin-nni neɣ deg teqcicin-nni ffɣent-d d tibuhaliyin d tiɛeggunin. Ma d tameẓyant-nni deg-sent, txulef-itent, teffeɣ-d d tuḥrict d tumɛint d aya kan. Armi d yiwen wass n wussan n Ṛebbi, argaz-agi iɛzem-d ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Iheyya-yasent-id lɛula n wučči useggas, iheyya-yasent-id isɣaren ara sserɣent f useggas, akked kra n wayen ara ḥdajent merra f useggas. Imi deg tallit-nni ttruḥun ɣer lḥiǧ f uṭar, tekken aseggas d tikli, yal rrwaḥ d tuɣalin. Imi deg tallit-nni ulac ttawilat usiweḍ iɣeṣben am tura. Taṣebḥit-nni deg wacu ara iruḥ, iweṣṣa yessi-s. Nni-as: "A yessi, ɣur-kent ḥadremt ad teldimt tawwurt i yiwen, ammer ad kent-tkellex tteryel ad tekcem ad kent-tečč." Yessi-s nnant-as akk ihayen. Ihi baba-tsent iruḥ, nutenti ɛemrent axxam, xedment akken ufant. Dɣa tuḥrict-nni tezga-yasent-id i yessetma-s, teqqel-asent-id i lmendad amar ad ceṭṭent ad ffɣent, neɣ ad ǧǧent akken tawwurt teldi ad tekcem tteryel ad tent-tečč. Almi d yiwen wass, tteryel tfaq akken belli baba-tsent ulac-it. Acḥal aya ur tt-twala teffeɣ-d ɣer berra. Tfuṛes imir tagnit, tesṭebṭeb-asent ɣer tewwurt. Tenna-yasent: "Ldimt-iyi tawwurt a yessi, nekk d xalti-twent." Tɛedda tessawel-d tmeẓyant-nni deg-sent, tenna-yasent: "Ur s-ldimt ara tawwurt, ur nesɛi ara xalti-tneɣ, d ayen ɛni tettumt akk ɣef wacu i kent-iweṣṣa baba?" Dɣa setta-nni yessetma-s tibuhaliyin tiɛeggunin zeɛfent fell-as imi ur tent-teǧǧi ara ad ldint tawwurt. Nnant-as: "Akka tura, xalti-tneɣ tusa-d tewwi-yaɣ-d kra yellan d lxir, ur ɣ-teǧǧiḍ ara ad s-neldi tawwurt. Yiwet n xalti-tneɣ kan ay nesɛa tɣulṭ-aɣ deg-s." Ɛeddan kra n wussan kan, ha-tt-aya tteryel tuɣal-d daɣen tesṭebṭeb-asent-id ɣer tewwurt. Tenna-yasent: "Ldimt-iyi tawwurt a yessi, nekk d xalti-twent. Wwiɣ-awent-id kra yellan d lxir." Tameqqrant-nni deg-sent iɣleb-itt uɛebbuḍ-is. Tneggez-d ssihin ssihin ɣer tewwurt, teldi-yas. Tenna-yas: "Lɛeslama-m a xalti, deg wacḥal aya mi kem-nettraǧu." Terra-yasent-id Tteryel, tenna-yasent: "Lɛeslama-nwent ula d kunt a yessi-s weltma mebla zerriɛa." Ih, tura dayen ifut lḥal ɣef teqcict-nni tameẓyant i wakken ara tsellek yessetma-s. Tekcem-d Tteryel-nni ɣer uxxam, teččelebbaṣ-tent-id ɣer wawnes. Awi-d kan ma tsellek-d nettat aqerruy-is akked gma-s, wamma yessetma-s ur s-ttaɣent ara awal, umnent tɛeggunin, ttɣilent d tidet d xalti-tsent. Teqqim teqcict imir teɛweq amek ara texdem i wakken ara tsellek iman-is akked gma-s. Txemmem, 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 teqqel temmeslay-as-d i gma-s, tweṣṣa-t. Tenna-as: "Ayen hih, sel-iyi-d a gma. Ɣur-k tura akken ara teɣli talast neɣ ad d-iɣli ṭṭlam, ini-yi-d a nanna, ssufeɣ-iyi berra d wakken ara ṭeyyreɣ s waman n tasa. Nekk ad k-d-iniɣ ruḥ iman-ik. Kečči ini-yi-d ala, stuḥceɣ. Imi ara k-iniɣ ruḥ ad tedduḍ ad k-tawi yiwet nniḍen n yessetma-k, ini-yi-d ala, d kemm ay bɣiɣ. Mi ara neffeɣ imir lwaḥi, ad nekker ad nerwel. A tihin d Tteryel, mulac ad ɣ-tečč." Dɣa ma d tiḥdayin-nni tibuhaliyin tiɛeggunin, ferḥent msakit mi d-tusa xalti-tsent. Ur ẓrint ara d acu i tent-id-ittrajun. Lammi d-iɣli ṭṭlam, aqcic-nni yenna-yas i weltma-s-nni tuḥrict. Tenna-yas: "A nanna, awi-yaɣ berra ad ṭeyyreɣ s waman n tasa." Weltma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ iman-ik, yal ass akka i txeddmeḍ. Imi ara d-iɣli yiḍ, kečč ad tebduḍ ad tesmiddiɛeḍ ɣef tin ara k-yawin berra." Isusem kra n cwiṭ kan akka, iɛawed-as-d. Tenna-yas: "A nanna, ttxil-m ddu yid-i ɣer berra." Weltma-s-nni tuḥrict terra-yas-d. Tenna-yas: "Ruḥ ad k-tawi tayeḍ, nekk ur tt-ttafeɣ ara. Nekk d kemm ay bɣiɣ ay tawiḍ, ma ur yi-tewwiḍ ara atan ad sen-d-bruɣ deg wusu," i s-d-irra gma-s-nni. Tɛedda imir tenna-yas weltma-s: "Kker fell-ak ihi ad k-awiɣ, segmi ara tekkreḍ kečč d asmiddeɛ ɣef uqerruy-nneɣ." Akken i ɛeddan kan ad ffɣen, tessawel-d Tteryel-nni, tenna-yasen-d, tenna-yas: "Anida-t akka? Ɛni tebɣim ad trewlem neɣ?" Terra-yas-d teqcict-nni tuḥrict, tenna-yas: "Ala a xalti, ad awiɣ kan aqcic-ayi ɣer berra ad iṭeyyer s waman n tasa. Ma ur tumineḍ ara ɛad qqen-iyi aṭar-iw s umrar." Tteryel-nni ur tumin-itt ara, tekker imir teqqen-itt s umrar deg uṭar, teṭṭef ixef nniḍen ɣer ɣur-s, teqqim deg wawnes. Taqcict-nni teṭṭef-as afus i gma-s, ffɣen. Akken kan i ɛeddan kkan tawwurt, taqcict-nni tekkes-d amrar-nni deg uṭar-is, teqqen-it ɣer ucmux n waman yellan dinna, terna teddem-d ageddid n waman, tɛelleq-it ɣer uqnaḍri neɣ aqenṭar neɣ le linteau n tewwurt, tebra-yas-d i yimi-s acemma kan akka i wakken ara d-ssengayen s kra kra. Texdem-as akken i wakken ur tettfiq ara Tteryel-nni. Kra ara tsel i waman-nni ttcercuren, ad tettɣil d aqcic-nni mazal iṭeyyer s waman n tasa. Terwa taraǧut, ladɣa nutni ttekkan deg uṭar-nsen rewlen. Bɣan ad tt-zwiren s xilla i wakken ara sɛun lweqt, ɣas ad tent-id-teṭṭef ur tent-tettaweḍ ara. Tteryulat ur s-zmiren ara imdanen deg tazzli. Ihi Tteryel-nni truja, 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 ur d-qqilen ara. Tɛedda tejbed deg umrar-nni kan, yedda-d ucmux-nni akken yettgerwiḥ. Tenna-yas: "Ah, tkellxem-iyi! Ad ken-ixdeɛ Rebbi akken ay txedɛem. Trewlem, ah? Meɛna ur ttaggadet ara. Ma xilla, ma xilla, ma xilla, taṣebḥit n wazekka ad ken-iṭṭef ufus-iw ad ken-ssekneɣ." Ruḥen rewlen. Leḥḥun teddun, Tiziri deg yigenni teṭṭafar-iten-d. Lammi ddan amecwar, taqcict-nni testeqsa Tiziri. Tenna-yas: "Ziri, Ziri, mamma, amek i teḍra yessetma?" Tiziri-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ kan, ruḥ, atan tečča yiwet." Kul mi ara leḥḥun ad ddun amecwar, taqcict-nni ad testeqsi Tiziri ɣef yessetma-s, ad s-teqqar: "Ziri, Ziri, mamma, amek i sent-teḍra yessetma?" Tiziri ad s-terr, ad s-tini: "Ruḥ kan, ruḥ, attan terna tayeḍ." Akken akken, lammi dayen tfukk-itent, tečča-tent i setta. Mi tɛawed testeqsa-tt-id daɣen teqcict-nni, Tiziri terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ kan, ruḥ, atan teḍfer-ikem-d." Tɛawed daɣen testeqsa-tt deg mi ddan amecwar, tenna-yas: "Ziri, Ziri, mamma, i Tteryel anda tella?" Tiziri terra-yas-d, tenna-yas: "Ruḥ kan, ruḥ, attan drus i s-igran ad kem-taweḍ." Lammi d abrid aneggaru i tt-id-testeqsa-tt, tenna-yas: "A tawaɣit-im, atta tewweḍ-ikem-d, tsellek kan iman-im anda ara tegreḍ." Dɣa deg teswiɛt-nni, iwwi-tt-id Rebbi swaswa zdat lɣar n uzrem, tekcem ɣur-s. Tufa zdaxel imir yiwen uzrem d ameqqran annect-ilat, irni yesɛa ccuca amzun d aɛudiw. Taqcict-nni tettḥellil-it. Tenna-yas: "I wudem Rebbi, ḥadd-aɣ deg leɛnaya-k, atta teḍfer-aɣ-d Tteryel ad ɣ-tečč." Irra-yas-d uzrem-nni awal. Tenna-yas: "Akka ɛad i tt-yerrim leɛnaya n Rebbi, atan fkiɣ-awen laman. Zik akka, leɛnaya n Rebbi tesɛa azal d ameqqran, win imeyyren deg-s ur izmir ara ad ixalef." Inna-yas: "Atan ad sɛeddiɣ fell-awen leɛnaya, ad teqqimem da ɣur-i, meɛna ɣur-i ccerṭ." Tenna-yas teqcict-nni: "D acu-t?" Inna-yas: "Ad cerṭeɣ fell-am ad kem-aɣeɣ." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Aql-i qebleɣ, meɛna ad iyi-tɛahdeḍ s Rebbi ur teqqiseḍ gma." Ula d netta daɣen iqbel, ifka-yas lemɛahda n Rebbi ur sen-ixdim ccer, am i nettat am i gma-s. Qqimen imir dinna ɣur-s, isellek-iten Rebbi deg Tteryel. Dɣa ula d aqcic-nni akken i d-ittwarebba deg uxxam n uzrem-nni ddaw leɛnaya-s, ɣɣaren-as medden Ɛli Uzrem. Lami ɛeddan kra iseggasen, tuḥrict-nni tesɛa-d yid-s aqcic. Meɛna simal i d-ittimɣur mmi-s, tuɣal tettasem deg gma-s, almi teltha d mmi-s. Ladɣa deg wass ɣer wayeḍ, ttnernunt ttzident tismin deg wul-is, lami tettemrafi ur tt-ẓẓarent ara wallen-is. Wi s-innan ad teqqel akka? Gma-s illan akken ɛzizen fell-as am tiṭ-is, tuɣal tekreh-it, ur tezmir ad t-tẓer. Tettwali-t-id d taɛkemt iẓẓayen fell-as. Sebḥan-ik ay axellaq, amek i ttneqlaben wulawen, i ttnbeddalen wudmawen. Teqqim kan imir tettxemmim amek ara s-texdem i wakken ara d-teggri nettat kan d mmi-s deg uxxam. Lmi d yiwen wass kan, ikcem-itt cciṭan, izzif uqerruy-is. Tɛedda tenna-yas i urgaz-is, i uzrem, tenna-yas: "Nniɣ-ak ilaq ad teqqseḍ gma." Azrem-nni yewhem amek akka i tbeddel ṛṛay-is. Tenna-yas: "Amek, amek? Ala annect-a ur xeddmeɣ ara. Fkiɣ lemɛahda Ṛebbi, dayen, d lmuḥal ad t-rẓeɣ." Tin tenna-yas: "Ṭebber aqerruy-ik, ala tuqqsa ara teqqseḍ. Awah, ad afeɣ ur t-ẓẓarent ara wallen-iw." Xerṣum tṣeddeɛ-as aqerruy-is, tezzi-yas tettɛawad-as-d kan awal-nni, lmi d ayen iɛya deg-s yuɣal iqbel. Lameɛna iɛella anezgum amek ara yexdem bac ad t-iqqes. Tinna tufa-yas-d ttawil imir imir, tenna-yas: "Wayi mačči d aɣbel, kcem ɣer lqaɛ lbila neɣ acmux akken i s-neqqar nekkni dayi, imir ad d-yas kan ad isew txedmeḍ ccɣel-ik." Ixdem imir akken i s-tenna, iruḥ ikcem ɣer daxel wecmux, iqqim deg lqaɛ-is, ittraǧu aqcic-nni ad d-yas ad isew. Akken kan i d-iruḥ uqcic-nni ad isew, iwala-d azrem-nni ɣer daxel, iwhem deg-s. Nni-as: "D acu i txeddmeḍ dayi?" Irra-yas-d uzrem-nni. Nni-as: "Ah a mmi, nekk tura dayen meqqreɣ. Usiɣ-d ad sweɣ, ɣliɣ-d ɣer daxel, nekk ur zmireɣ ara ad d-aliɣ." Ɛli uzrem issufeɣ-it-id imir ssin deg ucmux, inna-yas: "Ass nniḍen, ayen tebɣiḍ ini-yi-d kan ad k-t-id-xedmeɣ." Armi d tameddit n wass, mi d-yuɣal uzrem ɣer wexxam, testeqsa-t-id tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Acuɣer akka ur teqqiseḍ ara?" Win irra-yas-d, inna-yas: "Amek ara t-qqseɣ? Netta mi d-yufa zdaxel wecmux, nniɣ-as ur zmireɣ ara ad d-aliɣ, d netta i d-issufɣen." Tɛedda tenna-yas: "Ihi kcem ɣer daxel n wusu-ines, imar iɛedda ad iṭṭes kan qqes-it." Irra-yas-d uzrem-nni. Nni-as: "Ah, ad kem-ihdu Rebbi, nniɣ-am fkiɣ lemɛahda, ur ilaq ara ad tt-rẓeɣ." Tin teṭṭef deg wawal-is, tenna-yas: "Ṭebber aqerruy-ik, ass-a ilaq ad ittwaqqes." Armi d tameddit n wass, ikcem-d uzrem-nni, iruḥ ɣer wusu n Ɛli, yerr iman-is ddaw tduli, ittraǧu lweqt ara d-yas ad iṭṭes ad t-iqqes. Lammi d-iwweḍ uqcic, iɛedda ad ikcem deg wusu-ines ad iṭṭes neɣ ad igen, iẓra-d taduli-nni tettḥerrik. Uh, yewhem d acu d wayi. Lammi d-ijbed aceṭṭaṭ n tduli-nni, irfed-it-id kan, yufa aziɣ d azrem-nni i yellan zdaxel. Ini-as: "D acu i txeddmeḍ deg wusu-inu?" Azrem-nni imir ɛerqen-as lehdur, iɛewweq d acu ara d-yini. Ini-as: "Awah, tedduɣ kan ad d-ɛeddiɣ ssayini, taswiɛt weḥleɣ ger iceṭṭiḍen-ayi." Iffeɣ-d uzrem-nni iruḥ, ma d aqcic-nni ikcem-it ccek deg uzrem-ayi, iɛqel-it belli yebɣa ad t-iqqes. Deg wass-nni yuɣal ittḥadar iman-is fell-as. Uletma-s-nni tettɣucca nezzeh imi ur tečči ara daɣen. Tenna-yas i uzrem-nni tikkelt-a iṭfer-it ɣer lexla. Imi ara iruḥ netta d warrac ɣer temda ad ɛummen, kečč ikcem-as ɣer lqecc-is. Akken ara iɛedda ad ten-iles, qqes-it. Lḥaṣun ixdem akken i s-tenna, iṭfer-it ɣer lexla. Akken kan aqcic-nni ikkes iceṭṭiḍen-is ad iɛum, azrem yuzzel-d ikcem-as zdaxel userwal, iffer dinna. Tuɣ nenna-d yakan aqcic-a Ɛli ifaq-as, ittɛassa iman-is. Mi d ayen ifuk lɛum, yuli-d ad ires iceṭṭiḍen-is, iddem-d aserwal-is izwi-t. Mi t-izwi kan iɣli-d uzrem-nni ɣer lqaɛa. Aqcic imir iɣer i yimdukal-is. Inna-yasen: "Ɣiwlet, ɛejlet, atay uzrem deg lqecc-iw, ufiɣ azrem deg lqecc-iw." Widak imir zzin fell-as s yesɣaren, s yeblaṭen, s wayen ufan lammi t-nɣan. Armi d tameddit n wass mi d-yuɣal ɣer wexxam, inna-yas i weltma-s: "Awah, ad teẓreḍ a nanna, ass-ayi nenɣa-d yiwen n uzrem annect-ilat deg lexla, ittemcabah swaswa ɣer wergaz-im." Tinna tedhec, tenna-yas: "Yah, iyya mel-iyi-d ihi anda t-tenɣimt." Idda yid-s alma d amkan, teẓra-t kan teɛqel-it d winna. Tegzem-d imir aqerruy-is, tewwi-t-id yid-s, tefser-it i yiṭij lammi yeqqur, ssin akin teẓḍa-t lammi yuɣal d taneɣda. Armi d yiwen wass, tesseww-as-d imensi i gma-s, tɛell-as-d seksu, dɣa teččur-as-d lmetred neɣ tarbuyt tessers-as-tt-id, meɛna ifaq-as. Iẓra-tt-id mi tezzuzer kra n ssem n uzrem-nni ɣer yiwet n tama deg uṭebsi-nni. Tenna-yas: "A weltma, ttxil-m kker awi-yi-d aman." Akken kan i tekker, win idewwer tarbuyt-nni, irra-d tama-nni anda tezzuzer akken-nni ssem n uzrem ɣer tama n weltma-s. Lammi d-tuɣal teqqim-d ad ččen. Anagar i t-yerra ɣer yimi-s kra n snat neɣ tlata tɣenǧawin kan, ibda uqerruy-is ittezzi. Tfaq imir d gma-s i s-tt-ixedmen. Tenna-yas: "Ad k-ixdeɛ Rebbi a yemma akken i yi-txedɛeḍ." Win irra-yas-d, inna-yas: "D kemm i ixedɛen iman-im. Nerwel-d i tteryel, isɛedda fell-aneɣ uzrem leɛnaya, ɣer taggara tebɣiḍ ad yi-tenɣeḍ. Ihi d ayen i txedmeḍ i tufiḍ. Ma d mmi-m, ɛuhdeɣ Rebbi ur iɛedda fell-as lḥif." Ihi akka i teḍra. Taqcict terwel-d i tteryel, teṣber tuɣ azrem i wakken ara tsellek gma-s. Tuɣal-d nettat i yebɣan ad tenɣ-it imi tt-ɣelbent tismin. Ayen akk i texdem ɣer taggara d nettat i yemmuten s ssem i d-ihegga ufus-is. Uccen iruḥ aḥriq aḥriq, netta yewwet-aɣ-d s ikesman, nekkni newwet-it s yeɣsan. Ihi ay aytma yessetma, timɛayin neɣ timucuha n Leqbayel ččurent d lemɛani. Am tayi tura, aṭas neɣ xilla i nezmer ad d-nagem deg-s. Gar lemɛani nezmer ad naf deg-s, argaz-nni mi iweṣṣa yessi-s qbel ad iruḥ ɣer lḥiǧ. Lewṣaya ttweṣṣin imawlan s tayri, s lemḥibba, ttweṣṣin-aɣ i lemḥadda d lemḥadra, mačči tuqqna. Taqcict-nni mi teɣleb tteryel, lmeɛna-s tiḥerci tugar tizmert. Tiqcicin-nni tiɛeggunin mi yumnent tteryel taggara tečča-tent. Iqqar-awen ur ttamnet yiwen, ɣas ad yili yiles-is d tamemt. Taqcict-nni d-isellken akken gma-s ɣer taggara tebɣa ad tenɣ-it. Iqqar-awen belli leɣder ittas-d deg laman, ittas-d deg wid ifka lḥal. Xerṣum mazal ayen din lemɛani deg tmacahut-agi. Nessaram awufan ad ɣ-tinim kra deg les commentaires. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-ken deg lxir d lehna. Tayi d yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik i d-ttawin ɣef snat n tlawin i ttnadin ɣef lxir ara tent-id-issufɣen deg laẓ, lameɛna ɣlint deg wayla n tteryel i tetten imdanen. Gar tugdi, laẓ d tkerkas akked lmut, syin ay tebda twaɣit tameqqrant. Dadda Ḥedduq, d tamacahut n Leqbayel igerrzen ilhan s tidet, ad temrafim ur tettfak ara. Tamɛayt neɣ tamacahut n Dadda Ḥedduq. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel kan ad nebdu, ad d-nesmekti belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udris n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Taẓuri yelhan. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Akken tɛelmem ayetma yessetma, zik-nni yella lḥif, lɣaci lluẓen, yella lixṣaṣ mačči drus. Qqaren-d yella yiwen wergaz yuɣ snat tlawin, snat n lxalat, ttidirent yid-s deg yiwen wexxam. Yiwet deg-sent d tuḥrict, ma d tayeḍ-nni d tabuhalt, d taɛeggunt kan. Am akken tuḥrict-nni tettḥebbir ɣef tudert n twaculin-nsent, tɛedda teffer rrebɛa neɣ rrubuɛ ibawen i lawan n tḥerrat neɣ i iweǧǧiben i wakken ara ten-izreɛ urgaz-nsent. Lammi d-wwḍen iweǧǧiben, nekni neqqar-as taḥerrat, tekker tuḥrict-nni tenna-yas i urgaz-is: "Ay argaz, kker ad tkerzeḍ, ilaq ad nezreɛ kra iɛeqqayen ibawen." Argaz-is irra-yas-d, inna-yas: "Ur nesɛi ara ibawen ara nezreɛ." Tin tenna-yas: "Ur k-ikcim ara unezgum, kker kan ad tkerzeḍ, ma d rrebɛa ibawen, win d ccɣel-iw." Iɛedda urgaz ikerz-d yiwet n tferka iwulmen i rrebɛa ibawen. Lammi isellek takerza, tameṭṭut-is tefka-yas-d ibawen-nni tejmeɛ akken deg unebdu iɛeddan. Teṣber i laẓ acḥal ur ten-ččin i wakken ara zerɛen ibawen am nutni am medden, wa ten-afen deg tefsut ad sɛeddin yes-sen ussan. Ihi a sidi n baba-inu, ikker urgaz-nni iwwi ibawen-nni ɣer lexla i wakken ara ten-izreɛ. I kra kan akka iqqes-it-id laẓ, igguma ad iṣber, iɛedda yeddem-iten-d ičča-ten. Dɣa tulawin-nni ferḥent d aya kan, tteklent ad sɛunt ibawen ɣer tefsut. Irnu ma d tarrawt-nsent ad teɣli swaswa ɣer lawan usefrur ibawen. Meqqar ad d-afent d acu ara d-sswent asmi ara ilint d timnifriyin neɣ d nnafsat. Ihi ɛeddan iweǧǧiben neɣ taḥerrat, tɛedda tegrest neɣ ccetwa, atta tewweḍ-d tefsut, rrbiɛ, bdan ibawen ǧuǧǧugen neɣ ttnewwiren. Argaz-nni mi ara t-id-seqsint tlawin-is ad s-inint ma la gerrzen kra ibawen-nni, netta ad sent-yini lhan, gerrzen d aya kan. Netta ladɣa gerrzen deg uɛebbuṭ-is. Tulawin-nni timeɣbatin ur ẓrint ara d acu i tent-id-ittrajun. Tteklent ibawen wwan. Lemmi d yiwen wass seg wussan n Ṛebbi, imi ẓrant ayyur-nsent iqerreb-d, ɛeddant steqsant argaz-nsent. Nnant-as: "Ay argaz, sken-aɣ-d anda i tzerɛeḍ akka ibawen-nni, ad nruḥ ad d-nessefruri kra." Netta yuɣ lḥal akka i d-nenna, yečča zerriɛa-nni, ur yebɣi ara ad sent-tt-id-yini. Tenna-yasent: "Nekk tura ur stafeɣ ara. Ruḥemt kan iman-nwent, msaɛafent ɣer lexla i d-izgan deg umkan waya d waya, imi ara tafemt dinna yiwet n tiɣilt, ṭeggremt taɣerbalt. Anda i tezga tɣerbalt-nni, anda i teɣli, d tin i d lexla-nneɣ, dinna i llan ibawen-nneɣ." Ihi taṣebḥit n wazekka-ya, kkrent-d zik zik, berdɛent-d aɣyul, rrant fell-as tecwari, ruḥent ɣer lexla-nni anda i sent-id-inna akkenni, teddunt kan deg ubrid, sbuɣurent neɣ ttcewwiqent s lferḥ d ameqqran. Lḥant, ddant, ddant, armi wwḍent ɣer umkan-nni i sent-id-inna akken, ddment-d taɣerbalt, ṭeggrent, tegrureb, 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 armi teṣbeḥ deg wagla n tteryel neɣ lɣula teɣli dinna. Ṣubbent, hwant ɣer dinna, zwarent qqnent aɣyul-nsent deg yiwet n tama, bdant imir asefrur ibawen. Taswiɛt kan ad tessejbad fell-asent tteryel, tufa-tent-id akken deg wagla ssefrurayent ibawen. Truḥ-d xmat xmat s tuffra, tezwar deg weɣyul-nni tečča-t. Teǧǧa-d imeẓẓuɣen-is, tɛelleq-iten s yesɣaren, tessenta-ten deg yiwen uḥbel n lluz, ssin akin tkemmel ɣur-sent s tikli. Tenna-yasent: "D acu i kent-id-iwwin ɣer wagla-w?" Dɣa tidak ur ttuggadent, ur xuḍent deg-s. Rrant-as-d s lettkal, nnant-as: "Wayi d agla-nteɣ, ma d ibawen-ayi d argaz-nteɣ i aɣ-izerɛen. D netta i ɣ-d-innan amek ara nexdem i wakken ara d-naf amkan-a." Hata wamek yella lḥal, ḥkant-as-d imir tamsalt akk amek tella. Tteryel-nni terra-yasent-id, tenna-yasent: "Yah, ihi d netta i kent-id-iceyyɛen ɣur-i, ansuf yes-went, mreḥba yes-went." Tuḥrict-nni akken i teɛqel-itt tayi d tteryel tebɣa ad tent-tečč, tettnadi imir amek ara rewlent. Tenna-yas i takna-nni-ines taɛeggunt: "Kkret ad nesfiqed f uɣyul-nni ma ur issenber ara." Tin as-terr, qqar-as: "Ata deg umkan-is, anda ara iruḥ? Ata akka ttbinen imeẓẓuɣen-is sagi, ah?" Yal abrid mi ara s-tini tuḥrict-nni: "Kker fell-am ad nesmuqel f uɣyul-im ur d-inber ara", tin daɣen as-terr akken i s-terra abrid amezwaru. Akken akken teqqel tɛerḍ-itent tteryel-nni. Tenna-yasent: "Iyyamt ad teddumt yid-i ɣer uxxam, ad awent-fkeɣ ad teččemt tanalt." Tuḥrict-nni terra-yas-d, tenna-yas: "Ala xalti, atan d tameddit, iruḥ lḥal, ad nekker kan ad nruḥ ad nejmeɛ axxam." Tɛedda tenṭeq-d tbuhalt-nni taɛeggunt-nni, tenna-yas: "Nekk ad ttelluẓeɣ, ad dduɣ." Tuḥrict-nni tɛewweq amek ara texdem, akken i tegguma terfiqt-is ad teddu, ur tezmir ara nettat ad terwel iman-is, ad teṭṭef-itt tteryel-nni ad tečč-itt. Ur tufi ara akk ttawil amek ara terwel, terra tmara tedda yid-sent ɣer uxxam n tteryel. Armi wwḍent ɣer tewwurt n uxxam-is n berra, tessawel-d tteryel-nni tesseqsa-hent. Tenna-yasent: "Seg wanisa ara kent-ssukkeɣ, ara kent-sɛeddiɣ? Deg tewwurt neɣ deg tzuliɣt?" Tessawel-d tbuhalt-nni d tamezwarut. Tenna-yas: "Nekk sɛeddi deg tewwurt, iwacu ara ɛeddiɣ deg tzuliɣt?" Tekker tteryel-nni tesɛedda-tt deg tzuliɣt. Tuḥrict-nni mi teẓra akken tbeddel-as, tenna-yas: "Nekk sɛeddi deg tzuliɣt." Tesɛedda-tt-id imir deg tewwurt. Lamma kecment i snat ɣer uxxam, tteryel tessker-d tawwurt tečča-tent i snat. Imi tulawin-nni deg snat yid-sent llant s tadist, tɛedda tekkes-d leṭwafen yellan deg uɛebbuḍ-nsent uqbel ad ten-tečč. Txemmem, txemmem, tefra-tt akk d iman-is. Tenna-yas: "Tura wigi d leṭwafen d ileqqaqen d imeẓyanen, ur tufiḍ d acu ara ččeɣ deg-sen. Meqqar ad ten-d-ǧǧeɣ, ad ten-d-ṛebbiɣ alamma mɣuren-d, ad d-ṛebbin tacriḥt, ad ten-ččeɣ." Lammi d-lhan akka meqqrit, mmi-s n tuḥrict-nni iffeɣ-d d uḥric am yemma-s, mmi-s n tɛeggunt-nni iffeɣ-d daɣen d aɛeggun d abuhal am yemma-s. Tsemma-yas Dadda Ḥedduq, neɣ Dadda Ḥdaduq, akka i s-neqqar nekkni da ɣur-neɣ. Dɣa tteryel-nni tesseqdac-iten, kessen ulli, zeddmen-d isɣaren, ttagmen-d aman, ayen i sen-tenna tteryel ad t-id-xedmen, msakit ur ɛlimen ara, ulac wara ten-iwellhen, ttɣilen d yemma-tsen. D acu kan, ɣer taggara, uḥric-nni ifaq-as belli d tteryel. Dadda Ḥedduq-nni dɣa yesɛa llazuq ur ixeṭṭer deg mmi-s, ass kamel netta ad itteffeẓ deg-s, alamma iɛedda ad iṭṭes, wamek ara t-id-ikkes, ad t-id-issers ɣef rrif n wusu-ines. Almi d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, ksan ulli-nsen deg lexla akken yuɣen tanumi. Uḥric-nni yesɛa-d kra n ccɣel, ilaq-as ad iṭixer kra n ciṭuḥ i gma-s. Iɛedda iweṣṣa-t ɣef wulli-nni, yenna-yas: "Ḥader-iten f uccen, ternuḍ tḥadreḍ-ten ur keččmen ara wagla medden, neɣ ad k-yawi yiṭes ad ruḥen kečč ur teɛlimeḍ ara." Akken kan i iruḥ uḥric-nni, yufa-d iggra-d iman-is deg lexla. Iṭall akka ula akka, yufa lmal-is ikess, netta ulac d acu ara ixdem, iɛedda issers aqerruy-is ad iṭṭes. Isɛedda-d kra n tnafa kan yuki-d, idkul-d. Yufa-d llazuq-is ulac-it, iɣli-yas deg imi-s iɛreq-as. Iqelleb fell-as, inuda, inuda, ur t-yufi ara. Ma d ulli-ines neɣ lmal-is, ččan merra, ṛwan, qqimen imir berken ɣer lqaɛa, ttarran ilifiẓ. Tiririt ilifiẓ din i ixeddem lmal. Win ur nessin ara lmeɛna-ines, lmeɛna-ines ad d-irr ayen ičča, isbelɛ-it ɣer ukerciw-is, ad t-id-irr ɣer yimi-s, ad s-ittɛawad tuffẓa. Ihi, Dadda Ḥedduq mi d-iẓra yiwet deg tzamarin-is tettarra ilifiẓ, ittɣil d nettat i s-iddmen llazuq-is tetteffeẓ-it. Iruḥ imir ɣur-s, inna-yas: "Yah, a ziɣ d kemm i yiwin llazuq-iw, awi-t-id ɣer da." Dɣa nettat d lmal agugam, ur teẓri d acu as-d-iqqar, tettkemmil kan deg lifeẓ-is. Iɛedda ifka-yas yiwet n tiyita s tɛaẓẓit ɣer uqerruy-is, temmut din din. Ibren-d akka daɣen ɣer yiwen izimer i d-iqqimen zdat-s, ittarra ilifeẓ kan, iruḥ ɣur-s. Inna-yas akken i s-inna i tmezwarut-nni, lammi winna daɣen ittkemmil ilifeẓ ur s-d-isell ara kan, ifka-yas yiwet n tiyita s tɛaẓẓit ɣer uqerruy, inɣa-t, irna-t ɣer uletma-s. Iɛawed-as i wayeḍ akken, tayeḍ akken, wayeḍ akken, ittnuɣ-iten yiwen, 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 armi yenɣa merra taqeṭɛit-nni, anagar i d-iggra yiwen. Ataya yewweḍ-d gma-s n uḥric yuɣal-d. Yufa-d ixfawen n wulli-nni merra ṭelqen deg lqaɛa, mmuten. Idhec. Inna-s: "Atta twaɣit i txedmeḍ a gma, ad k-ixdeɛ Rebbi deg leswaq-ik, yemma-tneɣ d tteryel ad ɣ-tečč." Gma-s-nni Dadda Ḥedduq irra-yas-d. Inna-yas: "Ad llazuq-iw i yewwint, irna ggumant ad t-id-rrent. Ɛeddaɣ wteɣ-tent s tɛaẓẓit-iw, gnent, ṭṭsent." Iɛedda irra-yas-d gma-s n uḥric. Nni-as: "Ihi akka ɛad i teḍra, ur nettuɣal ara axxam alma yeɣli-d yiḍ. Ilaq ad ten-nerr merra ɣer wexxam i wakken ur ɣ-tettfiq ara yemma-tneɣ Tteryel. Azekka ṣṣbeḥ imir zik zik ad d-nekker ad nerwel." Ihi rujan almi yeɣli yiṭij, bdan ttbabban-ten ttawin-ten ɣer wexxam s tuffra ɣef Tteryel. Uḥric-nni ittawi yiwen yiwen kan, ma d Dadda Ḥedduq ittbabba sin sin. Lammi ten-ssawḍen merra, rran-ten deg waddaynin, kecmen-d akken deg sin did-sen amzun ur iḍri kra, qerrben-d ad ččen imensi. Tenna-yasen Tteryel-nni: "Awit-d akka kra yiwen izimer, tura ad t-nesseknef ad t-nečč." Uzzlen imir ɣer waddaynin, ṭṭfen-d win i d-iggran akken d amiddur, zlan-t, llsen-t, wwin-as-t-id i Tteryel. Tin imir tesseknef-it-id lammi yewwa, tferreq-asen-d amur-nsen ɣer ifassen-nsen. Dɣa uḥric-nni tettak-as-d snat snat tecriḥin, ma d Dadda Ḥedduq tettak-as-d yiwet yiwet. Win imir izɛef, iɣaḍ-it lḥal, ismermug. Nni-as: "Nekk mi d-ttawiɣ snat snat tettakeḍ-iyi-d yiwet yiwet, ma d wayi mi d-ittawi yiwet yiwet tettakeḍ-as-d snat snat." Tɛeyyeḍ-d fell-as Tteryel-nni. Nni-as: "D acu i teqqareḍ akka?" Uḥric-nni s temɣawla isɛerq-as-tt, yugad ad t-ibejjer. Nni-as: "Ulac a yemma, ulac, ur ttɛanad ara wayi, isfuxrur kan, isderwic f iman-is." Aruḥ, lammi tɛedda teswiɛt, d lawan ad ṭṭsen ad gnen. Imeslay-as-d uḥric-nni i Dadda Ḥedduq s tuffra ɣer umeẓẓuɣ-is. Nni-as: "Azekka ṣṣbeḥ tɛelmeḍ ɣer lefjer ad d-nekker ad nerwel. Ma ulac atan imir ad tekker ad taf ixfawen-is n wulli merra mmuten, ad tibrik fell-aneɣ teswiɛt." Akken i yella lḥal, urɛad ur tuli tefrara lefjer, yessaki-d, yekker-d uḥric-nni. Ruḥen-d kra kra s tuffra, izwar-d uḥric-nni, yeṭṭafar-it-id Dadda Ḥedduq. Yenna-yas uḥric-nni: "Sekkeṛ-d tawwurt-nni deffir-k a Dadda Ḥedduq." Dadda Ḥedduq mazal yettnuddum ur yefhim ara, iqleɛ-d tawwurt-nni, iwebba-tt-id ɣef uɛrur-is. Ifka-yas-d Ṛebbi tizmert mebla cceḥḥa. Lḥan, ddan, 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 lammi d-ibren uḥric-nni ɣer gma-s kan, yufa-t aziɣ iwebba-d tawwurt-nni. Nni-as: "Wi k-innan awi-d tawwurt? Sers-itt tura ɣer ucruf-ihin." Acruf d aẓru ameqqran, nekkni neqqar-as daɣen aṭruc. Iɛedda Dadda Ḥedduq, issers tawwurt-nni, iwebba-d acruf-nni. Lḥan, ddan, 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 lammi d-ibren uḥric-nni daɣen ɣer gma-s kan, yufa-t iwebba-d acruf, aṭruc annect-ila-t ɣef uɛrur-is. Nni-as: "Wi k-innan ad tɛebbiḍ akk acruf-nni ɣef uɛrur-ik? Aha tura sers-it ɣer uqejmur-ihin neɣ ɣer lǧedra-ihin n tzemmurt." Dadda Ḥedduq issers acruf-nni, iwebba-d lǧedra-nni n tzemmurt. Awah, lefhama d lxir kan ɣur-s. Akken i t-iwala ibubb-d lǧedra-nni neɣ aqejmur-nni n tzemmurt, tuɣ dayen iban-d yiṭij, yuli wass. Ɛeddan qqimen ad steɛfun, ad sgunfun ciṭṭuḥ. Dadda Ḥedduq issedhaw iman-is, ibennu-d iqbucen i deqqi n wakal, ma yella d gma-s izdew neɣ iqeyyel ɣer lǧedra n tezdayt ad iṭṭes cwiṭ. Kra kan akka slan-d i usmermeg n Tteryel. Inna-yas uḥric-nni i gma-s: "A tawaɣit-ik, kker atan teṭṭfer-aɣ-d, sellek iman-ik!" Uḥric-nni yuli ɣer tezdayt, iwwi yid-s kra yeblaṭen neɣ idɣaɣen. Ma d Dadda Ḥedduq mazal ibennu-d ibuqalen. Ha-tt-aya tewweḍ-d Tteryel, tɛedda testeqsa Dadda Ḥedduq. Tenna-yas: "Acuɣer mi txedmem akka i wulli-inu? Nekki nɛettabeɣ fell-awen ṛebbaɣ-ken, kunwi tenɣim-iyi-ten. D wayi d lxir ara yi-terrem?" Dɣa uḥric-nni ikkat-d s iblaṭen iqbucen-nni n Dadda Ḥedduq i wakken ara s-ten-issettwiɣ, netta yettɣil d Tteryel-nni i s-ten-d-ikkaten. Win imir iqqar-as: "Wiyyan berka ur yessexṣar ara iqbucen-iw, ur yessettwaɣay ara ibuqalen-iw." Taswiɛt kan s-d-iɛawed uḥric-nni daɣen ad d-iwet iblaṭen ɣer iqbucen-nni n Dadda Ḥedduq. Winna mazal ur ifaq ara, ittɣil d Tteryel i s-ten-d-ikkaten. Iger imir ɣer tɛeẓẓayt-is, iddem-itt-id kan, ifka-yas yiwet n tiyita gar wallen, teɣli din din temmut. Uḥric-nni imir ittkel, irsa-d deg tezdayt-nni. Tazdayt d ttejra n ttmer. Inna-yas i Dadda Ḥedduq, inna-yas: "A gma, tura nekk yid-k d lawan ad nemfaraq. Kečč err akka, nekk ad rreɣ akkin. D acu kan ad ak-weṣṣiɣ, ur cerrek d iferṭasen, ur cerrek d izerqaqen." Ruḥen, yal yiwen irra ɣer tama-s. Uḥric-nni yufa-d imdanen lɛali nezzeh nezzeh, ttbuddun lxir, icerrek yid-sen. Netta ixeddem, nutni ttḥadaren-t, lḥaṣun rran-t amzun d mmi-tsen. Ma d Dadda Ḥedduq, iteddu iteddu armi yemmuger yiwen d azerqaq, inna-yas: "Ay aterras, mala ad tcerkeḍ?" Dadda Ḥedduq irra-yas-d, inna-yas: "Awah, ala, igguma a gma, iweṣṣa-yi, inna-d ur cerrek d iferṭasen, ur cerrek d izerqaqen." Idda, ilḥa kra n ciṭṭuḥ kan, atay uzerqaq-nni daɣen iɛawed izwar-it-id, yezm-as-d abrid. Inna-yas: "Ay argaz-a, ad tcerkeḍ?" Inna-yas: "Awah, igguma a gma, iweṣṣa-yi ur cerrkeɣ d izerqaqen, ur cerrkeɣ d iferṭasen." Abrid wis tlata, iɛawed daɣen idewwer-as-d deg lǧiha nnaṭnin. Inna-yas: "Ay aterras-a, ad tcerkeḍ?" Dadda Ḥedduq iwhem, iqqim ittxemmim. Inna-yas: "Uh, d acu d akka? Waqil imezdaɣ n tmurt-a yakk d izerqaqen. Wellah ar d-cerkeɣ yid-s ihi." Iɛedda icerrek yid-s, iwwi-t ɣer uxxam. Dɣa issken-as aɛecciw neɣ taɛeccet anda ara iggan, irna yemla-yas lxedma-s. Yal taṣebḥit ad s-ifk tuknift neɣ taḥbult n weɣrum, ad inher taqeṭɛit-is n wulli, ad rnun ad s-ddun yid-s aqjun akked temɣart ara s-ifken lwelha. Ad s-inin imir tamɣart-a alma teɛya, taqjunt alma telluẓ, taqerquct neɣ takerṭust alma tebbi, alma teskuṭṭfeḍ. Mi ara issufeɣ lmal ɣer lexla, tamɣart-nni ad s-ikemmel ad tt-ittbabba alma teɛya. Taqjunt ad s-ikemmel ad s-ittnadi d acu ara tečč, ulli ilaq ad iṛwu. Lḥaṣun iṛwa ṛṛay-is, icrek d yiwet n twacult d imcumen, lxedma ur iǧǧi ara, rrbeḥ ulac, ula d lmakla ur s-ttaken ara ad ičč ad iṛwu. Lmi ɛeddan akken kra iseggasen, uḥric-nni yewweḍ-as-d lexber akken gma-s yenṭeɛ, ittidir ɣer yiwet n twacult sɛeddan fell-as lḥif, ula d imečči ctaqen-as-t. Almi d yiwen wass, issuter deg twacult-nni ɣer wacu icerrek akken ad s-serrḥen ad iruḥ ad iẓer gma-s. Ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, iṭṭef abrid-is ɣer taddart-nni anda icerrek akken d Dda Ḥedduq. Mi yewweḍ ɣer din, inuda fell-as, yufa-t aziɣ ittidir deg yir ḥala, iṛwa ṛṛay-is. Yenna-yas: "Yak weṣṣaɣ-k ur cerrek ara d izerqaqen. Meɛna tura mi dayen teḍra, ad k-weṣṣiɣ aɣ-tt amek ara nexdem." Imi netta akked gma-s d Dda Ḥedduq ttemcabahen deg ṣṣifa, yenna-yas: "Kečč ruḥ ad truḥeḍ ɣer twacult-nni anda ttiliɣ, ma d nekk ad qqimeɣ da ɣer twacult-a d wacu i tcerkeḍ." Ittusemma d mbadalen. Dɣa iweṣṣa-t, issken-as merra amek ara ixdem i wakken ur s-ttfiqen ara. Yal yiwen deg-sen imir iruḥ ɣer twacult-is tajdiṭ. Dda Ḥedduq atan iban ad yili deg lxir d rrbeḥ, laxaṭer tawacult-nni ɣer wacu ara iruḥ d lmumnin, ur t-ittaɣ ucemma. Ma d uḥric-nni wissen amek ara s-teḍru d twacult-a ur nettagad ara Rebbi deg ucrik. Ass amenzu, uḥric-nni ikker-d ṣṣbeḥ, iɛna lxedma-s am wakken acemma ur ibeddel deg uxxam. Ihi mi d lawan ad issufeɣ, iserreḥ-d i wulli, irna-d i teqjunt, ibubb-d imir tamɣart-nni, armi ffɣen i taddart kan iddez-itt ɣer lqaɛa. Nni-as: "A lḥu f iṭarren-im neɣ tirẓi." Lmi wwḍen ɣer lexla, taqjunt-nni isenǧel-att s icerfan neɣ s iblaṭen, iddem taḥbult-nni neɣ tuknift-nni n weɣrum ičča-tt, iqqel-d ɣer temɣart-nni, iɣli fell-as s teɣrit s usɣar. Ikkat kan iqqar mazal: "Awet ur tewwiḍeḍ ara, awet ur tewwiḍeḍ ara", lami tt-tettarra awal s uṭaḍ. Yenna-yas: "Awah, ad tɛawdeḍ ad tedduḍ yid-i ɣer lexla, ad kem-qqneɣ i wuccanen." Lami d tameddit n wass mi d-yuɣal ɣer wexxam, steqsan ɣef teqjunt-nni ur tt-ufin ara, taknift-nni n weɣrum temmečč, ma d tamɣart-nni teɣli tegguma ad tekker. Ur fhimen ara d acu i ibeddlen akka acrik-ayi. Azekka-ya mi d-ikker uḥric-nni ad issufeɣ lmal, nnan-as i temɣart-nni: "Kker ad tedduḍ d ucrik-nneɣ ɣer lexla." Tamɣart-nni tegguma, tenna-yas: "Ay imneɛ Rebbi deg ddnub n ucrik." Iɛedda yessufeɣ ulli-nni iman-is, yewwi yid-s taḥbult neɣ tuknift n weɣrum, d ayen yekfa fell-as ubibbi n temɣart. S wakka d Dda Ḥedduq d ayen ikkes Rebbi fell-as lḥif. Uccen iruḥ aḥriq aḥriq, netta yewwet-aɣ-d s ikesman, nekkni newwet-it s yeɣsan. Tanemmirt-nwen d tameqqrant ay aytma yessetma, imi tellim yid-neɣ alma d taggara n tmacahut-ayini, nessaram tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, i wakken ara nkemmel deg-s ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s super thanks neɣ merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna. Tamɛayt neɣ tamacahut n Ɛlu yemma. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Uqbel kan ad nebdu, ad d-nesmekti belli tamacahut-agi newwi-tt-id deg udris n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. Taẓuri yelhan. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, qqaren-d tella yiwet n tmeṭṭut tesɛa-d yiwen weqcic kan d awḥid. Tefreḥ s yis, tessaɛezz-it am mummu n tiṭ-is, tsemma-yas Ɛlu yemma. Dɣa tessaram ad ternu tarrawt, ad s-teǧǧ ayetma-s d yessetma-s am nettat am tulawin nniḍen. D acu kan, annect-a deg ufus n Rebbi, Rebbi ur s-d-ifki ara. Truja acḥal iseggasen i iɛeddan ulac, armi d ayen truḥ drus ad tayes. Tedɛa imir ɣer Rebbi ad tt-id-irzeq s uqcic, ɣas d taqcict, a lukan d tteryel, akka i tedɛa. Lḥaṣun, iqbel-itt-id Rebbi. Ɛeddan akken kra wussan kan mi tedɛa terfed s tadist. Tefreḥ imir, mačči drus. Ɣas akken tɛeṭṭel aṭas, baqi tuɣal armi tewweḍ ɣer wayen tessaram. Imi d tadist n ccuq, tameṭṭut tettḥadar iman-is nezzeh nezzeh, ula d imečči, tettḥizi tettbuddu kra yellan d tunṭict i yiman-is. Asmi tewweḍ tadist ɣer taggara n urfud, terba neɣ turew-d, terna-d ɣur-s taqcict. Ferḥen at wexxam, lferḥ d ameqqran. Ih, ɛemren-as urar bedda tferrjeḍ. Zlan aɛejmi, newlen seksu, ɛerḍen-d akk medden, lḥaṣun kra ur ixuṣṣ. Lmi ɛeddan kra iseggasen, taqcict temɣur-d akka kra n ciṭṭuḥ, tuɣal tetteddu d gma-s tikwal ɣer lexla. Gma-s-nni, Ɛmer Uyemma, irra ɣur-s lwelha. Yufa-tt tḥemmel ad tezzi ala anda llan yeɣsan akked imirṭusen. Oh, yewhem deg-s d acu d taqcict-a. Lammi d yiwen wass, inna-yas-d i yemma-s. Inna-yas: "A yemma, taqcict-a-inu ur temmug ara am teḥdayin nniḍen." Yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Ahat bdant kan tismin." Ssin d asawen, deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan ad ttwilhen at wexxam, atan ixuṣṣ-asen uyaziḍ, atan ixuṣṣ ugtul, lameɛna ur tt-rrin ara akk ɣer teqcict-nni. Yiwen wass yiṭen, tedda daɣen nettat akked gma-s ɣer lexla. Lammi wwḍen, netta yecɣel d usnufres, nekkni neqqar-as asnubrez, ma d nettat tezga di lmendad n wulli. Akken kan i twala gma-s iɣfel, tneggez ɣef yiwen izimer d amecṭuḥ, teṭṭef-it-id ad tečč-it. Adɣ izimer-nni isker-d akk ddunit s usbeɛbeɛ, taqeṭɛit-nni n wulli tenhewwal terwi. Mi d-ittwalleh Ɛli Uyemma, iwala-tent akken ttmirwalent, ittɣil d uccen i d-ikecmen ɣer tqeṭɛit. Yuzzel-d imir amecwar ad iwali d acu iḍran akka. Iwala-d imir uletma-s teṭṭef-d izimer. Iɛedda iɛeyyeḍ fell-as. Inna-yas: "Serreḥ-as i izimer a deɛwessu." Tinna terra iman-is am akken ur iḍru acemma. Tenna-yas: "D turart kan i tturareɣ yid-s. Iɛjeb-iyi mi d amecṭuḥ yerna yezyen." Lammi d tameddit mi d-uɣalen ɣer uxxam, imla-yas-d i yemma-s tadyant yeḍran. Inna-yas: "A yemma, aql-i nniɣ-am-d, taqcict-ihin d tteryel, ilaq ad tt-nṭebber." Yemma-s terra-yas-d, tenna-yas: "Yah, nekk ur tt-id-sɛiɣ ara almi qrib ad cibeɣ, tura tebɣiḍ ad tt-nɣeɣ, awer tawḍeḍ." Ɛli Uyemma iɣaḍ-it lḥal, inna-yas: "Ihi imi akka, nekk ad ruḥeɣ." Dɣa iruḥ ibeddel tamurt, ileḥḥu, iteddu, iteddu, armi yewweḍ ɣer yiwen umkan, iwala-d akka yiwet n tɛecciwt neɣ agerbi iffeɣ-d deg-s ddexxan. Netta ladɣa ixax seg ɛeyyu, illuẓ, tamurt ur yessin ara, dɣa ittmeslay akked yiman-is. Inna-yas: "Lxetyar ur t-sɛiɣ, ad rreɣ kan ɣer dihin, ma ufiɣ imdanen ad qqimeɣ yid-sen, ma yella d lewḥuc dɣa yeččen." Armi yewweḍ zdat-s, ibedd ɣer tewwurt. Iɛedda issawal, iɣɣar: "A bab n uxxam! A bab n uxxam!" Kra kan akka, isla-d i wi s-d-irran. Inna-yas: "D anwa akka i ɣ-d-issawalen? Menwi d wagi i ɣ-d-iɣɣaren?" Ɛli Uyemma irra-yas-d, inna-yas: "D nekk a yemma, d nekk, d amsebrid, ldi-yi-d tawwurt." Ifreḥ nezzeh nezzeh mi yufa ziɣ d imdanen, meqqar ad iqqim ad isteɛfu ɣur-sen. Ihi teldi-yas-d tawwurt, ikcem, yufa-tt d tamɣart d tagellidt, d taẓawalit. Iman-is kan i tettili, ur tesɛi ḥedd ala Rebbi. Dɣa tesɛa daɣen taɣaṭ, tettidir s wayen i teẓẓeg deg-s d ayefki. Xersum teldi-yas tawwurt, ikcem-d, tefka-yas-d tabuqalt neɣ taqbuct uyefki. D acu kan, ayefki-nni d aberkan, d lewhayem. Deg wasmi d-ilul ur iẓri ayefki akken d aberkan. Iɛedda isteqsa-tt, inna-s: "Acuɣer akka ayefki-ayi d aberkan a yemma?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ih, susem kan a mmi, awah ad ak-ḥkuɣ. Nekk aql-i iman-iw ay ttiliɣ a mma Ɛziz akken tettwaliḍ, yiwen ur t-sɛiɣ zdat-i d amɛawen, tizmert ulac, akken ara ssufɣeɣ taɣaṭ-iw ad tkes neɣ ad teṭwi deg lexla, yal amkan anda ara ɛeddiɣ ad d-tɛeyyeḍ fell-i bab-is. Tamazirt ihin n tuccent, tihin n tileft, amadaɣ ihin n yizem, a lḥaṣun yal amkan isɛa imawlan-is. Terra-yi tmara imir ttakeɣ-as iɣed ad tečč-it, d ayen i ǧǧan ad yi-d-tetteẓẓeg ayefki d aberkan." Irra-yas-d imir Ɛli Uyemma, inna-yas: "Ihi anef kan tura a yemma, aɣbel deg-i." Ikker fell-as azekka-nni kan ibges-d ɣer lexla. Tuccent-nni infa-tt, tileft-nni inɣa-tt, izem-nni daɣen kifkif, iqerṭ iziɣer-is. A lḥaṣun kulci yuɣal n temɣart, tkess neɣ teṭṭeggi anda s-yehwa. Taɣaṭ-nni tuɣal d taqeṭɛit, ayefki-nni yuɣal d acebḥan, d amellal, ussan gerrzen d aya kan. Akken, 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 armi d yiwen wass n wussan n Rebbi, Ɛli Uyemma ileḥḥu, iteddu deg lexla, ittseṭṭaḍ. Kra kan akka, iwala-d tarbaɛt n yizmawen d imecṭuḥen, iban-d fell-asen laẓ. Iɛedda isteqsa-ten, inna-yasen: "D acu akka i ken-yuɣen? Amek akka armi telluẓem?" Rran-as-d, nnan-as: "Ih, acḥal aya ur nečči nneɛma n Rebbi, truḥ yemma-tneɣ ad teṣṭaḍ, nerwa tarajut deg-s ur teqqil ara." Inna-yasen Ɛli Uyemma: "Anfet-as ihi tura, d nekk ara wen-d-yawin d acu ara teččem." Netta yuɣ lḥal iṭṭef-d yiwet n teɣzalt, iruḥ iwwi-yasen-tt-id, ifka-yasen-tt. Ččan lammi ṛwan, rnan ǧǧan-as-d i yemma-tsen amur-is. Lammi d asmi d-tewweḍ yemma-tsen, tenna-yasen: "Ulac a tarwa, ur wen-d-wwiɣ kra, anagar tazermemmuyt-a i d-ṭṭfeɣ." Widak rran-as-d, nnan-as: "Dayen a yemma, nečča nerwa, nerna neǧǧa-yam-d amur-im, ha-t-aya ɛedda ad teččeḍ." Yemma-tsen mi teẓra lxir-nni kan incerreh wul-is, tefreḥ. Tenna-yas: "Ad s-ibarek Rebbi wa yi-yekksen akka laẓ i tarwa-w. Ɛuhdeɣ Rebbi awah ad ẓrent wallen-iw alma fkiɣ-as-d ayen i d-icreḍ, ɣas d yiwen deg-wen." Netta yuɣ lḥal din i yeffer deg yiwet n tama. Akken kan i d-isla i yimeslayen-nni, iffeɣ-d issken-d iman-is. Inna-yas: "Ihi wellah ar d nekk." Tɛedda terra-yas-d tsedda-nni. Nni-as i d aɣ-d-tassuter ayen i k-yehwan ad k-t-id-fkeɣ. Win imir icerṭ-as-d ad s-tefk sin n warraw-is. Taselda-nni ur tebɣi ara, ur thewwen ara ad tefk arraw-is. Nni-as: "Ɛah, awah, ur fkiɣ ara lɛahd i Rebbi, wellah ar d ak-ččeɣ ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt ɣef wacu i tettedduḍ. Meɛna tura mi d-briɣ deg limin, ruḥ awi sin i tebɣiḍ." Zik akka, win ifkan lɛahd i Rebbi ulac tuɣalin ɣer deffir. Tenna-yas: "Aql-in ad berneɣ aqerruy-iw ur ten-d-ttwaliɣ ara mi ara ten-tawiḍ. Meɛna lukan ad sen-d-sleɣ neṭqen-d ad ččeɣ aqerruy-ik." Ɛlu yemma iger imir ifassen-is iddem-d sin, iself-asen neɣ iselb-asen s ufus-is s leɛqel leɣten, ur t-ugaden ara imi tuɣ yefka-yasen yakan ččan uqbel. Lḥaṣun iddem-iten-d ur d-nṭiqen lemmi ten-d-issaweḍ ɣer uxxam. Xerṣum irebba-ten-d yiwet n tterbiya iman-is, yiwen isemma-yas Ḥremram, wayeḍ isemma-yas Zermram. Ihi irebba-ten, isleɣmuy-iten neɣ iderrib-iten, iselmed-asen kra yellan lemmi uɣalen ttaɣen-as awal, fehmen merra i wayen i sen-d-iqqar ɣas s wallen. Akken, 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 armi d yiwen wass inna-yas i temɣart-nni, inna-yas: "Aql-in a yemma tura ad ruḥeɣ ad sfiqdeɣ ɣef yemma amek tella, ad m-d-ǧǧeɣ izmawen-agi ad ilin yid-m. Ma twalaḍ kan tteḥdiqiren neɣ ttḥerḥizen, ldi-yasen tawwurt ad ffɣen, ḥṣu belli d nekk i sen-d-issawlen, nekk i sen-d-iɣran." Iruḥ imir, armi yewweḍ kan ɣer taddart yufa taswiɛt tessewḥac. Win irewlen irwel, win immuten immut, ultma-s-nni tteryel texdem afernas, ur teǧǧi kra. Lmal tečča-t, ula d imdanen llan wid i tečča, anagar wid irewlen i iselken. Ma d yemma-s, mazal-itt akken tegguma ad temfaraq d yelli-s. Lameɛna ɣer taggara, tezzi tezzi lammi teqqel f yemma-s tenɣa-tt. Dɣa akken kan i tebda tettett-itt, gma-s ijba-d fell-as, ikka-yas-d tawwurt. Inna-yas: "D acu i txeddmeḍ akka a lweḥc?" Tin terra-yas-d. Tberrez fell-as kan ad tt-id-teṭṭef-it, netta ikka deg imi n tewwurt. Lammi tt-id-teṭṭef-it, winna yerwel yuli ɣer tezdayt, ttejra n ttmer. Tuɣal imir ɣer uxxam, teddem-d tagelzint neɣ tacaqurt. Tebda tekkat deg tezdayt-nni i wakken ara tt-id-terẓ-itt, ad tt-id-tesseɣli-t, ad tt-id-teṭṭef-it, ad tečč-it. Ɛlu yemma issawel iɣer i yizmawen-is. Inna-yasen: "A Ḥremram, a Zremram, ay aytma s weɣrib anda tellam? A Ḥremram, a Zremram, ay aytma s weɣrib anda tellam?" Ɣas akken ibɛed nezzeh fell-asen, lameɛna slan-as-d. Izmawen-nni imir ttḥdiqiren, zehhren. Tamɣart mi ten-twala akken kan teldi-yasen tawwurt. Widak imir ruḥen-d s tazzla ɣer tama-nni ansa d-slan akken i ṣṣut-nni. Ttazzalen, ttazzalen, imezwura d lberq, ineggura d aḍu. Lḥaṣun mi d-wwḍen ufan-tt-id qrib ad tesseɣli tazdayt-nni. Neggzen imir fell-as s yiwet n tyita, yiwen isseɣli-d allen-is, wayeḍ ikkes-d ul-is. Teṭleq imir deg lqaɛa, temmut. Iqqim imir ittru aṭas ɣef yemma-s, tɣaḍ-it. Ssin akkin ikker fell-as imṭel-itent deg yiwen uẓekka, yemma-s d yelli-s n ccuq ɛzizen fell-as. Ma d Ɛlu yemma, iwwi-d izmawen-is, yuɣal-d ɣer tmurt-nni anda iǧǧa tamɣart-nni, ikemmel tudert-is yid-s. Tuɣal daɣen taddart-nni teɛmer akken tella, uɣalen-d imezdaɣen-is ɣer yexxamen-nsen. Tamacahut-iw tefra, am uɛeqqa di tferka. Gar lemɛani ara d-nefhem deg tmacahut-agi, tamezwarut, ameyyez qbel aneggez. Twalam tameṭṭut-nni amek i terɣa bac ad tesɛu taqcict s iɣil, dɣa alammi tt-id-tesɛa tuɣal d nettat i d ssebba n lmut-is ɣer taggara. Ihi mačči ayen i nessaram akkit ilaq-aɣ neɣ ilha-yaɣ, tikwal ahat d ayen i nettmenni akken i nessaram ara ɣ-d-yawin tawaɣit. Tis snat, yir tterbiya tettawi ɣer yihwah. Tteryel-nni asmi tella d taqcict tefka afus fell-as yemma-s. Acḥal d abrid i s-d-iccetka mmi-s ɣef wayen iẓra ur ttumin-it ara, tettḥami-d ɣef yelli-s, bezzaf i s-teldi tiṭ. Awah tṛebba-tt deg temẓi, tɛella-s tilisa, tilaq ur tettuɣal ara akken d lweḥc ɣer taggara. Yir tterbiya deg temẓi tettuɣal d tuffɣa i ubrid ɣer temɣer. Lmeɛna tis tlata, Ɛlu yemma ixṣer yemma-s, ultma-s, taddart-is, lameɛna ur ifcil ara. Iruḥ ɣer temɣart, iṛebba-d ɣur-s sin yizmawen, ibna-d tudert-is s wadda. Ihi lmeɛna n wawal, deffir yal axeṣṣar, s ṣṣber, d lǧehd, d nnif, d tirrugza, izmer umdan ad d-irnu ad d-ibnu tudert-is s wadda, ad d-yuɣal d amaynut. U mazal, u mazal lemɛani nniḍen deg tmacahut-agi. Nessaram win i d-ifehmen kra deg-sen zzyada, ad t-id-yaru deg les commentaires. Tamɛayt neɣ tamacahut, tameṭṭut umeḥbus. Ihi, tayi d yiwet n tmeṭṭut i d-iḥkan tadyant-is, tenna-d: "Nekk ad wen-d-ḥkuɣ tadyant i sɛeddaɣ, atan Ṛebbi d ccahed iɛlem iwala." Tenna-k: "Fkan-iyi imawlan-iw zewjeɣ akken d taqcict d tameẓyant, ur jerrbeɣ, ur ssineɣ kra deg ddunit-a. Uɣeɣ argaz d axeddam, d aneɛmar, medden akk ttcehhiden fell-as s lxir. Dɣa nettidir deg lehna u lheddana, acemma ur ɣ-ixuṣṣ am nekkni akk am medden. Armi d asmi d-yusa wass-nni amcum, asmi tenbeddal tudert-nneɣ deg yigenni ɣer lqaɛa. Argaz-iw ikcem deg yiwen n ccwal netta akked kra n terbaɛt n lǧiran-nneɣ, dɣa ccwal-nni ittimɣur ittnernu deg wass ɣer wayeḍ, kra kra, kra kra, lammi yuɣal d amenɣi annect-ilat, uzzlen idammen, teɣli tmegreḍt. Ihi, yan ittekkan merra deg umenɣi-nni ɛeddan-d ɣer uxxam n ccreɛ. Argaz-iw ḥekmen fell-as 30 iseggasen d lḥebs. Deg wass-nni ur ufiɣ ass amellal, deg wass-nni ur ufiɣ iman-iw. Ixreb uxxam-iw, iɛreq ṛṛay-iw, ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ neɣ anda ara rreɣ. Dɣa yeǧǧa-yi-d taqcict akken d lṭufan d taleqqaqt, mazal-itt tetteṭṭeḍ, ur tessaweḍ ara aseggas deg leɛmer-is. Deg tazwara ṣebreɣ, ifka-yi-d Ṛebbi leɛqel, nniɣ-as wayi d argaz-iw d baba-s yelli, ilzem ad t-rajuɣ akken ibɣu yili. Ɣas akken ɛeyyuɣ ttneɛtabeɣ deg ubrid ɣezzifen, qemmceɣ tiṭ-iw ɣef ddel i yubbeɣ akked uqemmuc n medden, maca nekk ur tt-ǧǧiɣ ara deg tama-w, yal ayyur ttruḥuɣ ɣur-s, ttawḍeɣ-tt, ttẓureɣ-t-id. Ttawiɣ did-i yelli akken d tameẓyant kra n tsaɛtin, dima ttarraɣ-tt-id meskint d tamuṭint, tikwal ad tt-iwet uqebli neɣ azɣal, tikwal d asemmiḍ, akken tella tegnit, d ṣṣif neɣ d ccetwa. Imi ara wwḍeɣ ɣer dinna ɣer lḥebs, ẓẓareɣ-d argaz-iw deffir ddjaj kan. Ad nemmeslay kra n cwiṭ kan akka, ad ṭṭfeɣ abrid-iw ad d-qqleɣ. Dɣa deg ubrid ttarraɣ-tt i lweɛd imeṭṭi, tettru ɣef zzher-iw i yi-yan akka. Ttɛeddayen akken fell-i wussan d leɛwam, argaz-iw as-ttbeddilen amkan deg lḥebs ɣer wayeḍ, simmal ay ssibɛiden, uɣalen ttbeddilen-as deg lwilaya ɣer tayeḍ. Aseggas iɛeddan kan i iqerreb fell-i wala win i d-iteddun, lammi dayen tuɣal fell-i tirẓa-ines d adrar. Izad umeṣruf-is, tuḥdaǧ lweqt d leɛtab, acka nekk d tameṭṭut ur zmireɣ ara akk i umderder-ayi. Xersum wid i yi-ssnen d wid i ɣaḍeɣ yan i yi-yefka lḥal merra ttnaɣen-iyi, qqaren-iyi-d ur kem-terra ara tmara yella tesruḥeḍ akka temẓi-inem. Ufiɣ-d iman-iw zgiɣ-d yar teftist d umenqar. Alid-iw ad ṭilleɣ urgaz-iw d baba-s yelli, cerkeɣ yid-s tudert-iw, yella-d ɣer tayet-iw, neɣ ad ṭilleɣ ɣer yir taswiɛt deg wacu i d-ggriɣ d uqemmuc n medden i yi-neqqen kul ass. Wwiɣ-tt-id kan akken imir, ttɛeddayen fell-i wussan d leɛwam, yelli tettimɣur-d yar wallen-iw, tbeddu tettissin, acḥal d abrid ay tesseqsay, ay teqqar: "A yemma, i baba anida-t? Acuɣer ur d-ittas ara?" Ma d nekk imir ad ggugmeɣ, ay ɛerqen lehdur, ur sɛiɣ d acu ara s-d-iniɣ. Sseɛraqeɣ-as-tt kan imir s lekdub, ssarameɣ ad d-iferrej Rebbi. D lɛali-t usirem. Meɛna awah akk win yessaramen kra yettaweḍ-it. Nekk akken ay lliɣ ssarameɣ, neɣ i ttarguɣ. Ur d-wwiɣ ara s lexber belli ussan i d-iteddun, a ziɣ ay d-awin tawaɣit yugaren lḥebs-nni. Xersum sɛeddaɣ kra iseggasen d iberkanen, d irẓayanen am ulili. Iseggasen iɛeddan kan axir wid i d-iteddun. Anagar uguren d inezgumen d leɛtab. Tameṭṭut-a n umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k lliɣ ttẓureɣ-t-id abrid deg wayyur. Qqleɣ ttẓureɣ-t-id abrid deg sin wayyuren. Simmal i tettweɛɛiṣ fell-i, lemmi qqleɣ ttẓureɣ-t-id yiwet n tikkelt kan deg useggas, irna-s iɣil s tmara. Mačči d aɣelluy i yeɣli urgaz-a deg wul-iw neɣ ttuɣ-t. Meɛna Rebbi iɛlem iwala, d tizemmar kan i yi-ṭṭfen ur zmireɣ ara. Ddunit ur treḥḥem ara. Illi tura temɣur-d tekcem ɣer uɣerbaz. Tuḥdaǧ ad tels lqecc ilhan ur tettneḥcam ara gar tuzziwin-is. Tuḥdaǧ ad taɣ ifecka iɣurbizen, dduzan n leqraya. Izad fell-i umeṣruf, uḥdaǧeɣ ad xellṣeɣ lekra, imečči, asujji. Nekk iman-iw kan i ṭṭebbireɣ aqerruy-iw, yiwen ur t-id-ufiɣ ɣer tayet-iw. Ɣas akken imawlan-iw ttaken-iyi-d kra ufus n lemɛawna, meɛna ula d nutni d igellilen, d iẓawaliyen, ur zmiren. Awah, mačči d lemɛawna ay iḥbiben n Rebbi, d lmumnin tilaq wissen amek i ɣ-teḍra. Ad ɣas mi ara ruḥeɣ urgaz-iw ad t-id-ẓreɣ, ad d-uɣaleɣ akken s yelli d tameẓyant ttnehzameɣ. Ittruḥ-ay uzgen deg-i ilmend uqemmuc n medden itteqqsen ur nesɛi tilisa. Ad d-ttwehhin ɣur-i s ifassen-nsen f lebɛid, ad smermuyen, ad ttmeslayen fell-i. Nutni ladɣa ur yessinen ara, ala nekk kan i iɛelmen d acu i yuɣen. Xersum ḥeṣleɣ, ɛewqeɣ aniwa abrid ara d-awiɣ. Deg ddiq deg wacu i ttiliɣ acḥal d abrid i d-reṭṭleɣ ɣer medden, ad d-ɣallen s tikwal anda i terra tmara alammi zzenzeɣ ddheb-iw. Ur sɛiɣ ara ayen ara yi-d-ikfun s wacu ara tawṭeɣ lḥebs ad d-uɣaleɣ. Seg wansi ara d-kkseɣ? Ama ɣas mi sbedden lḥebs tikkelt taneggarut, ibɛed mačči d kra. Amecwar ɣer ɣur-s ittaṭṭaf sin wussan yar rrwaḥ akked tuɣalin. Ladɣa ma d ameṣruf nettfiḥ lma nenna-d, ih, smir-d kan, ur d-ikeffu kra. Dayen imir i bedduɣ fecleɣ, dayen fsin ifadden-iw, dayen ɛyiɣ. Bdan akk imir liqrib-iw, tawacult-iw, lǧiran-iw, d kra wi yi-ssnen ttezzin f uqerruy-iw. Qqaren-iyi-d akk d acu i tettrajuḍ? Ruḥ ad tɛawdeḍ zzwaǧ, mazal-ik meẓẓiyeḍ. Argaz ḥekmen fell-as 30 iseggasen, ḥseb-it dayen immut neɣ ijaḥ. D acu i mazal teṭṭafareḍ deffir-s? Netta dayen tudert-is akk ad tt-id-yawi deg lḥebs, kemm ad yili yes-m. Nekk imir ttarraɣ-tt kan i lweɛd imeṭṭi, iẓri-w yeɣleb leḥmali. Ma d iṭes fell-i yenza, dima akken ay d-sɛeddayeɣ uṭan allen-iw ur qemmcent. Qqareɣ-as deg wul-iw amek ara ttuɣ argaz yella ɣur-i d netta i d kullec. Acku zzwaǧ mačči d turart, zzwaǧ d lemɛahda ẓẓayen, mi yella yid-i deg teswiɛt n lehri, ur ilaq ara tura nekk ad t-ǧǧeɣ mi yella deg teswiɛt n ḍḍiq. Lameɛna, deg tama nniḍen daɣen mi ara ṭṭileɣ yelli tettimɣur-d. Tuḥdaǧ ad taf baba-s zdat-s ara iḥadden fell-as, ara s-iɛen lhiba gar medden. Tuḥdaǧ axxam ara tt-isdarin. Tuḥdaǧ ula d nettat ad tidir am tizziwin-is, akken ttidirent akk teḥdayin d teqcicin n medden. Xerṣum deffir imenɣi ameqqran i d-illan gar wul-is akked wallaɣ-is, teqqel tefra-tt-id. Teddem yiwen n ṛṛay ur d-ikcim ara akk ɣer lbal-is ad d-yas wass ad teddem-it. Lameɛna, ur teẓri ara belli ṛṛay-a i teddem akka ad s-yuɣal d lǧerḥ d ameqqran deg wul-is, d win ara s-d-iǧǧen ccam ur ntekkes ara akk s teɣzi n tudert-is. Tameṭṭut-a n umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k ihi mi d-sɛeddaɣ sin iseggasen nekk anagar axemmem d imeṭṭawen, ɣer taggara friɣ-tt-id, ddmeɣ ṛṛay-nni i ugadeɣ akken ad t-ddmeɣ deg tazwara. Begseɣ-d tura ad ɛawdeɣ zzwaǧ. Ufiɣ anagar win kan i d-yeggran d ttawil ara yi-d-isellken deg tnexxart deg wacu i weḥlen iṭarren-iw. Ruḥeɣ imir ɣer uxxam n ccreɛ, ssutreɣ deg-sen inebran ɣef urgaz-iw akken deg leɣyab-is. Ɣas akken fkan-iyi-d inebran s sshala, lameɛna deg wul-iw ur yeshil ara. Ass-nni yeqqel-iyi d aberkan gar wallen-iw, ul-iw ur yi-yeǧǧi ara. Ḥulfaɣ am akken ɣedreɣ-t, xedɛeɣ-t, am akken nekreɣ akk lxir-nni llan nekk yid-s, am akken ttuɣ akk iseggasen-nni ṣebreɣ deg wasmi i yekcem ɣer lḥebs. D acu kan, ttṣebbireɣ-d iman-iw, ttarraɣ-d leɛqel i yiman-iw mi ara ṭilleɣ yelli. Axaṭer ma qqimeɣ akkenni nekk ad nṭiɛeɣ ad rnuɣ ad gluɣ seg-s. Ihi ɛeddan akken wussan, ata yewlalef-d wergaz yusa-d ad yi-d-ixṭeb ɣer imawlan-iw. Dɣa argaz d aɛeqli, d axeddam, d aneɛmar, ur t-ixuṣṣ ucemma, anagar ayen ilhan i nesla fell-as ɣer medden. Mi s-d-cerṭeɣ yelli ad tili ɣur-i, iqbel ur igguma ara. Yenna-yi-d ssarameɣ ad m-d-ɣermeɣ akk ayen tesɛeddaḍ d lemḥayen, d wayen tesɛeddaḍ akk rẓayen d iseggasen iberkanen. Aruḥ, zewjeɣ yid-s. Wteɣ amek ara mḥuɣ ad ttuɣ akk ayen iɛeddan, nniɣ-as asirem d lxir deg wayen i d-iggran. Ttuɣ akken i yella lḥal. Argaz d tidet d argaz d wawal, d mmi-s n tfamilt. Ixdem-iyi lxir, iḥuder-iyi, am nekk am yelli, dɣa yerra-tt amzun d yelli-s. Kra kan akka iseggasen ǧǧiɣ-d yid-s tarwa. Sɛiɣ-d sin warrac, sin lwacul. Dɣa iɛmer wexxam, tuɣal-d taḍsa n ccraḥa ɣer yimawen-nneɣ, tuɣal-iyi-d acemma lbenna n tudert n ddunit. Ihi deg tegnit-agi n lxir i temɣur yelli-s umeḥbus-nni, almi tuɣal d tameṭṭut. Fkan-tt tezweǧ, teqqel uma d nettat s wexxam-is s tarwa-s. Tameṭṭut umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. D ak-ruḥ ya zzman, uɣal-d ya zzman, ttuɣ akk ayen iɛeddan. Ccfawat-iw akk ɣef urgaz-nni amezwaru dayen meṭleɣ-tent. Ula d isem-is mi ara s-selleɣ akka ɣef win i t-id-yudren, ɣur-i iqqel am akken d isem kan akka n medden. Yeggra-yi-d yiwen unezgum kan akka d ameẓyan iɣaz deg wul-iw. Ttxemmimeɣ kan, nniɣ-as ahat asmi ara d-iffeɣ ad d-isteqsi fell-i amek. Qqareɣ-as deg wul-iw ahat isla. Yella yella ad d-yawi s lexbar belli nemsebra, ɛawdeɣ zzwaǧ ad kemmleɣ ula d nekk tudert-iw. Ur ḥṣiɣ ara akk belli iɛelli d asirem deg wallaɣ-is, ittraǧu ar d-iffeɣ deg lḥebs ad d-yas ad yerr ɣer uxxam-is. Ihi, lammi d yiwen wass deg wussan n Ṛebbi, qqimeɣ kan akka deg uxxam nekk d yelli-nni tameqqrant ntess lqahwa. Dɣa deg teswiɛt ɣer tayeḍ kan akka ad tas ad tessejbu fell-i nettat akked warraw-is ad nemẓer. Ihi, ass-nni iččur-d uxxam, yeɛmer s taḍsa d tnecraḥ, tettukksa lxiq. Deg lexbar kan lammi iṣuni tilifun-inu irsan zdat yelli. Nnumru-nni ur tt-nessin ur tt-nesɛi. A ssiɛqa menhu d wa? Terfed tilifu terra-yas, tenna-yas: "Alu, menhu?" Tufa-t d taɣect n urgaz d ameqqran ur tessinit ara, inna-yas: "Sɛeddi-yi-d flanteyya." Tin terwa-d axeẓẓer ɣur-i, teqqel tefka-yi-d tilifun-nni, ifassen-is akken ttefriwisen. Ṭṭfeɣ imir tilifun-nni, rriɣ-as, nniɣ-as: "D anwa d kečči, wa k-ilan?" Anagar i d-issawel awal amezwaru kan ɛeqleɣ-t. D win, d netta. Ɣas akken ɛeddan acḥal iseggasen ay ur s-sliɣ, meɛna cfiɣ ɣef taɣect-is. Inna-k: "Atan ass-a i d-ffɣeɣ, azekka ad d-aseɣ ad ken-ẓreɣ." Akken kan i d-ifuk awal-is, taɛebbuḍt-iw teldi, ddunit ḥulfaɣ tettezzi s yes-i. Ɛeddan deg 20 iseggasen aya nekk ttɣileɣ dayen iwweḍ-it lexbar. Ttɣileɣ isla belli dayen nemsebra ɛawdeɣ zzwaǧ. Aziɣ deg wasmi ḥebseɣ tirza ɣur-s ur isli s lexbar-iw. Deg tmeslayt-is i tfehmeɣ belli ur d-iwwi lexbar s ucemma. Ittmeslay-d f uxxam-is aqdim, f yelli-s i d-iǧǧa d lṭufan d taleqqaqt, f ayen i nella nessaram nekk yid-s deg zik ad t-naweḍ, aziɣ ittraǧu ad s-nɛiwed i uxxam ad t-id-nebdu s wadda. Ur iẓri ara belli yelli-s tura teqqel d tameṭṭut tezweǧ, tesɛa-d tarwa, awah ad t-ẓren tura ad s-d-ɣɣaren jeddi. Ǧǧiɣ terwa tameslayt, nekk ssusmeɣ kan ur s-d-rriɣ awal. Ɣer taggara issegra-d, inna-k: "Atan azekka ad d-aseɣ zik." S wakka i ifuk tameslayt-is, issens imir lpurṭabl-is. Ma d nekki ibda-yi-d feccal, fsin ifadden-iw, ittel yiles-iw, ɛerqen-iyi imeslayen. Ɣliɣ ɣer lqaɛa, ṭṭerḍqeɣ s imeṭṭawen amzun d taqcict tameẓyant. Argaz-iw ittxeẓẓir-d kan ɣur-i, iqqim iwhem. Ma d yelli-nni tameqqrant tettru-d akken yid-i. At uxxam ssusmen merra, yiwen ur d-issawel. Qqlen steqsayen-iyi-d merra. Qqaren-d: "D acu yellan? Ini-aɣ-d d acu yeḍran." Nekk qqimeɣ kan akken ṣemmkeɣ, ggugmeɣ, ur sɛiɣ d acu ara sen-d-iniɣ. Iḍ-nni akka i nsant wallen-iw sberququcent ɣer ssqef, ur gineɣ awah d dqiqa. Aqerruy-iw yettxemmim, ul-iw iddefduf kan. Amek ara xedmeɣ azekka? D acu ara d-iniɣ? Amek argaz isɛedda 30 iseggasen ur d-iban, tura atan iffeɣ-d, ibɣa ad d-iqqel ɣer twacult-is, ɣer tmeṭṭut-is akked yelli-s. Ur iḥṣa ara belli tameṭṭut-ayi tura tɛawed argaz, tɛawed axxam, tesɛa-d tarwa nnaṭnin. Aḥ, a yemma, yemma, ata twaɣit iḍran. Xerṣum qqimeɣ kan akken ttrajuɣ lammi iɛellem lefjer, tebdu tettefrari tafat. Kkreɣ ssin ssin ɣer lpurṭabl, ɛeddaɣ ssawleɣ-as qbel ad d-yas. Tameṭṭut umeḥbus mazal tettkemmil deg wawal-is. Tenna-k anagar i d-isla kan i taɣect-iw ifreḥ. Inna-k: "Teẓriḍ, ḥṣiɣ belli tettrajum-iyi." Nekk imir din din i d-ččurent wallen-iw d imeṭṭawen, bedden-iyi waman. Sdukleɣ-d akk ayen illan deg-i d tissas d lkuraj, ṭṭfeɣ deg iman-iw, rriɣ-as-d. Nniɣ-as: "Tura ay argaz, qbel ad taseḍ, ilaq ad k-sɛelmeɣ, ad k-d-iniɣ kra yellan. Tudert-nneɣ tenbeddal deg wacḥal aya, ur teqqim ara ar ass-a." Issusem akka kra n cwiṭ kan, irra-yi-d. Inna-d: "D acu i tqesdeḍ?" Nniɣ-as-d imir kra yellan, mliɣ-as-d akk d acu iḍran. Sɛelmeɣ-t belli dayen nemsebra deg uxxam n ccreɛ, yelli-s dayen d meqqret, tezweǧ, tesɛa-d tarwa. Sliɣ-as-d imir mi yessukcet yiwen usukcef d aɣezzfan. Iqqel ittru, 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 isḥunduq am uqcic ameẓyan. Deg wasmi d-cfiɣ ur ẓriɣ imeṭṭawen n urgaz ameqqran am widak. Nniɣ ihi tudert-iw d wayen ssarameɣ akk d lekdeb, d targit kan, mačči d tidet. Nekk imir rriɣ-as-d. Nniɣ-as: "Ala, mačči d lekdeb, lameɛna d zzman aweɛran aqesḥan i ɣ-ixedmen akka i sin." Win imir issusem ur d-irni awal, issexsi lpurṭabl-is. Sɛeddaɣ akken kra n wussan sendfen-d lǧerḥ-iw. Deg teswiɛt kan akka daɣen, ataya iṣuni-d tilifu. D netta i d-iɛawden issawel-d. D acu kan, tikkelt-a s taɣect d talwayant. Inna-k: "Ur ttaggad, ur kem-d-ttezzmeɣ ara, ur kem-d-ttlawmeɣ ara. Ad lawmeɣ zzman aqesḥan i ɣ-ixedmen akka. Bɣiɣ kan tura ad tefkeḍ ixef n lxiṭ i yelli ad tt-ẓreɣ." Tefka-yas-d uṭṭun-ines n tilifu, mlalen, mmeẓren, myern iɣallen, tin tettru, win ittru. Temlal tasa d wayen turew. Ula d tarwa yelli-s akken d imeẓyanen, ruḥen-d yerna-as-d daɣen iɣallen i jeddi-tsen. Netta ladɣa ur t-ssinen ara, ur fhimen acemma, ur ẓrin wacu-ten imeṭṭawen-nni. Ihi akka ayetma yessetma, newweḍ ɣer taggara n tmacahut-agi, tesɛa lmeɛna d tameqqrant i win ittxemmimen ittḥebbiren. Ameḥbus-agi mačči d netta kan i yellan akka iman-is. Nekni merra akken ma nella, nekki, kunwi, kunti, nezmer akk ad nemmag d ameḥbus-agi. Deg teswiɛt ɣer tayeḍ izmer ad iḍru yid-neɣ wayen ur nebɣi s sslama-nwen. Maca din ara neṣber ad nessexdem allaɣ-nneɣ i wakken ur nettiweḍ ara ɣer nndama d yir taggara. Ma iɛemmed yiwen s wakken i yiman-is, ilaq ad iḥezzeb, ad iṭill akka wala akka. Ad iɛlem belli atan ad d-iǧǧ imawlan ad terɣ tasa-nsen, neɣ ad d-iǧǧ tarwa ad ggujlen ad nṭiɛen, neɣ ad d-iǧǧ yelli-s medden ad tt-ttmeḥḥen. Tamacahut-agi daɣen teqqar-aɣ-d ddunit-agi ur tettraǧu yiwen, ayen iɛeddan ur d-ittuɣal ara. Ilaq ad iqenneɛ yiwen s wayen i s-yuran ɣas awah d aqerḥan. I kunwi d acu i tennim? D menhu i iḍelmen, d argaz-nni neɣ d tameṭṭut-nni? Arut-aɣ-d deg les commentaires. Ssarameɣ teɛjeb-awen tmacahut-agi, tugmem-d deg-s aɛwin irebḥen. I wakken ara nkemmel deg leqdic-agi ur nfeccel ara, nessaram ad ɣ-tefkem afud s wayen fessusen, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s super thanks neɣ merci, akked l'abonnement d uttekki i yimaynuten. Tamɛayt neɣ tamacahut, leḥdaqa n wawal. Amacahu. Wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, nnan-d yiwet n tmurt iḥkem-itt yiwen lwali d amesbaṭli. Yiwet n tikkelt, iḥettem-d f imezdaɣ n tmurt-is agdal n tuffɣa, ayen umi qqaren le couvre-feu, memnuɛ tuffɣa deg uɣelluy n yiṭij alma d taṣebḥit n wazekkuya. Ad ɣ-iceyyeɛ imḍebbren n yiɣallen n laman deg yal tamnaḍt, inna-yasen win i teṭṭfem iffeɣ deg wakud-nni, deg lweqt-nni, qerṭet-as aqerruy. Ihi ussan-nni yakan, yiwen uɛessas deg yiwet n tmennaḍt iṭṭef-d tlata lwacul neɣ warrac deg ttnaṣfa-yiḍ mazal teddun deg iberdan. Iqqen-ihen-d, iwwi-hen-d i umḍebber ameqqran n yiɣallen n laman deg tmennaḍt-nni. Mi d-bedden gar ifassen imḍebber-a n yiɣallen n laman, uqbel ad iṭebbeq fell-asen lewṣaya-nni n lwali ad sen-iqerṭ aqerruy, iseqsa-ten wani llan, ibda deg umezwaru deg-sen. Inna-yas: "Wa k-ilan ay aqcic?" Aqcic-nni irra-yas-d. Inna-yas: "Nekk d mmi-s n win umi skennun s iqerruyen-nsen. Argaz, tameṭṭut, meẓẓi meqqer, ɣur-s ay d-ttasen. Bɣan neɣ ur bɣin, ad d-issazzel idammen-nsen, u ad rnun s idrimen ad xellṣen." Imḍebber-nni imir iqqim dinna yewhem, inɛaǧab. Inna-yas deg wul-is: "Lḥemdullah, iḥun Rebbi ur zwareɣ ara deg uqerraṭ uqerruy. Wa iban d mmi-s n wabeɛḍ imḍebbren iṭeɛṭuɛen i yi-yugaren. Ilaq ḥeṣleɣ ǧǧiɣ-d tarwa-w." Iserreḥ-as imir, inna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ." Isteqsa wis sin, inna-yas: "I kečči, wa k-ilan ay aqcic?" Aqcic-nni irra-yas-d, inna-yas: "Nekk d win akken ajenwi d lmus ur xeṭṭun ara deg ufus-is. Yiwen ur s-d-ikeččem deg ṛṛay-is. Ɣer sselṭan yesɛa azal-is." Imḍebber-nni daɣen isla akken kan yewhem, idhec. Inna-yas: "Wa iban d wabeɛḍ imḍebbren imeqqranen i s-ittilin i sselṭan. A ssiɛqa, awah ur t-steqsaɣ ara, tilaq d nekk imi yufi uqerruy-iw." Iɛedda iserreḥ-as. Inna-yas: "Ruḥ, ruḥ, amma ad isahel Rebbi." Iqqel ɣer wis tlata daɣen isteqsa-t. Inna-yas: "I kečč, wa k-ilan ay aqcic?" Aqcic-nni irra-yas-d. Inna-yas: "Nekk d mmi-s n win akken isdukkulen iferri. S wuzzal aceḥdan issiḍyiq issihri. Ittwassen akk gar medden am itri." Imḍebber-nni din din irgagin s tgecrar-is yuggad. Inna-yas deg wul-is: "Ababababab. Wa iban kan akka d mmi-s n wabeɛḍ yemnayen neɣ iserdasen imeqqranen n tmurt." Iɛedda daɣen iserreḥ-as. Inna-yas: "Ruḥ a mmi, ruḥ ad isahel Rebbi." Armi d taṣebḥit n wazekka-ya, imlal d lwali n tmurt-nni. Inna-yas: "Ah, illa kra wimi tqerṭem aqerruy deg wayen ixulfen lqanun i wi tɛeddan?" Win irra-yas-d. Inna-yas: "Wellah ar neṭṭef-d tlata lwacul i tɛeddan." Inna-yas: "Meɛna suref-iyi kan a sidi lwali. Serrḥeɣ-asen, ur sen-xdimeɣ acemma. Lxaṭer mi ten-sseqsaɣ ufiɣ imawlan-nsen d yan isɛan ccan d ameqqran deg tmurt." Lwali-nni ibren-d ɣur-s, issuli leɛyun-is. Inna-yas: "Amek akka-yi?" Imḍebber-nni iɣallen n laman irra-yas-d, imla-yas-d akk d acu i s-d-nnan lwacul-nni. Lemmi ifuk tameslayt-is kan, lwali-nni iɣli iqqers s taḍsa. Iḍsa, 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 iɣil i d-ijmeɛ iman-is. Inna-yas: "Ad k-d-ɛezzin ay aɛeggun, ad k-kellxen warrac." Netta ladɣa lwali-nni iḥṛec d aǧenniw, ur s-ittruḥu cemma. Inna-yas: "Amezwaru-nni k-iqqar akkenni, nekk d mmi-s n win umi kennun s iqerruyen. D argaz, tameṭṭut, meẓẓi meqqer, ɣur-s i d-ttasen. Bɣan neɣ ur bɣin, ad d-issazzel idammen-nsen, u ad rnun s idrimen ad t-xellṣen. A winna d mmi-s uḥeǧǧam, win iqeṭṭɛen idammen. Acku win ad yasen ɣer uḥeǧǧam ad iqeṭṭeɛ idammen, ilaq ad issken aqerruy-is, win as-d-ikkes idammen ɣer taggara ad t-id-ixelleṣ." Inna-yas imḍebber-nni iɣallen n laman, inna-yas: "Yah, akka! I wis sin aɣ-tt d acu-t?" Irra-yas-d lwali-nni, inna-yas: "Wis sin, ad mmi-s uṭebbax. Akken i yella lḥal, aṭebbax dima ajenwi d lmus deg ufus-is, yiwen ur s-d-ikeččem deg ṛṛay-is, yerna ɣer sselṭan yesɛa azal-is." Imḍebber-nni iɣallen n laman daɣen inneḥcam, inna-yas: "Yah, akka! I wis tlata aɣ-tt d acu-t?" Irra-yas-d lwali-nni, inna-yas: "Win i k-innan akken nekk d mmi-s n win isdukkulen iferri, s uzzal aceḥdan issiḍyiq issihri, ittwassen gar medden am itri, a winna d mmi-s uxeyyaṭ, isdukkul iferri iceṭṭiṭen, s tsegnit n wuzzal i yettxiḍ, issiḍyiq neɣ issihriw, yernu ulac win nessin neɣ win neḥdaǧ axeyyaṭ." Imḍebber iɣallen n laman-nni imir inneḥcam, iḥuss i yiman-is ur yeswi ara tifrect. Lemmi d-iqqim lwali akked tejmaɛt-is, yuder-asen-d tadyant n lwacul-agi. Inna-yasen: "Ay aytma, slemdet i warraw-nwen leḥdaqa n wawal. Aḥeqq wi ttɛuzzun iddullu, ineqq iḥeyyu. Tlata warrac-agi, awah ur d iles-nsen, d leḥdaqa n wawal-nsen, tilaq ufiyen iqerruy-nsen." Tamɛayt neɣ tamacahut tis snat, ssuma n yelli. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d, nnan-d zik-nni, illa yiwen umsenzu neɣ d ttajer d amecḥaḥ d aya kan. Lmeɛna ur yesɛi ḥedd, ala i yesɛa yiwet yelli-s d tilemẓit, yefka-as-d Rebbi ṣṣifa, tecbeḥ, tezyen d aya kan. Iffeɣ fell-as umeslay uma berra i tmurt-is, mcercaren-d imir fell-as inexṭaben ssawsiya deg yal tama. Meɛna ccerṭ n baba-s n amecḥaḥ meqqer, issutur deg-sen idrimen s xilla, mačči d kra. Yerna kra unexṭab ara d-yasen deffir wayeḍ, ad s-d-ifk ssuma ugar n tin i s-d-ifka i umezwaru. Akken ara t-id-steqsin acuɣer i yexdem akka, ad sen-d-issken yiwet n tezmamt neɣ yiwet n tkerniḍt annect-ilatt. Iqqar-asen: "Takerniḍt-agi serseɣ deg-s kra wayen i ṣerrfeɣ fell-as deg wasmi tlul ar ass-a. Ayen tečča d wayen teswa d wayen telsa d wayen s wacu i tessuji deg wasmi tlul deg tɛebbuḍt n yemma-s ar ass-a. Ihi tura wi yebɣan ad izewjen yid-s ad tt-yaɣ, ilaq ad yi-d-iɣrem akk ayen xeṣreɣ fell-as, mulac wellah ur tekcim axxam n yiwen. Amek nekk i tt-id-iǧǧan, rebbaɣ-tt-id, nɛettabeɣ fell-as, xeṣreɣ fell-as, ceččeɣ-tt, selseɣ-tt, ssujiɣ-tt, armi tewweḍ tura d ameṭṭuy annect-ilatt ad tt-tawim kan akka s sshala s 2 duru. A jmaɛ liman ma teṭṭra-tt, ɣas a lukan ad teqqim akken tbur s teɣzi n tudert-is. Aya, ah. Win ara yi-d-ixellṣen akk ayen xeṣreɣ fell-as deg iseggasen iɛeddan, mebruk fell-as, ad s-tt-id-fkeɣ imir s ṣṣeḥḥa d lehna. Lammi ẓran medden baba-s-ayi bezzaf i yessaɣli ccerṭ-is, yerna yeṭṭef deg wawal-is, bdan imir ttenqasen, ttwexxiren fell-as inexṭaben kra kra, kra kra, lammi dayen akk nneqṭaɛen, ulac asewwam fell-as. Dɣa mi teẓra teqcict-nni akk aya deg baba-s, teḥzen nezzeh, iɣaḍ-itt lḥal. Tɛedda truḥ ɣur-s, tezzem-it-id. Tenna-yas: "Aggad Rebbi a baba, ayen i yi-txedmeḍ akk akka ur ilaq ara. Ẓriɣ ccerṭ-ayi d ayen i d-iǧǧa Rebbi d nnbi. Meɛna atan kečč tettṣawameḍ-iyi, tessaɣlayeḍ deg ssuma-inu amzun d sselɛa. Tebɣiḍ ad yi-tezzenzeḍ, mačči bac ad yi-tzewǧeḍ." Irra-yas-d baba-s. Tenna-yas: "Ala a yelli, mačči akka. Nekk i sselɛa-inu mi ara tt-zzenzeɣ, sseddaweɣ-d ayen i xeṣreɣ fell-as d wayen ara d-rnuɣ nnig-s d lfayda. Ma d kemmi ur d-ssutureɣ ara lfayda-nni i wayen i ṣerrfeɣ fell-am, ssutureɣ lḥeqq-iw kan." Yelli-s tberren akkin aqerruy-is teččeḥ, tufa hder neɣ qqim, ifhem i yiman-is kan. Tuzzel imir ɣer texxamt-is, tserreḥ-as s imeṭṭawen. Meskint d ayen kan umi tezmer ad texdem-it. Aruḥ, ɛeddan akken acḥal wussan, ahat iwweḍ azal n wayyur, inexṭaben nneqṭaɛen, yiwen ur d-isteqsay fell-as. Taqcict-nni meskint f zzwaǧ-is teqṭeɛ layas. Lameɛna deg teswiɛt n teswiɛin kan akka, iwlalef-d yiwen d ilemẓi, d ucbiḥ d urbiḥ, yerna d uḍrif d amerkanti, yusa-d ad ixṭeb taqcict-ayi ɣer baba-s. A lxir a rrbeḥ a tafat, ansi i s-d-iɛreq akka ubrid? Yeɛni ur isli ara s ccerṭ n baba-s neɣ amek? Neɣ d aɛemmed i iɛemmed? Xersum mi s-d-ikka tawwurt unexṭab-ayi, winna isekcem-it-id axxam. Nni-as: "Usiɣ-d a ɛemmi, qesdeɣ-k-id i nnesba ma yi-tefkeḍ yelli-k." Irra-yas-d baba-s n teqcict, inna-yas: "Akka i Rebbi d aseɛdi, yak tesliḍ s ccerṭ-iw acḥal i d-ssutureɣ i win ara yaɣen yelli." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Niḥeqq ɛelmeɣ, wa yella wi d-igran deg tmurt mazal ur isli ara s ccerṭ i tɛelleḍ i yelli-k? Medden akk mmeslayen ɣef wakka." Irra-yas-d baba-s n teqcict-nni, nni-as: "Nekk ur xuṭeɣ ara deg uqemmuc n medden, ayen bɣun mmeslayen-t, yal yiwen ittnadi f lfayda-ines. Ma d kečči, ilaq ad tɛelmeḍ belli ccerṭ-iw tura innerna s 20 idinaren ɣef ccerṭ i s-fkiɣ i unexṭab aneggaru, ɣur-s azal n wayyur ayagi mi d-yusa. Akken tɛelmeḍ deg wayyur ɣer da, mebla ccek innerna-d umeṣruf ɣef yelli, ilzem ad t-id-nseddu daɣen deg leḥsab." Irra-yas-d ilemẓi-nni, nni-as: "Ɣur-i lexber a ɛemmi, griɣ-d annect-a deg leḥsab-iw. Nekk atan usiɣ-d ɣer ɣur-k bac ad k-d-iniɣ atan qebleɣ ccerṭ i tessutureḍ ɣef yelli-k. Lameɛna ad k-d-iniɣ tidet, ur zmireɣ ara ad k-ten-d-fkeɣ tura f tikkelt, ad k-ten-d-ttakeɣ s kra kra. Nekk lxedma-inu d acehhar, ttaɣeɣ tacehrit n lɛali. Ma tqebleḍ akka tɛelleḍ-iyi talwit ad k-d-ttakeɣ s kra kra, yal ayyur ad k-d-ttakeɣ azgen deg lexlaṣ-iw. Ma d azgen nnaṭnin, ad ten-ttɛic nekk d yelli-k, ara yilin d tameṭṭut-iw ma yebɣa Rebbi, alma d asmi ara nessiweḍ 8 iseggasen. Tuɣ imir dayen ssawḍeɣ xellṣeɣ-ak-d akk ccerṭ-ik s lekmal. D acu i tenniḍ?" Awah, amecḥaḥ-nni ur s-iɛǧib ara akk usmeɛṭuṭel-ayi. Ibɣa ad s-ten-d-ifk akken kan d lqebṭ, ur yebɣi ara ad s-ten-d-ibṭu d iḥricen. Ittedda tirra d indem. Taswiɛt kan iqqel ixemmem d yiman-is, inna-yas: "Ḥeqqa, awah ad rreɣ wayi ad ggamiɣ. Amek ara teḍru d yelli? Wayi atan d ilemẓi, d amerkanti, irna yeqbel ccerṭ-iw. Awah ad t-rreɣ, inexṭaben atan nneqṭaɛen ulac taggara-yi, ugadeɣ ur d-tettuɣal ara tegnit am ta." Iɛedda irra-yas-d imir i yilemẓi-nni. Nni-as: "Tesliḍ a mmi, akka ɛad ur yi-tettakeḍ ara ccerṭ-iw akken d lqebḍ, ay ten-tebṭuḍ d iḥricen ɣef 8 iseggasen, nekk terra-yi tmara ad rnuɣ deg ccerṭ-iw ad s-ssaliɣ, tura i yi-tettakeḍ azgen deg cceṛit-ik f 10 iseggasen, mačči f 8 kan." Ilemẓi-nni yeqqim yewhem, ur inwi ara akk ad tt-issiweḍ ɣer wakka. Ababababa, a wergaz! Iserrex imir aqerruy-is akka kra n cwiṭ, iqqel irra-yas-d. Nni-as: "Ruḥ, atan qebleɣ-k. D acu kan, ilaq ad yili gar-aneɣ lɛahd s lkaɣeḍ, ad t-nestenyi deg sin, ad rnun ad ḥeḍren inayan, cchud." Amecḥaḥ-nni yewhem, nni-as: "Wacu-t lɛahd-ayi ara yilin akka deg lkaɣeḍ?" Irra-yas-d ilemẓi-nni, nni-as: "Lɛahd-ayi, belli asmi ara fakeɣ ad k-d-fkeɣ akk ccerṭ-iw, ad k-d-xellṣeɣ s lekmal deg 10 iseggasen, yelli-k-ayi ad tuɣal d agla-w, d lḥeqq-iw, d lmelk-iw." Yerra imir ilemẓi-nni ɣer lǧib-is, iddem-d lkaɣeḍ-nni, istenya-t, tuɣ isewjed-it-id uqbel, yura deg-s akk ayen i d-inna deg lɛahd-nni. Ifka-yas-t imir i baba-s n teqcict daɣen ad istenyi. Winna mi yeṭṭef lkaɣeḍ-nni, ixezzer akka cwiṭ ɣur-s, iqqel istenya. Akken daɣen i stenyan inayan i d-iwwi ḥeḍren gar-asen. Ihi s wakka i yuɣ ilemẓi-nni yelli-s umecḥaḥ-nni, iɛell tameɣra d tameqqrant, tedda yelli-s umecḥaḥ-nni d tislit ɣer uxxam-is. Deg yimir, ilemẓi-nni, yal ayyur ad d-iddem tacehṛit-is, ad s-ifk azgen i uṭeggal-is, azgen ad t-iǧǧ i lɛic-is netta akked tmeṭṭut-is. Dɣa ittserriḥ-as i yelli-s terzef ɣer uxxam baba-s, dima testeqsay fell-as, tqeddec fell-as, tberrez-as-d axxam, tettnawal-as-d, tessewway-as-d učči s-yehwan, tessedhaw-it-id, tettekkes-as lxiq. Akken akken wwin-tt-id akken 10 iseggasen ur tenneqṭaɛ teqcict f baba-s ula yiwet n ssmana. Lameɛna anayer i iɛedda ttiɛad-nni ɣef wacu i msefhamen akkenni, ɛeddan 10 iseggasen swaswa kan, yelli-s umecḥaḥ-nni ɣaben lexbar-is, deg yimir ur terzi axxam baba-s. Tɛedda ssmana ulac-itt, snat, tlata, ayyur, sin wayyuren, tlata. Ihi, d acu d akka? Baba-s iqqim inḥeyyaṛ. D acu i ibeddlen akka yelli-s ur testeqsay ara ɣef baba-s? Dɣa d aya i iḥuzzen nezzeh deg wul-is, iɛella anezgum, iɣaḍ-it lḥal mačči d kra. Acḥal aya ur issaben lqut, axxam-is akk irwi, ur illi ara bxir, isem yelli-s deg imi-s kan, fell-as kan i yettxemmim. Iḥulfa s nndama, tura i d-iwwi s lexber belli testehza deg yelli-s. Ul-is icerreg, tasa-s tejreḥ, icedha yelli-s mačči d kra. Ikker imir iffeɣ, iteddu ihemmel kan deg iberdan amzun d amehbul. Win i yufa ad t-isteqsi f yelli-s anda tella, anda tezdeɣ. Si iɣil n bu yiɣil s wamek i yufa wi s-d-isseknen axxam n yelli-s, aziɣ gguǧǧen ɣer uxxam ajdid netta ur iɛlim ara. Xersum ur iwwiḍ ara ɣur-s lemmi d-iffeɣ yiles-is iberru-d i tkufta ixax deg ɛeyyu. Lemmi sen-isṭebṭeb deg tewwurt, iffeɣ-d uṭeggal-is, urgaz n yelli-s, ildi-d tawwurt. Nni-as: "D acu tuḥwaǧeḍ?" Irra-yas-d awal umecḥaḥ-nni. Nni-as: "Ay, ur yi-teɛqileḍ ara wa yi-ilan? Nekk i d aṭeggal-ik, d baba-s n tmeṭṭut-ik." Win irra-yas-d. Nni-as: "Mačči d aɛqal ur k-d-ɛqileɣ ara, ɛeqleɣ-k-id, meɛna nekk seqsaɣ-k-id d acu tuḥwaǧeḍ." Amecḥaḥ-nni iḥuss i lehdur-nni mi t-id-iwten s ujenwi ɣer tlemmast n wul, iɣaḍ-it lḥal f uṭeggal-is imi ur s-iɛella ara leqder, azal ur s-t-ifki. Meɛna iṭṭef deg iman-is ur d-issken ara lɣiḍ-is, ičča-tt kan deg wul-is, ijerreɛ-itt, irra-tt am akken d kra ur illi. Nni-as: "Usiɣ-d ad ẓreɣ yelli, xaqeɣ fell-as, cedhaɣ-tt nezzeh nezzeh, ttxil-k, ɣas i dqiqa." Aṭeggal-nni-ines irra-yas-d. Nni-as: "Ah, suref-iyi, semmeḥ-iyi kan a ɛemmi, ur k-qbileɣ ara. Maca akken nefra. Teẓriḍ yella gar-aneɣ leɛqed d lemɛahda i yuran deg lkaɣeḍ. S yes-s i tuɣal d agla-w, tezzenzeḍ-itt s wacḥal d adrim. Ihi tura ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad testeqsiḍ fell-as, ɣas a lukan i teẓri. Werna ak-iniɣ abaddi dayi kan i tbeddeḍ akka ɣer tewwurt-iw, ad tettwaḥsab d lemxalfa. Ttxil-k, atan nniɣ-ak-d s wawal lɛali beɛd i tewwurt-iw, ur ttḥettim ara ad ruḥeɣ ad d-ɣreɣ i yiɣallen n laman ad k-qecɛen ssayi." Amecḥaḥ-nni imir itettru-yas-d ɣer tewwurt-is i uṭeggal-is, iberru-d i yimeṭṭawen annect n lbunyat. Nni-as: "Ttxil-k, ma teṭṭaleḍ i wudem n Rebbi, d ayen ur ḥwajeɣ ara idrimen, ma yehwa-ak ad k-d-rreɣ akk ayen i yi-d-tefkiḍ. Eǧǧ-iyi kan ad ẓreɣ yelli ula dqiqa." Aṭeggal-nni-ines irra-yas-d. Nni-as: "Dayen a ɛemmi, tura ifut lḥal, ur nettuɣal ara ɣer deffir. Maca, ma yehwa-yak ad s-nɛawed i leɛqed-ayini, d ayen fessusen, d ayen isehlen. Qebleɣ ad k-d-rreɣ yelli-k, meɛna kečč ad yi-d-tefkeḍ sin imuren n wayen i k-d-fkiɣ nekk d idrimen deg tazwara." Issusem ilemẓi-nni akka kra n cwiṭ, irna-yas-d awal. Nni-as: "Hah, siwel tura ay amɣar, ini-d d acu i tenniḍ. Yeɛni ad teswa yelli-k annect-a akk n yidrimen? Mazal teẓẓareḍ-d yelli-k d sselɛa, tesseḥsabeḍ-as akk akka s yidrimen? Tessawḍeḍ lemmi s-tekkseḍ lḥeqq-is, teččiḍ-as-t ur s-tefkiḍ acemma. Neɣ tura kan i tewwiḍ s lexber ssuma n yelli-k, tɛelmeḍ tura belli idrimen akk n ddunit ur wwiḍen ara ɣer ssuma-s." Din imir i d-iɛeyyeḍ umɣar-nni, ini-as: "Qebleɣ, qebleɣ ad k-d-fkeɣ kra yellan, ayen tebɣiḍ." Iger imir urgaz-nni yelli-s ɣer lǧib-is, iddem-d lkaɣeḍ, inna-yas: "Rwaḥ tura ad nestenyi leɛqed ajdid ara imḥun win iɛeddan. Ay txellṣeḍ, ay tefkeḍ sin imuren n yidrimen n wayen i k-d-fkiɣ nekk deg tazwara, i wakken ara s-d-serriḥeɣ i yelli ad k-tt-tẓur." Stenyan i sin deg lkaɣeḍ-nni akken ḥeḍren kra n lǧiran-nsen, s wamek i t-iǧǧa ikcem-d ɣer uxxam-is ad iẓer yelli-s. Akken kan i yeẓra yelli-s yuzzel ɣur-s, win yerra-s iɣallen, tin terra-s-d iɣallen, serrḥen-as imir s imeṭṭawen, ṛwan-as ḥundeq. Issuter imir di ssmaḥ s nndama, indem imir s tidet seg wayen ixdem. Yelli-s imir tsumeḥ-as, tessuden aqerruy n baba-s. Ihi deg teswiɛt-nni kan ata yekcem-d urgaz-nni yelli-s. Nni-as: "Tura tban-d nndama ɣef wudem-ik s tidet a ɛemmi ɣef wayen txedmeḍ." Iger imir ɣer lǧib-is, issuli-d lkaɣeḍ-nni, leɛqed-nni yestenyan akken d ajdid, icerreg-it, ifettet-it akk, ur d-iǧǧa zzi-s acemma akken zdat-s. Nni-as: "Ilaq ad tɛelmeḍ a ɛemmi belli taqcict mačči d sselɛa ad tt-id-taɣeḍ ad tt-tezzenzeḍ. Yelli-k ifka-yak-tt-id Rebbi d lamana ad tt-tḥerzeḍ, ad tt-tḥadreḍ. Lxir ara s-terreḍ, asmi ara d-taweḍ i zzwaǧ ad d-yas lmektub-is ad tt-tefkeḍ, mačči d lbiɛ ara tt-tezzenzeḍ." Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ almi d taggara n la vidéo-yini, nessaram teɛjeb-awen tmacahut-ayi, tugmem-d zi-s aɛwin irebḥen. Ma tesɛim tamuɣli fell-as, arum-aɣ-tt-id deg les commentaires. Azul fell-awen, lɛeslama-nwen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. I tikkelt nniḍen daɣen nemlal i wakken ara wen-d-neḥku yiwet deg tmucuha n Leqbayel n zik-nni, lɛali lɛali igerrzen. Wwiɣ-awen-tt-id deg udlis n Mass Babu Muḥend, imi isemma Ddren wid i d-ttadren. D acu kan, qbel ad bduɣ, surfet-iyi kan ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad ken-d-smektiɣ f umaynut n YouTube. Iqqar-awen YouTube, win ara ixedmen abonné ɣer wabɛaḍ n les chaînes, lameɛna ur idum ara yettferrij les vidéos-ines, ur yettpartaj ara, ur ixeddem ara les j'aime, ur yettkumunti ara, ḥesben-tt am akken ur s-teɛjib ara la chaîne-nni, ad ḥebsen ur s-d-ttceyyiɛen ara les notifications, ur s-d-ssalayen ara les vidéos n la chaîne-nni, ur t-sseɛlamen ara s umaynut-is, siwa ma la yexdem la recherche fell-asen. Ma yella ur yessin ara daɣen la recherche, dayen ur iẓerr ara akk la chaîne-nni. Ihi, i wakken ara tettwalim les vidéos-nneɣ ad wen-d-ttalin iman-nsen, ilaq yal tikkelt ara tferrjem la vidéo-nneɣ, ur tettut ara ad txedmem les j'aime, ad tettekkim deg udebbuz-nni yewhan d asawen ddaw la vidéo, neɣ ad txedmem lkumuntir, ɣas d ul kan akka neɣ d afus iǧeǧǧigen, akked uzuzzer neɣ d upartaji i yimdukal-nwen d leḥbab-nwen. Ayaw tura srid ɣer tmacahut n wass-agi, ssarameɣ ad wen-teɛjeb, ad tawmem deg-s tussna d lefhama d uɛwin irebḥen. Tamɛayt neɣ tamacahut, afrux bnadem. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik a zzman, qqaren-d illa yiwen wergaz d amerkanti, kkes-d lxir ur isɛi. Asmi yekker ad iruḥ ɣer lḥiǧ, iweṣṣa-d mmi-s awḥid i d-isɛa ɣef yal tamsalt. Imi zik aseggas i d-ttekken deg lḥiǧ yal rrwaḥ d tuɣalin, axaṭer ulac ttawil usiweḍ iɣeṣben am tura. Dɣa deg mi yekka urgaz-nni deg yimi n tewwurt, mmi-s ifka-yas i texxamt-is lexla. Ifka-tt i lweɛd n leqmar, ɣer uxxam ur d-ittnejbar, ɛeddi tura sker-it-id deg rreḥba. Irteɛ-itt imir, wwet, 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 ččan-as akk ayen i s-d-yeǧǧa baba-s d idrimen akked lwiz. Ula d tamurt d lmal i s-d-yeǧǧa baba-s izzenz-iten, yella ula s uxxam i yezdeɣ netta d yemma-s ikemmel-it. D aɛeggun meskin, iṭmeɛ-iten di ṭṭbul ad ten-id-issers ɣer leqmar ad d-ires yes-sen akk ayen i s-ččan, lammi dayen ur s-d-iqqim ucemma. Ikker fell-as imir ibna-d yiwen uɛecciw neɣ ajdar deg lexla, iwi yemma-s ad zedɣen din. Ruḥ ya ruḥ, ttɛeddayen wussan d wayyuren, lammi iḥulfa, iḥuss belli qrib d lawan ad d-yuɣal baba-s deg lḥiǧ, iqqim kan imir iman-is ittxemmim itettru. Iqqar-as: "Ah, ay ṛṛay-iw, amek ara yexdem? Ad d-yaf axxam-is d texriḍt-is texliɣ-tt, ayen i d-iǧǧa akk zzenzeɣ-t, qemmreɣ-t. Ad d-yaf ula d yemma-s guǧǧeɣ-tt ɣer lexla, zedɣeɣ-tt deg uɛecciw." Taswiɛt kan iffeɣ-d ɣur-s yiwen uwaɣezniw. Inna-yas: "D acu i k-yuɣen a lxelq-agi?" Ilemẓi-nni irra-yas-d, imla-yas-d d acu i yeḍran yid-s. Inna-yas: "Ih, susem kan, i yeḍran, i yeḍran. Ikker baba ad iruḥ ɣer lḥiǧ, iǧǧa-yi-d lwiz, tamurt, ixxamen, tiqeṭɛay, lmal. Kkreɣ fell-asen imir s leqmar xliɣ-tt, ula d axxam-nni deg wacu i nezdeɣ nekk d yemma zzenzeɣ-t. Tura atan drus i s-iggran ad d-yaweḍ, ɛewqeɣ amek ara xedmeɣ." Awaɣezniw-nni ifka-yas-d tameẓẓuɣt, lammi d-isla akk i tedyant-is, irra-yas-d. Inna-yas: "Aya d ayen isehlen, d ayen fessusen. Zemreɣ ad k-d-rreɣ akk ayen i k-ččan deg leqmar u zzyada." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ih, wah ay txedmeḍ akka-yi, lxir-ik ur t-tettuɣ ara, ad k-d-xedmeɣ ula d nekk ayen tebɣiḍ." Irra-yas-d uwaɣzen-nni, inna-yas: "Ruḥ ad truḥeḍ ɣer widak i k-iččan akkenni, ad tuɣalem ad tqemmrem. Imi ara teqqimem ɣer lmissa, kečč ad k-refdeɣ ad qqimeɣ deg umkan-ik ɣef ṣṣifa-k. D acu kan, mi ara d-iqqel baba-k, kečč ad taseḍ ɣur-i ɣer udrar aberkan." Inna-yas: "Err-iyi-d kan rrezq n baba aɣbel deg-i," i s-d-irra ilemẓi-nni. Ikker fell-as imir, iruḥ ɣer widak d wacu ittqemmir, iɛreḍ-iten-d ad qemmren. Dɣa widak ttaḍsan fell-as, nnan-as: "Ad tenger yemma-k. Yemma-k attan deg umadaɣ, attan deg lexla-s tebniḍ ajdar, wernu mazal tebɣiḍ ad tqemmreḍ." Win inna-yasen: "Ahaw kan, aruḥet-d kan ad s-nɛiwdet, ayen nniḍen d ccɣel-iw, ur ken-ikcim ara unezgum, iffeɣ-iken weɣbel." Ihi iseṭṭwi-ten-d uɣen-as awal, myagaren deg umkan anda ttqemmiren. Akken kan i d-qqimen ɣer lmissa, ilemẓi-nni irfeɛ-it uwaɣezniw-nni, iqqim-d netta deg umkan-is ɣef ṣṣifa-s. Wwet, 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 imi awaɣezniw-nni yečča deg nnesnas, ur sen-iɛeṭṭel ara maṭi maṭi, irra-d akk ayen i s-ččan yerna-d s zzyada. Iqqim uqcic imir iɛawed ula anda ara issers lferḥ-is. Ifreḥ mačči d kra, iruḥ imir ɣer yemma-s irra-tt-id ɣer uxxam. Ma d awaɣzen-nni mi yekker ad iruḥ, ismekta-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Ɣur-k ad tettuḍ lɛahed i yi-d-tefkiḍ." Lammi ɛeddan akka kra n wussan, atay baba-s iwweḍ-d deg lḥiǧ, ferḥen d aya kan. Dɣa ɛellen tameɣra annect-ilatt tekka sebɛ yyam u sebɛ lyali. Zlan sebɛa yezgaren, ɛerḍen at taddart merra yiwen yiwen. Armi d azekkuya wis tmanya, aqcic ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, inna-yas i baba-s, inna-yas: "A baba, nekk tura ad ruḥeɣ." Baba-s iwhem, inna-yas: "Ɣer wanida ara truḥeḍ?" Nni-as: "Ah, a mmi, tura nekk d amɣar meqqreɣ, tazmert-iw teɣli, ala kečč ay sɛiɣ. Tamurt tella, rrezq illa, lxir illa, nekk ttɣileɣ ad k-zewjeɣ ad ferḥeɣ yes-k d warraw-ik. Kečč tura ziɣ tebɣiḍ ad truḥeḍ ay teǧǧeḍ." Win yenna-yas: "Dayen a baba, nekk ad ruḥeɣ." Ur yebɣi ara ad s-d-yini ɣer wanida ad t-ijreḥ. Iṭṭef imir abrid-is meskin iruḥ. Mkul mi ara ileḥḥu kra n ciṭṭuḥ kan akka, ad d-ibren ɣer deffir, ad t-id-irr imeṭṭi. Akken, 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 armi d ayen i d-axilla teffer tmurt n baba-s ur d-tettban ara. Abrid mazal-it ɣezzif, mazal-it kemmil. Iteddu, ileḥḥu, iteddu, tamurt tettak-it i tayeḍ, adrar ittak-it i wayeḍ, armi s-d-iban ɣef lebɛid udrar d ameqqran d aberkan. Iqqim ixezzer akka yini, ittezzem deg ṛṛay-is i t-id-issawḍen ɣer tmurt-ayi n lxali icban tayi. Lemmi yewweḍ, yufa yiwen n leqṣer neɣ yiwet n ssraya d tameqqrant deg tlemmast n leǧnan, deg-s mkul lxir mbiɣir lawan. Dɣa iẓra-d lbir, iruḥ ɣur-s ad d-isew. Ssin akkin ad ikemmel abrid ɣer zdat, ayen yekteb Rebbi ad iɛeddi. Akken kan i yekcem ɣer leǧnan-nni, iteddu ɣer lbir-nni, iwala-d teffeɣ-d yiwet d tilemẓit deg leqṣer-nni, ula d nettat tusa-d ɣer lbir-nni ad tagem aman. Dɣa mlalen-d, myagaren-d ɣer tewwurt n lbir-nni. Tenna-yas: "D acu i k-d-iwwin ɣer da? Baba d awaɣzen atan ad k-yečč." Irra-yas-d ilemẓi-nni, inna-yas: "Fell-as ay ttnadiɣ." Dɣa yeḥka-yas-d tadyant-is d wayen akk yeḍran yid-s, seg wasmi i iruḥ baba-s ɣer lḥiǧ almi d imir. Yerra imir ɣer waman-nni, iswa alammi irwa, ikcem imir ɣer wexxam, yufa dinna awaɣezniw d tmeṭṭut-is d sebɛa yessi-s, ɛerḍen-t ad yečč imensi yid-sen. Ččan mi rwan, qqimen qeṣṣren lammi d ayen iruḥ lḥal. Iɛedda inna-yas i waɣezniw-nni: "Kker ihi tura ad teṭṭseḍ i wakken ara tekkreḍ azekka ṣṣbeḥ ɣer ccɣel." Aqcic-nni ameɣbun iḍ kamel ur tent-iqqin, ulac d acu ur d-nɛedda ara ɣef uqerruy-is, igguma ad d-yali wass fell-as. Ṣṣbeḥ mi d-kkren, ččan tanalt, iwwi-t uwaɣzen-nni ɣer yiwen wedrar n weẓru lqaseḥ, ifka-yas tigusa neɣ ipikiyen neɣ igaggen n wesɣar, imenqaren n wesɣar, afṭis n wesɣar, irna-yas aqabac n wesɣar, inna-yas: "Ad terẓeḍ adrar-agi ass-a, ad tferneḍ adɣaɣ ameqqran iman-is, ameẓyan iman-is, win n lebni iman-is, agric iman-is, tafza iman-is, ablaṭ iman-is. Ad tkerzeḍ deg umkan-is ass-a, ad teẓẓuḍ ass-a, ad temɣi ass-a, ad teww ass-a, ad teččeɣ ass-a. Mulac atan ad k-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt ɣef wacu i tettedduḍ." Netta d adɣa awaɣzen-nni yeẓra belli d lmuḥal ur izmir ara ad ixdem akk akken, ibɣa ad s-id-yaf d ssebba kan i wakken ara t-yečč. Aqcic meskin iɛewweq amek ara ixdem, amek ara d-irẓ aẓru lqaseḥ s lemwaɛen i wesɣar. Meɛna ɣas akken, ittkel ɣef Rebbi, yebda lxedma. Mi yekker ad isent amenqar kan irreẓ, mi t-iwet s ufṭis irreẓ, tigusa neɣ igaggen-nni d iqubac rrẓen. D ayen imir iqṭeɛ layas, yuɣal iqqim ittraǧu kan melmi ara d-yas uwaɣezniw-nni ad t-yečč. Lemmi d lawan imečči, d lmaḥel n lfaṭur, inna-yas uwaɣezniw-nni i yessi-s d anita zi-wen ara s-yawin imečči i uqcic. Tɛedda tessawel-d yelli-s-nni tamecṭuḥt, tin i d-yufa akken uqcic-nni ɣer lbir, tenna-yas: "D nekk a baba." Tɛedda tewwi-yas lfaṭur, lammi tewweḍ kan tufa-t deg yir ḥala. Tenna-yas: "Ɛeddi-d ad tfeṭreḍ." Win irra-yas-d, tenna-yas: "D lfaṭur i d-ifnan, yah? Tura ad ččeɣ, tameddit d nekk ara ittwaččen. Amek ara yi-tehwa lmakla, amek ara tt-sbelɛeɣ?" Tin tenna-yas: "Ɛeddi kan tura teččeḍ, ma d ayen nniḍen aɣbel deg-i." Yuɣal uqcic imir ifreḥ d ayen kan. Ičča alammi irwa, iruḥ imir izdew, neɣ iruḥ ad isenned ddaw ttejra. Dɣa taqcict-nni ula d nettat tesɛa tizmert war tilalawt, tusemma tesɛa tizmert yugaren tizmert n umdan am nettat am baba-s. Tira ɣ txatemt-is tebren deg-s kan ɣlin-d waklan. Aqcic-nni yewhem ur iẓri ansi d-kkan. Aklan d les esclaves. Aklan-nni imir rẓen-d aẓru-nni, fernen-d adɣaɣ-nni d-kksen deg umkan i d-inna baba-s, kerzen-tt imir, zerɛen-tt imir, temɣi-d imir, tewwa-d qbel tameddit. Lemmi d-iwweḍ waɣzen-nni, yufa-d tuɣ dayen ccɣel yekfa. Win imir ifhem tadyant. Yenna-yas: "Iban ansa d-yekka waya." Tameddit mi ččan imensi, yenna-yas uwaɣezniw-nni i uqcic, yenna-yas: "Azekka ad tawiḍ taṭellaɛt ɣer udrar n lbizan, ad tafeḍ dinna yiwet n ttejra d taɛlayant, ur tesɛi ara ifurkan, ur tesɛi ara icigwan. Yella deg-s lɛecc n lbaz deg tqacuct-is, ay d-tawiḍ timellalin yellan deg-s ad tent-ččeɣ. Mulac atan ad k-ččeɣ, ad rnuɣ ad ččeɣ lqaɛa ɣef wacu i tettedduḍ." Azekka-ya ṣṣbeḥ mi d-ikker uqcic, iruḥ iṭṭef abrid-is ɣer wanda i s-d-inna akken uwaɣzen-nni. Mi yewweḍ ɣer umkan-nni, akken kan i iɛreḍ ad yali, iɣli-d. Ad iɛreḍ kan ad yali, ad d-iɣli. Adɣa iqqim imir itettru ɣef wayen i yexdem ṛṛay-is. Kra kan akka, atta tewweḍ-d daɣen teqcict-nni, yelli-s uwaɣzen-nni, tewwi-yas-d tanalt. Tufa-t-id deg yir ḥala. Tenna-yas: "Ɛeddi-d ad teččeḍ." Win irra-yas-d akken yeḥzen. Tenna-yas: "Ah, d lmakla kan i yi-d-ifnan. Ad ččeɣ tura, tameddit illa yella ad ttwaččeɣ. Amek ara yehwa lqut, amek ara t-sbelɛeɣ?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Kkes aɣbel, ɛeddi kan ad teččeḍ, ayen nniḍen d ccɣel-iw." Ilemẓi-nni yečča alammi iṛwa, tin tenna-yas: "Gezm-iyi akk d ifettaten d ticriḥin d timecṭuḥin, teyreḍ-iyi-ten deg uḍellaɛ-ayi. Mi ara tebduḍ alluy deg ttejra-yi, mkul mi ara tessenṭeḍ deg-s afettat neɣ tacriḥt ad temɣi, imir ad tuɣal d icig. Ɣef icigwan ara tesrusaḍ imir iḍarren-ik, akken akken alma tuliḍ ɣer tqacuct. Mi ara tafeḍ lɛecc-nni, ddem-d timellalin-nni awi-tent-id, mi ara tṣubbeḍ daɣen, tekkseḍ icigwan-nni neɣ ifurak-nni yiwen yiwen. Win ara tekkseḍ kan ad yuɣal imir imir d tacriḥt neɣ d afettat akken illa, ger-it-id deg uḍellaɛ-ayi, akken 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 alma teṭṭerḍeḍ ɣer lqaɛa. Lameɛna ɣur-k ad tettuḍ ula d yiwen yicig ur t-id-tekkseḍ ara, mulac atan baba a ɣ-ifiq a ɣ-ineɣ deg sin." Ilemẓi-nni imir ixdem akken i s-tenna yelli-s uwaɣezniw, yuli almi d taqacuct n ttejra-nni, iwweḍ ɣer lɛecc-nni, iddem-d timellalin-nni, iṭer-d, iṣubb-d. Lameɛna mi d-iṣubb, mi d-iṭer, ittu yiwen icig ur t-id-ikkis ara, icig-nni d taḍadest n teqcict-nni, d taleṭṭaṭ-is. Mi d-iṭer ɣer lqaɛa, iftaten-nni uɣalen merra ɣer imukan-nsen, qqlen-d akken llan d taqcict-nni, mi tmuqel imir ɣer iman-is, tufa txuṣṣ tleṭṭaṭ-is. Tenna-yas: "Ad k-ixdeɛ Ṛebbi akken ay txedɛeḍ. Yak nniɣ-ak baba d awaɣzen, tura atan a ɣ-ifiq, a ɣ-ineɣ di sin. Imi tura ayen nuggad akk d ayen yeḍra, xerṣum meqqar ad k-weṣṣiɣ ad tḥadreḍ ɣef wayen i d-iteddun. Tameddit mi ara naweḍ ɣer uxxam, baba ad ibɣu ad k-iǧazi ɣef wayen txedmeḍ. Ad k-d-yini mi txedmeḍ akk ayen i k-d-nniɣ, tura ad ak-d-fkeɣ yiwet yessi. Xtir yiwet deg-sent. Kečč imir, in-as yessi-k akk nekki ɣur-i kifkif, ur zmireɣ ara ad xtireɣ. D acu kan, ma yehwa-yak, sekcem-itent merra ɣer yiwet n tzeqqa, tessexsiḍ tiftilt. Nekk imir mi ara d-kecmeɣ akken deg ṭṭlam, tin i d-iṭṭef ufus-iw kan d tin. D acu kan, ɣur-k ad tɣelṭeḍ. Nekk atan ay d-tafeḍ deffir tewwurt, ṭṭef-iyi-d kan deg tḍadect-ayi, deg tleṭṭaṭ-ayi ixuṣṣen akka, deg tin kan i tzemreḍ ay tɛeqleḍ." Ihi dɣa akken ay teḍra. D acu kan, awaɣzen-nni ifaq deg tazwara belli d taqcict-nni i t-id-ittselliken. Lameɛna abrid-a imcawar akked tmeṭṭut-is, msefhamen belli mi ara ṭṭsen kan ad ten-ineɣ deg sin. Imi taqcict-nni teḥrec terna tečča deg nnesnas, yeɛni tettfiq, tettḥulfu, tettḥussu i leḥwayeǧ qbel ad ḍrunt am imawlan-is. Tfaq belli baba-s ibegges-d ad ten-ineɣ deg sin deg ṭṭlam leɛca mi ara ṭṭsen. Tenna-yas imir i yilemẓi-nni, tenna-yas: "Tameddit-aya mi ara d-iɣli ṭṭlam, ad teɣli talast kan, ad nekker ad nerwel. Lxaṭer baba atan ibegges-d ad ɣ-ineɣ iḍ-ayi." Ihi tameddit maḍi mi ččan imensi, teɣli-d talast tekka-d akk ddunit, taqcict d uqcic ṭṭfen abrid-nsen rewlen. Iḍ kamel nutni d tikli d tazzli armi d-yuli wass. Lemmi d ayen ɛyan xaxten, bɣan ad steɛfun, ɛeddan ɣer yiwet n tala. Urɛad ur ssersen iman-nsen, taqcict tesla-d i zzhir iteddu-d. Tenna-yas: "A tawaɣit-nneɣ, atan iḍfer-aɣ-d baba, drus ad ɣ-d-yaweḍ." Aqcic-nni imir iffeɣ-it leɛqel. Tenna-yas: "Amek ara nexdem tura? Aniwa abrid ara d-nawi?" Tenna-yas: "Nekk ad d-uɣaleɣ d tibḥirt, kečč ad tuɣaleḍ d aterras." Ittusemma netta yella d ilemẓi, ad d-ibin d aterras imeqqren cwi, bac ur ten-iɛeqqel ara waɣzen-nni. Tenna-yas: "Mi ara d-yaweḍ baba ɣur-k, ad k-d-isteqsi ma twalaḍ argaz d tmeṭṭut ɛeddan ssagi. Kečč imir sɛerq-as-tt akk, in-as yal yiwet s ssuma-s, tameqqrant s ssuma-s, tamecṭuḥt s ssuma-s. Dɣa netta imir ad imul, ad iɛyu, ad iruḥ, ad k-iṭṭixer." Tuɣ akken i yella lḥal, akken i yexdem. Werdiɣ akka ata yewweḍ-d uwaɣzen-nni ɣer tebḥirt-nni, iseqsa aterras-nni, yenna-yas: "Ay aterras-a, ur twalaḍ ara argaz d tmeṭṭut ɛeddan ssagi?" Winna yerra-yas-d, yenna-yas: "Yal yiwet s ssuma-s, tameqqrant s ssuma-s, tamecṭuḥt s ssuma-s." Awaɣzen ur s-teɛjib ara tririt-nni, yenna-yas: "Nekk steqsaɣ-k-id ma twalaḍ iɛedda ssagi urgaz d tmeṭṭut, kečč ay teqqareḍ yal yiwet s ssuma-s." Ilemẓi-nni i d-ittbinen akken d aterras, yenna-yas: "Ih, ur ɛdilent ara, tameqqrant s ssuma-s, tamecṭuḥt s ssuma-s." Awaɣzen-nni imul, izɛef, yuɣal ansa d-ikka. Lammi yewweḍ s axxam, testeqsa-t-id tmeṭṭut-is, tenna-yas: "Ah, tufiḍ-ten meqqar?" Irra-yas-d, yenna-yas: "Ur ten-ufiɣ ara, ala i mlaleɣ d yiwen uterras ibedd ɣer tebḥirt-is, yerna yessewhem-iyi. Mi t-steqsaɣ ma twalaḍ aterras akked tmeṭṭut ɛeddan ssinna, netta iqqar-iyi-d yal yiwet s ssuma-s." Tenna-yas: "Ɛah, ay ahdum i k-d-iwwin, a widak d nutni. Aterras-nni d aqcic, tabḥirt-nni d taqcict." Ikker waɣzen-nni iḍfer-iten. Widak ttazzalen, netta ittazzal, widak leḥḥun, netta itleḥḥu, widak teddun, netta iteddu. Lammi drus kan i s-yeggran ad ten-yaweḍ, taqcict-nni tesla-yas-d i usgurmem, aḍu, rrɛuḍ. Tenna-yas i uqcic-nni: "Anda ara nger iman-nneɣ? Atan yuɣal-d baba iḍfer-aɣ-d." Tenna-yas: "Mulac nekk ad uɣaleɣ d tirect, kečč uɣal d afellaḥ, d amekraz. Err iman-ik am akken tezzuẓureḍ. Mi ara k-d-isteqsi ma twalaḍ argaz d tmeṭṭut ɛeddan ssagi, kečč ini-as: Awah, ass-agi iqewwa waḍu, tetteddu nneɛma d walim, ad ɛeddiɣ kan ad ḥebseɣ azuzzer, imir netta ad imul ad ikker ad iruḥ ad k-iṭṭixer." Ixdem akken i s-tenna, aqcic irra iman-is d amekraz neɣ d afellaḥ izzuzur, akken i d-iwweḍ ɣur-s waɣzen-nni kan isteqsa-t-id, yenna-as: "Ur twalaḍ ara argaz d tmeṭṭut ɛeddan ssagi?" Aqcic-nni irra-yas-d, inna-as: "Awah, ass-a yeqwa waḍu, waqila ad kkreɣ kan ad ḥebseɣ azuzzer." Awaɣzen-nni izɛef, irra-yas-d, inna-as: "Nekk steqsaɣ-k-id ma iɛedda ass-a urgaz d tmeṭṭut, kečč ay teqqareḍ izad waḍu." Win irra-yas-d, inna-as: "Ih, d aḍu, ass-ayi mačči uzuzzer, yehwa-yi kan, bɣiɣ kan." Lammi yemmul waɣzen-nni iɛya, ikker iruḥ iqqel ansi d-ikka iṭaxer-as. Mi yewweḍ s axxam, testeqsa-t-id daɣen tmeṭṭut-is, tenna-as: "Ah, i ubrid-a tufiḍ-ten?" Win irra-yas-d, inna-as: "Ayen akk ay lḥiɣ ay ddiɣ ur mmugreɣ yiwen. Ala ay mmugreɣ yiwen ufellaḥ izzuzur, mi t-steqsaɣ ma twalaḍ argaz d tmeṭṭut ɛeddan ass-ayi, netta iqqar-iyi-d iqwa waḍu, ass-ayi mačči uzuzzer, bɣiɣ kan." Tin tenna-yas: "Ay ahdum i k-iwwin, afellaḥ-nni d aqcic, tirect-nni d taqcict. Awah, abrid-ayi d nekk ara ten-iṭefren." Tekker fell-as truḥ teṭṭfer-iten. Tleḥḥu, tetteddu, tetteddu. Taswiɛt kan taqcict-nni twala-d tagut f lebɛid, aɣemɣum. Tfaq, tenna-yas i uqcic-nni: "A nnger-ik, anda ara nger iman-nneɣ? Tikkelt-ayi d imi ɣ-d-iṭefren yerna tewɛer, teḥrec nezzeh, mačči am baba. Xersum nekk ad uɣaleɣ d tala, kečč uɣal d azrem." Kra n ciṭṭuḥ kan atta tewweḍ-d, tufa-d azrem ikcem deg tala. Tɛedda tenna-yas: "Ḥṣiɣ d kunwi aya. Ruḥ a yelli, ad kem-ixdeɛ Rebbi akken ay txedɛeḍ. Nekk aql-in atan ad ruḥeɣ, ad ken-d-ǧǧeɣ taxatemt-a. Ma yewwi-tt uqcic ad ittu taqcict, ma tewwi-tt teqcict ad tettu aqcic." Lammi truḥ kan tteryel-nni, tameṭṭut n waɣzen, aqcic d teqcict ffɣen-d, uɣalen-d akken llan. D aqcic-nni d-iẓran taxatemt-nni d amezwaru, yerra ɣur-s, irfed-itt-id, iddem-itt. Taqcict-nni teṭṭafar-it-id ɣer deffir, teɣɣar-as-d, tenna-yas: "Ṭegger taxatemt-nni ɣur-k ad tt-tawiḍ. Ad imi tt-id-iǧǧan bac win i tt-iɛellqen ad ittu wayeḍ." Aqcic-nni teɛjeb-as nezzeh txatemt-nni, igguma ad tt-iṭegger, ur s-d-isenfar akk i teqcict-nni. Dɣa anagar i tt-iɛelleq deg uṭaḍ-is kan, ittu-tt. Xersum ileḥḥu kan nettat teṭṭafar-it-id, itteddu kan nettat teṭṭafar-d deffir-s, teɛya teɛreḍ ad tt-id-tesmekti, tigguma. Lammi wwḍen ɣer taddart n weqcic-nni, netta yerra ɣer uxxam-nsen. Akken kan i sen-ikka tawwurt ikcem, imawlan-is ferḥen mačči drus. Ad d-ɣimma s sserḥa s teɣratin s uslewlew, baba-s iddem-d abeckiṭ iwet alujeh, lbaruḍ. Mi d-slan lǧiran akken, uzzlen-d merra ɣur-sen s texxamt. Irgazen, tulawin, ad sferḥen, ad sbarken i yimawlan mi d-yuɣal weqcic. Ma d taqcict-nni meskint, terra ɣer tejmaɛt n taddart tettraǧu tin n Rebbi. Mi tt-id-ufan medden din deg tejmaɛt, sseqsan-tt. Nnan-as: "D acu i kem-d-iwwin ɣer da taddart-nneɣ?" Tin imir teḥka-yasen-d, temla-yasen-d merra tadyant amek ay teḍra, deg tazwara alma d taggara. At taddart imir ɛewqen amek ara s-xedmen. Tekker tessawel-d yiwet n temɣart. Tenna-yas: "Ay aytma, nekk i tessnem-iyi iman-iw ay ttiliɣ, ur sɛiɣ ala Rebbi. Awit-d, fket-iyi-tt-id ad tettili ɣur-i, ad tt-rreɣ am yelli." Mxeẓẓaren akk imir waygar-asen, iɛjeb-asen ṛṛay i d-tenna temɣart-nni. Ṭṭaxren-as imir, tewwi-tt temɣart-nni. Dɣa deg wass-nni qqaren-as yelli-s n temɣart. Ɛeddan akka kra n wayyuren, baba-s n weqcic-nni yenna-yas i mmi-s, yenna-yas: "Ihi a mmi, tura nekk aql-in tettwaliḍ meqqreɣ, teɣli tezmert-iw, ilaq ad k-nejweǧ, ad neḥḍer i lferḥ-ik, ad nṛebbi arraw-ik qbel ad nemmet." Mmi-s irra-yas-d, inna-yas: "Akken i k-yehwa a baba, ṛṛay d ṛṛay-ik, awal d awal-ik." Inna-yas baba-s: "Ihi imi akka, ad nexdem tameɣra annect-ilatt n sebɛa leyyam u sebɛa lyali, ad nezlu sebɛa yezgaren, mkul axxam ixuṣṣen deg taddart ad s-nefk yiwen wezger ad t-id-ṛebbin, nekkni ad t-nxelleṣ. Akka ad ferḥen akk medden." Lḥaṣun, azekka-nni kan bdan ferrqen izgaren ɣef wat taddart. Mkul axxam ixuṣṣen fkan-as yiwen, ala tamɣart-nni ur s-fkin ara. Mi tesla teqcict-nni twelleh tamɣart-nni, tenna-yas: "Ilaq ad truḥeḍ ad sen-tiniḍ ad m-d-fken yiwen." Tekker imir temɣart-nni truḥ ɣer baba-s n weqcic, tezzem-it-id. Tenna-yas: "Amek akka tefkim izgaren merra i yan ixuṣṣen, nekk ur yi-tefkim ara? Yeɛni ur teẓrim ara belli d tagellilt ay lliɣ? Ula d nekk d taẓawalit, xuṣṣeɣ, nḥafeɣ." Irra-yas-d baba-s n weqcic-nni, inna-yas: "A yemma, mačči d lemɣulla i kem-ɣulleɣ, ẓriɣ ur tesɛiḍ ara wara m-iksen, wara m-iṭwin." Mazal ur isell ara s teqcict-nni llan ɣur-s. Terra-yas-d temɣart-nni, tenna-yas: "Efk-iyi-d kan, aɣbel deg-i." Iɛedda iceyyeɛ imir ɣer lkuri, inna-yas: "Ruḥet tura muqlet ma yella kra wezger i d-yugaren, fket-as-t i temɣart-ayi." Lammi ṭṭallen, ufan anagar i d-iggra yiwen wezger kan akka d amuṭɛif d ukɛir, fkan-as-t-id. Ihi tezzuɣer-it-id temɣart-nni, tettak-as-t i teqcict-nni ad tawi-t ad ikes, ad iṭwi. Lammi d asmi d-teḥḍer tmeɣra uqcic, tesla teqcict-nni bdan jemmɛen-d izgaren-nsen. Tɛedda tweṣṣa azger-nni ur iteddu ara yid-sen, alamma yusa-d yisli s yiman-is ad t-yawi. Dɣa akka i d-tenna nettat d yelli-s n waɣzen d tilalawt, tezmer i wayen umi ur zmiren ara imdanen. Tettemsefham d lmal agugam. Tebɣa ad taɛreḍ wissen ad tesmekti isli-nni. Ihi akken i d-wwḍen irgazen-nni n wexxam n tmeɣra i wakken ara awin azger-nni, igguma ad iddu yid-sen. Wten ayen illan deg tezmert-nsen, igguma. Wa ijebbed deg temrart, wa yeddemmir-d ɣer deffir, awah! Winna issenta tifenzayin seg lqaɛa kan, igguma akk ad iḥerrek. Tenna-yasen imir teqcict-nni: "Ma tuɣem awal-iw, azger-a ur itedder alma yusa-d bab-is ad t-yawi." Widak i d-yusan akken ad awin azger-nni, qqlen almi d axxam n tmeɣra. Nnan-as i yesli-nni: "Azger yegguma ad iddu yid-neɣ, ilaq ad truḥeḍ kečč ad t-id-tawiḍ." Ini-asen: "Yah, ihi d nekk i yebɣa." Ittaḍ-t-id akken ɣur-sen. Iruḥ uqcic-nni imir ɣer uxxam n temɣart, ikcem ɣer waddaynin ad d-iẓẓuɣer azger-nni. Akken kan i yewweḍ ɣer uqerruy uzger-nni, atta tekcem-d teqcict-nni. Tger afus-is, tewwet azger-nni ɣer uɛrur. Tenna-yas: "Ruḥ ay anekkar n leḥsan." Dɣa nettat tenna-yas-id akken s lmeɛna i uqcic-nni mi yettu akk ayen i s-texdem d lxir, teṭmeɛ wissen ahat ad ifhem ad d-immekti. Aniɣer i s-tefka yiwet n tiyita i uzger-nni, winna yezdi lqedd-is ikker, iẓẓuɣer-it imir yesli-nni, ikka s-yes tawwurt iffeɣ, ma d taqcict-nni am akken ur s-isli ur tt-iskid, amzun ur tt-issin ara. Lḥaṣun, indeh uberraḥ ɣef tmeɣra, izgaren mmezlen, zhan akk imeẓyanen imeqqranen, ticcuyin ur ttwexxirent ara ɣef lekwanen, ṣṣbeḥ tameddit imezdaɣ n taddart deg uxxam n uqcic ay tetten. Lbaṛud, tiɣratin, iṭebbalen, medden akk ferḥen. Tamɣart-nni teɛreḍ taqcict ad teddu did-s ɣer tmeɣra, tegguma. Teqqim kan deg uxxam teḥzen, mačči d kra. Tettru ɣef infac i tsumeḥ baba-s d yemma-s, ɣer taggara yettu-tt iǧǧa-tt. Dɣa ass-nni amezwaru d ass n tezli, ur tedda ara. Ass wis sin d ass n tuqqna lḥenni, ur tedda ara daɣen. Lammi d ass wis tlata, deg wacu ara d-awin tislit, taqcict tbeddel ṛṛay. Tenna-yas i temɣart: "A yemma, ass-a ad dduɣ ɣer tmeɣra." Ihi tameddit n wass-nni deg wacu ara d-awin tislit, tamɣart akked teqcict-nni msaɛafent, ruḥent ɣer tmeɣra. Lammi wwḍent, tamɣart tira tečč imensi, ma d taqcict-nni tegguma. Tulawin-nni n uxxam n tmeɣra akken ur ḥwitent zzi-s, ɛerḍent ad tečč ula ciṭṭuḥ kan akka, tegguma. Akken i d lawan ad d-ires lḥenni, tiɣratin, lbaṛud ittfafi, taqcict tebda imir imeṭṭi. Taswiɛt kan ires-d itbir d tetbirt sufell lqermuḍ. Itbir-nni ittezzi ɣef tetbirt-nni, tinna tesseqsay-it-id. Dɣa lɣaci akk ssusmen, rran-d lwelha-nsen ɣur-sen, wehmen mi sen-d-slan ttmeslayen. Tenna-yas tetbirt-nni i yitbir: "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi k-inna baba ad terẓeḍ adrar lqaseḥ ass-a, ad tferneḍ adɣaɣ ameqqran iman-is, amecṭuḥ iman-is, tafza iman-is, irna-yi-d tigusa neɣ igagen n wesɣar, imenqaren n wesɣar, afḍis n wesɣar, inna-yak ad tkerzeḍ amkan-is ass-a, ad tzerɛeḍ ass-a, ad d-immeɣ ass-a, ad teww ass-a, ad teččeɣ ass-a, neɣ ad k-ččeɣ ad rnuɣ ad ččeɣ tamurt ɣef wacu i tettedduḍ. Kečč mi tewteḍ igig-nni irreẓ, tewteḍ amenqar irreẓ, afḍis irreẓ, nekk mi k-d-wwiɣ lfaṭur ufiɣ-k-id tettruḍ, tenniḍ-iyi-d ass-a d baba-m ara yeččen, amek ara yi-tehwa tgella? Nekk imir nniɣ-ak ɛeddi kan tura teččeḍ, ayen nniḍen aɣbel deg-i. Mi tfukeḍ lmakla berneɣ deg texxatemt ɣlin-d waklan, xedmen-d akk ayen i k-d-inna baba." Irra-yas-d imir yitbir-nni, inna-yas: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Dɣa taxatemt-nni tenser-d acemma. Tɛawed tetbirt-nni daɣen tesseqsa-t-id tikkelt nnaḍen. Tenna-yas: "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi k-inna baba awi-yi-d timellalin n lbaz deg tqacuct n ttejṛ ur nesɛi ifurkan. Mi tɛeddaḍ ad taliḍ ad teɣliḍ, d nekk i tgezmeḍ d ticriḥin uɣalent-d d ifurkan tuliḍ fell-asen, yerna teǧǧiḍ taṭadect-iw neɣ taleṭṭaṭ-iw mi tṣubbeḍ." Irra-yas-d itbir-nni, inna-yas: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Terna txatemt-nni tenser-d acemma. Dɣa lɣaci akk ttferrijen deg-sen. Tɛawed-as-d daɣen tetbirt-nni. Tenna-yas: "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi k-inna baba-k fkeɣ yiwet n yissi. D nekk i k-innan in-as ad kecment akk ɣer yiwet n tzeqqa ad tessexsiḍ tiftilt. Tin i d-ṭṭfeɣ imir d tin ara aɣeɣ. Nniɣ-ak ay tafeḍ deffir tewwurt, ṭṭef-iyi-d deg tṭadect-nni, deg tleṭṭaṭ-nni i teǧǧiḍ deg ttejra." Itbir-nni daɣen irra-yas-d. Inna-yas: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Terna tenser-d daɣen txatemt-nni acemma. Tɛawed-as-d. "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi nerwel f baba, akken i drus i s-igran ad ɣ-d-iṭṭef, nekk uɣaleɣ d tibḥirt, kečč tuɣaleḍ d aterras." Irra-yas-d itbir-nni: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Terna txatemt-nni tenser-d daɣen acemma. "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi d-yuɣal baba tikkelt tis snat, nekk uɣaleɣ d tirect, kečč tuɣaleḍ d afellaḥ." Irra-yas-d itbir-nni: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Terna txatemt-nni tenser-d acemma. "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi ɣ-d-teṭṭfer yemma, nekk uɣaleɣ d tala, kečč tuɣaleḍ d azrem." Irra-yas-d yitbir: "Ttuɣ am nekk ttuɣ, ttuɣ leḥbab ɣer tama." Taxatemt imir teɣli-d deg ufus n uqcic-nni. "Tecfiḍ ay itbir, tecfiḍ, asmi ɣ-teǧǧa yemma taxatemt, nniɣ-ak ḥader ad tt-tawiḍ, mulac ay tettuḍ. Win imir irra-yas-d: "Cfiɣ am nekk cfiɣ, cfiɣ i leḥbab tura." Ass wamek i d-yuɣal imir uqcic ɣer leɛqel-is. Iḥka-yas-d imir akk i baba-s amek i s-teḍra. Seg wasmi i iruḥ ɣer lḥiǧ almi d-yuɣal, deg wasmi i iruḥ ɣer udrar aberkan, armi d asmi i yettu taqcict i t-id-isellken deg waɣzen. Ikna yeɣli ɣer iqejjaren n baba-s, ittru, issutur deg-s ssmaḥ. Inna-yas: "Nekk ihi a baba, d tayi d tameṭṭut ara aɣeɣ. D nettat i yi-d-isellken deg lmut, tilaq tura ad ttwaččeɣ." Dɣa qqnen imir lḥenni deg sin, tkemmel tmeɣra s wayen i d-iggran d ussan. Uccen iruḥ aḥriq aḥriq, netta yewwet-aɣ-d s ikesman, nekkni newwet-it s yeɣsan. D tayi d tamacahut afrux n bnadem, win ara imeyyzen deg-s ad yaf teččur d timsirin, teččur d lemɛani. Gar-asent ad nefhem belli ccer akken yebɣu yesɛa lǧehd, lameɛna ad t-id-iɣleb lxir ɣer taggara. Akken ara nefhem daɣen ddreɛ d lǧehd teɣleb-iten tḥerci. Tayri tazedyant iṣfan i d-ffɣen seg wul, ulac d acu ara tt-id-iḥebsen, ulac d acu ara s-d-izgen deg ubrid. D xilla d xilla lemɛani i yellan deg-s, nessaram ad ɣ-d-terrem kunwi ayen tfehmem deg-s deg les commentaires. Ma iɛjeb-awen leqdic-agi, nessaram ad ɣ-d-tefkem afud i wakken ara nkemmel deg-s ur nfeccel ara. S wayen illan baṭel yerna d afsusan, s les j'aime kan, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki neɣ l'abonnement i yimaynuten. Tamɛayt neɣ tamacahut, idrimen iḥlalen. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-i, tettakem-iyi-d afud dima, d ayen i d-issefraḥen mačči drus. I lmend-nwen i mazal ttkemmileɣ u mazal ad nkemmel ma yebɣa uḥnin. Ihi ad nuɣal arma d tamacahut-nneɣ n wass-agi, akka i d-nenna deg tazwara, d tin issedɛacen, issewhamen nezzeh nezzeh, teḍra s tidet yerna deg zik aya. Maca mazal ttɛawaden-tt-id medden ar ass-a, imi tesɛa azal meqqren deg-s timsirin, deg-s lemɛani. Ayaw srid ɣer tmacahut-nneɣ, fket-iyi-d tameẓẓuɣt ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ihi ttɛawaden-d at zik-nni, qqaren deg yiwet n tmurt n lqaɛa n Rebbi, tella yiwet n terbaɛt imerkantiyen bɣan ad ruḥen ad ḥuǧǧen. Dɣa qqimen wagar-asen ttemcawaren amek ara xedmen, ufan idrimen llan, ifka-d Rebbi lxir-is, ur ten-terri ara tmara ad qedcen s ifassen-nsen asmi ara awḍen ɣer dinna. Yerna ẓran daɣen belli ad ltun d lḥiǧ-nsen, ur d-testifen ara ad nawlen, ad swen imečči, ad ssirden iceṭṭiḍen-nsen, ad berzen lḥala-nsen. Ufan uḥdajen aqeddac ara iqedcen fell-asen dinna deg uxxam n Rebbi. Xersum ɣer taggara, msefhamen ad awin wabɛaḍ deg tarwa n tmurt-nsen, menyaf ad awin win issnen issen-iten, wala ad d-awin aberrani ad s-sseknen lbaḍna-nsen. Ttnadin imir dinna deg taddart-nsen aniwa i ilaqen, aniwa i yettewlen. Lemmi sen-d-iban yiwen wergaz d agellil d aẓawali, s twacult-is, s tmeṭṭut-is, s tarwa-s, lameɛna d ufhim, d uḥric, d afsusan, xfif uqerruy-is, ittwel i kra yellan. Issirid, issewway, ittnawal, iberrez, xersum ufan d win kan i sen-ilaqen, yernu ur d-iḥuǧǧ ara deg leɛmer-is, meqqar ad awin zzi-s ttwab. Lemmi s-nnan iqbel, yerna s lferḥ d ameqqran. Yufa d lfayda akk, ad iḥewwes, ad yissin iberdan, ad d-iḥuǧ, ad yernu ad d-yawi idrimen. Tagnit am tayi ma yesruḥ-itt ur s-tetteqqal ara. Tuɣ deg wacḥal aya mi yella yessaram ad yaweḍ ɣer uxxam n Rebbi, meɛna ur yezmir ara. Iṭṭef-it-id lḥif d lqella akken iṭṭef tiget n yemdanen deg zzman-is akked zzman deg wacu i nettidir tura. Lemmi wwḍen ɣer Mekka, kran dinna axxam akken i kerrun leḥǧaǧ n tura deg isensa neɣ deg les hôtels. Ihi ǧǧan-as-d yiwet n texxamt i uqeddac-nni d tanwalt neɣ d takuzint anda ara issewway ad ittnawal. Ma la d imečči akked nnembat, itett yid-sen, itteṭṭes neɣ iggan anda gganen. Rran-tt am yiwen kan deg-sen, ur t-ḥewwzen ara. Dɣa ass-nni amenzu wwin-t-id d tiɣimit, steɛfan, ɛyan nezzeh. Lammi d azekka-ya, aqeddac-nni ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, iɛerra f iɣallen-is ad ibdu leqdic. Iberz-d akk axxam-nni, iqeɛɛed lḥala, iddem-d iceṭṭiḍen-nsen iwesxen, issared-iten. Ssin akkin iruḥ iqeṭṭa-d lxeḍra, issers taccuyt ad issew. Ma d irfiqen-is, tteffɣen, ttruḥun ad xedmen ayen i sen-ilezmen i lḥiǧ-nsen. Ihi wwin-tt-id akken akken acḥal n wussan. Lammi d yiwen wass, iqqim kan akka iman-is ittxemmim, ɛerqent-as d acu ara d-issew. Lammi yecreh wul-is ad d-issew yiwen usafar yeḥdaǧ amharaz. Iɛedda issuter fell-as ɣer lǧiran i t-iqerben, fkan-as-d. Lammi t-id-issers kan deg wawnes, ibda tuddza, isla-d i lqaɛa-nni f wacu igers akkenni teddenduq amzun d abendayer. Winna yewhem: "Oh, d acu d wa?" Argaz ičča-t-id wul-is, ibɣa ad d-ikerreb ad d-issali d acu illan ddaw-as. Iwexxer-d amharaz-nni irra-t f rrif, ibda ikerreb deg umkan-nni. Ikerreb, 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 lammi s-d-tban yiwet n tsenduqt n wuzzal. Lammi tt-ildi, yufa takemmust s uceṭṭiḍ d azeggaɣ teččur d lwiz akked idrimen. Yerna mačči d lmelk n yirfiqen-is d wacu i d-idda. Ih, aqeddac-nni imir teldi tɛebbuḍt-is seg lferḥ. Inna-yas: "A lxir-iw, a sseɛd-iw, irzeq-iyi-d Rebbi deg wass-iw. Iddebdeb akk imir amek ara ixdem, irwa asmuqel akka wala akka ma ur t-id-iẓri yiwen. Lmi ixemmem akka kra n cwiṭ, yufa ma yerra-ten ɣer umkan-nsen, iffer-iten anda llan axir. Yerra deg lbal-is ur isseɛlam yiwen, alma d asmi ara ifak lḥiǧ, d lawan ad uɣalen ɣer ixxamen-nsen, ad t-id-ikreb imir ad t-yawi yid-s. Iɛedda irra takemmust-nni ɣer tsenduqt, tasenduqt irra-tt ɣer umkan-is, imṭel-itt, irba-tt, irra fell-as akal amzun kra ur iṭri. Xersum deg wass-nni yemmar-d fell-as wasif n ttexmam d usirem. Ittḥebbir am ass am iḍ amek ara sen-ixdem, amek ara iǧǧ lḥif ad tbeddel fell-as. Ittu akk belli idrimen-nni ahat sɛan bab-itsen. Ittu akk belli widak d idrimen n leḥram, irna deg uxxam n Ṛebbi yella deg leɛwacer. Meɛna akka i teḍru i tuget n yemdanen, smexlilen-tent yedrimen. Lammi dayen fukken wussan n lḥiǧ d lawan ad uɣalen, kkren irfiqen-is ttɛebbin aɛwin-nsen f iɛudiwen. Iǧǧa-ten lammi dayen ffɣen ruḥen, netta yeggra, ikkes-d imir asenduq-is s tuffra, iɛebba-t-id f uɛudiw-is, iṭṭfer-iten, ittkel tura. Adɣa kra iteddun deg ubrid, irfiqen-is merra ttcetkin laẓ, fad, ɛeyyu, ma d netta ur iḥuss i kra. Lackn d aqerruy-is icɣel, ittxemmim kan ɣef wayen i d-iɛebba. Akken i yefreḥ s yes-sen, izha lxaṭer-is, ittbin-as-d s yes-sen ara tfak fell-as ccedda. Akken daɣen i yugad fell-asen ad s-ttwikksen, neɣ ad s-ruḥen, neɣ ad s-ttwakren. Ihi lḥan, ddan, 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 armi wwḍen ɣer yiwen wemkan, deg-s kra ur tellin ttjur d lbir n waman, ḥebsen-d dinna steɛfan. Xersum iṭer-d, iṣubb-d uqeddac-nni deg uɛudiw-is, i wakken ara ikker ɣer leqdic-is akken i yuɣ tanumi, ad sen-d-inawel, ad sen-d-issewjed d acu ara ččen. Izwar deg iɛudiwen-nni merra yeqqen-iten, iruḥ-d ɣer lbir-nni mi ara d-yagem kra n waman. Dɣa netta yella iqeddec deg tama, irfiqen-is qqimen deg tama nniḍen ttmeslayen. Taswiɛt kan ansa ara tekk talaba, a tawaɣit mi yettwelleh ɣer iɛudiwen-nni kan yufa aɛudiw-is netta ulac-it, aziɣ isennebra-d irwel ur iɛlim ara. Argaz iṣaḥ yiwet n ṣṣiḥa ansi ur s-d-sellen, irwa leɛyaḍ, irwa asuɣu s wayen illan deg ugerjum-is, d netta kan labud i yeẓran d acu i yesruḥ. Irfiqen-is wwin-tt yid-s, uzzlen ɣer iɛudiwen-nsen, rekben-ten, rwan anadi fell-as ur t-ufin ara. Kkan-d akk fell-as ddunit ur d-iban ara. Izwar-iten s xilla, ur s-faqen ara ɣef zik. Qellben lammi ɛyan ur t-ufin ara, qqlen-d imir deg uzgen n ubrid. Nnan-as: "A gma-tneɣ, d ayen i yellan, Allah ɣaleb, menyaf a ɣ-iruḥ uɛudiw wala nruḥ akkit, ṣṣeḥra d ayen yuɛren." Aqeddac-nni imir tersa-d fell-as tgugemt, iserreḥ-as s imeṭṭawen, isḥunduq amzun d aqcic d ameẓyan, lemmi wehmen akk deg-s irfiqen-is. Nnan-as: "Axzu cciṭan, a sɛu leɛqel, d argaz i telliḍ. Ur ttaggad, aql-aɣ zdat-k, ad k-d-neɣrem akk ayen i k-iruḥen." Winna yegguma akk ad issusem. Iwakken ara sen-tt-isseɛreq ur s-ttfiqen ara deg tuget imeṭṭawen i yettraken, yenna-yasen: "I yiɣaten d isefka-nni, d lehdiyat-nni akk i d-uɣeɣ akken deg Mekka d Lmadina, i tarwa-w, i at uxxam-iw, i leḥbab-iw, i lǧiran-iw, widak d ayen umi ur tezmirem ad tt-id-tɣermem. D annect-a i yi-irḥan ay ayetma." Netta ladɣa ayen i t-irḥan s tidet iffer-it, ur sen-tt-id-inni ara. Ihi lḥeǧǧaǧ-nni ttṣebbiren-t-id, rwan aḥellel deg-s, igguma ad yessusem. Iɛedda indeh yiwen deg-sen. Yenna-yasen: "Ay ayetma, yyaw ad nkemmel tikli, yyaw ad nkemmel abrid ɣer ixxamen-nneɣ. Mačči d aɛudiw ara ɣ-iṭṭfen ur nettuɣal ara ɣer tmurt-nneɣ, twaculin-nneɣ." Lemmi yeẓra uqeddac-nni ula ara d-ixdem, idda-d imir yid-sen nnig wul-is. Meɛna d tafekka-s kan i d-iddan yid-sen, ul-is d wallaɣ-is iǧǧa-ten dinna. Ddan, ddan akken acḥal n wussan lemmi d-wwḍen ɣer tmurt-nsen. Lḥeǧǧaǧ-nni merra ferḥen mi d-wwḍen, mi d-fuken lḥiǧ-nsen, rnan mlalen akk d twaculin-nsen. Ma d aqeddac-nni, ɣlin-d icenfiren-is am uṭellaɛ, teqqim-as akken d tafeqqust deg wul-is. Aruḥ, ɛeddan wussan d wuḍan, ɛeddan wayyuren, lemmi d-izzi lawan n lḥiǧ deg useggas nnaṭnin, tufrar-d yiwet n terbaɛt imerkantiyen nnaṭnin deg tmurt-nni yakan, bɣan ula d nutni ad d-ḥuǧǧen. Mi steqsan lḥeǧǧaǧ n useggas iɛeddan amek i xedmen, wi sen-iqedcen, wellhen-ten ɣer uqeddac-nni win akken nuhni, win i yufan akken takemmust n ddheb d idrimen isruḥ-ihen. Cekkren-asen-tt-id akk, nnan-asen ur tettafem ara am netta, ittwel nezzeh. Lqut-is d abninan, leqdic-is d azedyan, yerna deg-s laman. Nnan-asen ihi d awal-nwen, wellah ala d netta ur newwi. Lemmi s-nnan i uqeddac-nni, iqbel daɣen tikkelt-ayi yerna yefṛeḥ, iqqel-it-id usirem. Yenna-yas meqqar ahat wissen ad qqleɣ ad afeɣ idrimen-nni d ddheb-nni i iṛuḥen akken. Ihi heyyan iɛwinen-nsen, ṭṭfen abrid-nsen, leḥḥun, teddun, teddun, teddun deg ubrid, lemmi wwḍen ɣer yiwen umkan iqerreb ɣer wanda i yesṛuḥ akken uqeddac-nni ddheb-nni akked idrimen-nni. Iɛqel amkan-nni, icfa fell-as. Yenna-yas tura ay ayetma ilaq ad nerset daya nesteɛfut, dayen neɛya nexxaxet. Lemmi d-rsen iɛedda iqdec fell-asen, isewjed-asen d acu ara ččen, d acu ara swen. Yenna-yas tura surfet-iyi ḥdajeɣ iman-iw ḥaca wi sellen. Ileḥḥu, iteddu, iteddu, lemmi yessabɛed fell-asen, iṭṭalay, ismuqul akka ula akka, issaram wissen ad s-d-ibin later uɛudiw-nni i yewwi deg useggas iɛeddan. Iteddu ismuqul, lemmi d-iɛedda zdat yiwen wemdun d alqayan. D lbir iqqur kkawen waman-is. Irwa axeẓẓer ɣer lqaɛ-is lemmi wissen d acu i d-iẓra akkenni. Yenna-yas ad ṭṭreɣ, iṣubb ad iẓer s wallen-is. Sebḥan-ik ay axellaq, swaswa d ayen i t-iceɣben akkenni, d ayen fac ittnadi akken i yufa. Lameɛna aɛudiw-is yemmut, ur t-yufi ara. Yufa iɣsan-is akken d taffa. Ad tafeḍ d tucceḍt i yecceḍ, imyer zdaxel yemmut dinna. Lameɛna ama lxir-is ama sseɛd-is, mi d-iẓra tasenduqt-nni deg wacu i tella tkemmust-nni n ddheb, yufa-tt teqqim akken i tella swaswa, ur inqis zzay-s ucemma. Irra-d anehhit lferḥ annect-ilat, iɛawed anda ara issers lferḥ-is. Lemmi drus ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is. S temɣawla ildi-tt-id, ifsi-d takemmust-nni, iḥseb-iten yufa ur inqis ucemma. Irra imir lwiz-nni ɣer tkemmust. Takemmust icenq-as akerrus, irra-tt ɣer zdaxel n tsenduqt. Yuli-d kra kra alammi d-iffeɣ deg umdun-nni, ikkes-d yiwen uceṭṭiḍ deg wayen i yelsa, isemtuttel-d deg-s asenduq-nni, iqqel-d ɣer imeddukal-is. Dɣa yeffer daɣen fell-asen, irra iman-is am akken ur iḍri kra. Ihi tura yeqqel-it-id zzhu d lferḥ ɣer wul-is, ama ɣas i yencerreh, yefsus leqdic-is. Kemmlen imir abrid-nsen almi d-wwḍen ɣer uxxam n Ṛebbi, iwelleh-iten ɣer waniwa axxam ara krun. Issken-asen swaswa axxam-nni i kran akken lḥeǧǧaǧ-nni d wacu i d-idda aseggas iɛeddan. Xerṣum ifuṛes taswiɛt mi ffɣen lḥeǧǧaǧ-nni, yeggra-d deg uxxam iman-is, iddem-d tasenduqt-nni lwiz, irra-tt almi d anda tt-yufa akken tikkelt tamezwarut, iffer-itt, imṭel-itt dinna, deg sya ar d-ɛeddin wussan n lḥiǧ, ad tt-id-ikkes imir, ad tt-id-issali, ad tt-id-irr did-s mi ara d-qqlen. Ttɛeddayen imir ussan n leɛwacer yecban ussan-ayi-nneɣ. Lḥeǧǧaǧ-nni tteffaɣen, ttruḥun, xeddmen d ayen i sen-ilezmen deg lḥiǧ, ma d netta yettɣamay deg uxxam, ittnawal-asen, iqeddec-asen. Lemmi ggran kra n wussan kan akka ad ikfu, ad ifak lḥiǧ, tuɣ dduklen-d akk lḥeǧǧaǧ-nni d uqeddac-nni deg uxxam ɣer lfaṭur. Taswiɛt kan slan-d i usqerbeb neɣ i usṭebṭeb deg tewwurt. Widak mxeẓẓaren akk wayar-asen, uhmen wara sen-d-ikken akka tawwurt, tuɣ dduklen-d akk din deg uxxam, din akk ay llan. Ikker uqeddac-nni ad ildi tawwurt. Lemmi tt-ildi kan, yufa d lxelq ur issin deg leɛmer-is. Ittbin deg ṣṣifa-s akka d ahendi. Kra d tameslayt, kra d awehhi, lemmi msefhamen. Ibɣa ad d-ikcem uhendi-nni ɣer uxxam. Aziɣ axxam-nni d axxam-is, iwekkel-d kan wara s-t-issekrun. Ikcem-d imir ɣer wawnes, irra-d fell-asen sslam, isɛelm-iten belli winna d axxam-is, inna-yasen: "Ǧǧiɣ yiwet n lamana dayi, tura atan qqleɣ-d ɣur-s ad tt-awiɣ." Widak imir ṭaxxren-as, nnan-as: "Ad isahel Rebbi." Iruḥ-d ssihin ssihin, irra swaswa ɣer tenwalt-nni, ɣer tkuzint-nni. Lemmi d-ibedd deg tlemmast n wawnes, ikna imir ikerreb-d deg lqaɛa lemmi d-issuli tasenduqt-nni. Tuɣ aqeddac-nni ibedd kan ismuqul ɣer ɣur-s. Taɛebbuḍt-is teldi, iqqim iwhem. Ayen akk yurga akkenni, issaram-it d ayen yewwi-t waḍu. Ayen yugad, d wayen idhec, d wayen i yergagi, d wayen ifreḥ, d wayen imi iɛella anezgum. Tura dayen, yuɣal d kra ur illi. Ibedd imir ɛerqen-as lehdur, ur yesɛi d acu ara d-yini. D lamana tuɣal ɣer bab-is. Iɛedda imir isteqsa ahendi-nni, nni-as: "D acu d wa i teddmeḍ akka?" Irra iman-is am akken ur iɛlim ara. Win irra-yas-d, inna-yas: "Wayi d ddheb-iw, acḥal iseggasen aya mi t-ffreɣ, da i ǧǧiɣ-t-id, tura qqleɣ-d ɣur-s ad t-awiɣ." Aqeddac-nni ičča-t-id wul-is, ad s-d-yini akk ayen iffer deg wayen iɛeddan. Nni-as: "Teẓriḍ belli ddheb ay tessuliḍ akka tura deg uxxam-ayi-nni-inek deg Mekka, iwweḍ almi d lqern n ddunit, iqqel-d almi d amkan-is, yernu ur inqis zzay-s kra?" Aqeddac-nni ittraǧu deg uhendi-nni mi s-d-inna akk akka, ittɣil ad iwhem, ad inɛaǧab. Ahendi-nni ɣur-s ur teḥma ur semmṭet, ur iḥerrek ucemma deg-s. Irra-yas-d imir s yiwet n tririt i t-isewhamen netta. Nni-as: "Tɣileḍ ad ahmeɣ deg wayen i tenniḍ akka? Ur ttahmeɣ ara." Nni-as: "Ad k-d-iniɣ, a jmaɛ liman ɣas ad d-ikk akk ddunit s lekmal-is, seg usamar ɣer umalu, seg ugafa ɣer unẓul, alma yuɣal-d alma d amkan-is, yernu ur ixuṣṣ zzay-s ucemma. Ad nekk ttɛeccireɣ-ten yal aseggas a Muḥend a mmi, a win ifkan kra i Rebbi ad s-t-iḥrez, ur s-t-isruḥay ara." D wigi mi qqaren idrimen n leḥlal. Idrimen n leḥlal ur ttruḥun ara, meqqar win ibɣan ad issiḥel idrimen-is. Tamɛayt-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut, amɣar bu teḥluqt. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ayetma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen, ṣaḥa lɛid-nwen. Tamacahut-agi iceyyeɛ-aɣ-tt-id Dda Malek seg At Yeǧǧer deg Tizi Wezzu. Dda Malek isɛa 71 iseggasen di leɛmer-is, Allah ibarek, iṭṭafar Issin TV, inna-k ɛeǧbent-iyi tmucuha-inek, ihi ihda-yaɣ-d tamacahut-agi, iceyyeɛ-aɣ-tt-id deg Messenger, ad wen-tt-id-nɛawed ad s-teslem merra. Kunwi daɣen, kra wi sɛan tamacahut n Leqbayel n zik-nni n lɛali, twulem ad tt-id-nesɛeddi, mazal ur tɛedda ara deg Issin TV, tzemrem ad ɣ-tent-id-rejistrim ɣer imeqqranen i tessnem, wi wen-ifka lḥal, d imawlan-nwen, d lejdud-nwen, d imeqqranen n taddart, widak i tessnem, akken ad ɣ-trejistri tayawt n Dda Malek tamacahut-agi, tceyyeɛ-aɣ-tt-id deg Messenger. Mačči d leḥṣila i ḥeṣleɣ, ur sɛiɣ ara d acu ara d-sɛeddiɣ neɣ d acu ara d-iniɣ. Lameɛna nekk iswi-inu, lbut-iw, bɣiɣ ad sdukleɣ, ad jemɛeɣ tiget n tmucuha n temɛayin n Leqbayel ɣer yiwen umkan. Ama ɣas timɛayin-nni neɣ timucuha-nni ur nuri ara akken deg yedlisen, i wakken ara uɣalent d agerruj i yidles n Leqbayel, ad d-ttuɣalen ɣur-s leǧyal i d-iteddun. Nuḥdaǧ ad ɣ-tefkem afus d wafud i wakken ara naweḍ ɣer yiswi-ayi. Ihi aql-aɣ nettraǧu timucuha-nwen, deg sya ar ass-nni, ad s-nini tanemmirt-ik d tameqqrant a Dda Malek, nessaram ad k-ifk Rebbi tizmert d teɣzi n leɛmer. Ayaw tura ɣer tmacahut n wass-ayi, taẓuri yelhan. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d at zik-nni ɣef yiwen ugellid neɣ sselṭan, i d sselṭan ala Rebbi. Sselṭan-ayi iḥkem tamurt-is s teɣdemt d lḥeqq, iǧǧa-d sin n tarwa, aqcic d teqcict. Mi d-mɣuren uɣalen d ilmeẓyen, mmi-s-nni iḥemmel ṣṣyaḍa, icba deg baba-s. Yiwen wass ibɣa ad iruḥ ad iṣeyyed, ad yawi did-s weltma-s ad tḥewwes. Tebɣa ad teddu. Mi cewwren baba-tsen iqbel, iweṣṣa-t imir. Inna-yas: "A mmi, tella yiwet n teɣzalt deg teẓgi-ayi i ɣ-iqerben akka, deg lɣaba-ayi zdat-neɣ, ɣur-k ad tt-id-ṣeyydeḍ." Ifka-yas-d lewṣayef-is amek tga. Inna-yas: "Laxaṭer d tamenḥust, fell-as ddeɛwa neɣ ṭṭira. Win i tt-id-iṣeyyden ad t-imsex Rebbi." Meɛna mmi-s-nni icreh wul-is ad tt-id-iṣeyyed. Inna-yas: "Illa w'ara yafen taɣzalt ad s-iṭixxer a baba?" Baba-s itteddu ittweṣṣi zzi-s. Inna-yas: "Nniɣ-ak ɣur-k ad txedmeḍ akkenni. Atan mulac ad tendemmem." Dɣa tger-d tmeṭṭut-is iman-is tettḥami-d ɣef tarwa-s. Tenna-yas: "Ṭixer-asen ay argaz ad ruḥen ad d-ṣeyyden, ur sen-ttmagar ara d ablaṭ deg usebbaṭ." Ihi ur d-ṣennten ara i wawal n baba-tsen, ur suɣen ara awal. Aqcic-nni iwwi weltma-s, rekben iɛudiwen-nsen, ruḥen. Ufan taɣzalt-nni, ṣeyyden-tt-id, wwin-tt-id ɣer wexxam, sewwen-tt-id, ččan-tt. Baba-tsen izɛef nezzeh nezzeh, iɣaḍ-it lḥal imi t-ɛṣan ur suɣen ara awal. Fkan-as-d ad ičč deg uksum n teɣzalt-nni, igguma. Lammi dayen fukken ččan, sersen-d iman-nsen ad qqimen. Taswiɛt kan slan-d i ṣṣut annect-ilat mebla tafekka itteffeɣ-d ɣer tɣemrin n wexxam. Bab-is ur d-ittbin ara. Inna-yasen: "A kunwi yeččan taɣzalt ur txuṭem ara, wellah ar txellṣem d tameqqrant, ar tettwimesxem." Widak imir merra-nsen ugaden, tebda-ten tergagit, ceṭṭḥen s tgecrar-nsen. Issawel-d sselṭan-nni, inna-yas: "Ula d nekki?" Ṣṣut-nni irra-yas-d, inna-yas: "Kečč xaṭi, imi d kečč i ten-d-iǧǧan, d kečč i d imḍebber fell-asen, ad tettwaɛaqbeḍ acemma kan, mačči am nutni. Icaṭ-ak akken ar d amɣar ad teṭṭalayeḍ s wallen-ik amek ara nxelleṣ at wexxam-ik." Ihi deg yiwet n teswiɛt kan, tameṭṭut n sselṭan-nni teqqel d tafunast, mmi-s-nni yeqqel d ayaẓiḍ, yelli-s teqqel d tayaẓiḍt. Ma d ssraya-nni deg wacu i ttilin akk akkenni, tuɣal d aɛecciw, neɣ amzun d ajdar, neɣ d axxam n Leqbayel kan akka yekkes-it Rebbi deg ddunit, ibnan s ublaṭ d wakal deg tlemmast n teẓgi. Agellid-nni neɣ sselṭan-nni mi yeẓra d acu i yeḍran i wexxam-is, i tarwa-s, i tmeṭṭut-is, yesḥassef, iḥzen mačči d kra. Iṭal ɣer ɣur-sen, inna-yasen: "Teẓrim? Yak nniɣ-awen ad tendemmem." Kra kan akka, irni issawel-d daɣen ṣṣut-nni. Inna-yasen: "Lɛuquba-yi deg wacu i tellim akka ad teqqim ɣef yirawen-nwen i lebda, alamma yusa-d yiwen d ilemẓi d amaẓuẓ, d win ara ken-d-issufɣen deg tegnit-ayi deg wacu i tellim." Deg wass-nni, tenbeddel tudert n sselṭan-nni, yuɣal d amɣar, tudert-is am tudert n medden kan akka menwala. Isewway-d lqut-is deg lkanun s yesɣaren, illa d sselṭan ikkat anagar ikesman d wayen ɣlayen d wayen bninen. Ma d tura mi tenbeddal fell-as ddunit, yuɣal itett taḥluqt. Taḥluqt-ayi i t-yeǧǧer, nekni ɣur-neɣ d afṭir uqessul. D win tura i t-id-iṣaḥen, dima d win i d-issewway itett-it. Dɣa ṭṭfren-d wussan fell-asen d iqesḥanen. Tiqqit ugeffur neɣ lehwa ur d-teɣli, lqaɛ ur d-tessemɣi. Iɛum-d imir laẓ f yemdanen. Deg yiwet n taddart ibeɛden f teẓgi-nni, illa dinna yiwen wergaz ittidir netta akked tmeṭṭut-is d tlata tarwa-s, wa nnig wa. Leqdic-is d aḥeṭṭab, ittidir netta akked twacult-is s wayen i d-iẓeddem d isɣaren deg teẓgi. Ihi lewqat-is akk isɛedday-iten deg teẓgi, iẓeddem d isɣaren. Llan iberdan neɣ tikwal anda yettnus din ur d-ittuɣal ara axxam. Tameṭṭut-is imir tettɛeddil-as-d lfaṭur, tettceyyiɛ-as-t i tarwa-s ad s-t-awin. Lammi d yiwen wass, iṭul urgaz-ayi deg teẓgi ur d-iqqil ara, tɛedda tmeṭṭut-is tesseww-as-d lfaṭur, truḥ ɣer mmi-s-nni ameqqran ad t-id-tessekrit neɣ ad t-id-tessaki deg yiṭes ad s-t-yawi baba-s. Dɣa netta d ameɛdaz d afinyan. Ur ireggu ara iṭes. Mi tt-id-tessekrit irwa amiẓẓed, irwa acennef yemma-s, ittaf-as-d akk tisebbiwin, inna-yas: "Tixer-aɣ ad ngen." Lammi tennuɣ-it akk yemma-s, s tmara, s yiɣil n bu yiɣil, s wamek i d-ikker irna-s-nni wul-is. Tefka-yas-d imir aɛwin ad s-tessiweḍ i baba-s, dɣa tḥewwez-as-d ula d netta amur-is. Akken kan i yedda kra deg ubrid-is tenneqlab tegnewt, teqqel d tayaḍt. Rreɛd, lberq, tettcercur-d lehwa neɣ ageffur amzun d imawen igeddiden i d-ittmiren. Ur iɛeṭṭel ara ikker waluḍ deg iberdan. Win imir iteddu kan s kra kra s lemḥadra. D ayen i t-iɛeṭṭlen f tikli, lammi yelluẓ, iɣli imir f uɛwin-nni, ičča amur-is, irna win n baba-s. Ur tufiḍ d acu irna kan, yetteɣlay-d ṭṭlam, tetteɣlay-d talast. Tuɣalin ur izemmer ara ad d-iqqel, baba-s mazal ur iwwiḍ ara. Iḥṣel imir amek ara ixdem. Iṭṭalay akka ula akka, lammi s-d-iban uxxam ugerbi f lebɛid. Iruḥ ɣur-s, yut-as deg tewwurt. Ildi-d bab-is tawwurt, d yiwen umɣar kan akka d akeckac, d win illan akken d sselṭan ttwamesxen at uxxam-is. Inna-yas mmi-s uḥeṭṭab-nni: "Nekk d amsebrid. Wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la tessensem i wudem n Rebbi. Aql-ik tettwaliḍ iɣli-d ṭṭlam yerna teẓriḍ tignewt amek tga." Inna-yas umɣar-nni: "Rǧi-d ad cawreɣ iɛeggalen n uxxam." Mmi-s uḥeṭṭab-nni iwhem, ur d-isell ara i lḥess n yemdanen. Inna-yas: "D anwi d iɛeggalen ay uxxam-ik?" Inna-yas umɣar-nni: "Iɛeggalen n uxxam-iw d tafunast d uyaziḍ d tyaziḍt. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ur qbilen ara ur tkeččmeḍ ara." Mmi-s uḥeṭṭab-nni ittaḍsa-d, ittmesxir. Inna-yas: "Amek, amek, ad tcawreḍ lmal?" Amɣar-nni inna-yas: "Wayi d lwajeb, ilaq ad ten-cawreɣ. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ur qbilen ara nekk ur ten-ttxalafeɣ ara." Ur s-d-ibdir ara tadyant-nsen d acu-tt. Lammi ten-icewwer nuni qeblen, dɣa ttemsefhamen wagar-asen. Iqqel-d imir ɣer mmi-s uḥeṭṭab-nni ɣer tewwurt, isekcem-it-id. Mi yekcem ilemẓi-nni, yufa d tidet i llan lmal dinna, ayaziḍ d tyaziḍt d tfunast. Inna-yas: "Ahat bab uxxam-a yesfuxrur kan." Dɣa amɣar-nni isewwed taḥluqt akken i yuɣ tanumi, afṭir uqessul, iɛreḍ-it ad ičč, iɛedda yečča-t akk. Axaṭer amɣar-nni i yuɣ tanumi ittak-asen-d kra n umur-is i lmal-nni tetten-t, wayi ur sen-d-iǧǧi kra akk, la i umɣar-nni la i lmal-is. Amɣar-nni imeyyez-it akk, iferreẓ-it, yufa-t ur imɛin ara, ur ittwaṛebba ara. Deffir imensi, qqimen sehṛen akka kra n cwiṭ, lammi d lawan n nuddam icewwer inebgi-ines. Inna-yas: "Anda ara k-d-ssuɣ ad teṭṭseḍ, neɣ ad tegneḍ deg waddaynin zdat tfunast?" Inebgi-nni ur nemɛin ittkebber, inna-yas: "Tafunast n dagla-k i kečč imi tt-ifka lḥal, nekk ad gneɣ zdat lkanun." Issa-yas-d imir zdat lkanun, dɣa mačči d amɣar-nni kan i yeččuren deg-s, ula d lmal-nni ǧǧa-ken i laẓ ttɣeccan deg-s, axaṭer d netta i d ssebba. Issawel-d uyaziḍ-nni, inna-yas: "A baba, teẓriḍ amek i ɣ-iǧǧa i laẓ? Ičča-t akk ur ɣ-d-ifka acemma." Irra-yas-d baba-s, inna-yas: "Ur ttɛeddilet ara anezgum, ad tt-ixelleṣ d tameqqrant." Amɣar-nni iǧǧa inebgi-ines lammi yessax, ildi-d tidima n tesraft i d-izgan deg tlemmast n wawnes kan, idemmer-it, iɣli ɣer daxel akken n yiṭes ɣer yiṭes. Inna-yas: "Akka i teṭṭerri win ur nemɛin." Irra-d fell-as imir tidima n tesraft-nni, isekkeṛ-itent-id. Ma d tameṭṭut n bu yesɣaren-nni, akka i tensa iṭes lekmal-is ur qmicent wallen-is. Tetqelleq, tettxemmim kan akka acuɣer ur d-yuɣal ara urgaz-is d mmi-s. Ɛeddan deg sin wussan aya tura. Tɛedda tessewd daɣen lfaṭur, truḥ ad tesker mmi-s-nni alemmas. Tenna-yas: "Atan ɛeddan sin wussan ur d-iban lexber n baba-k d gma-k. Kker a mmi ad sen-tawiḍ lfaṭur, ad tawiḍ lexber-nsen anda llan." Ula d netta d ameɛdaz d afinyan am dadda-s. Ittmiẓẓiḍ akk, iskinfir, ittcennif. Tenna-yas: "Tixer-aɣ ad neṛwu iṭes ma yehda-kem uxellaq." Yemma-s terwa zzay-s aḥellel s yiɣil n bu yiɣil s wamek i yeqbel. Ikker-d daɣen s tmara-nni i wul-is. Tefka-yas-d imir yemma-s aɛwin ara yawi i gma-s d baba-s, terna tɛella-s i netta daɣen amur-is. Tuɣ tignewt mazal-itt ur tṣeḥḥa ara, mazal legrur, rrɛuḍ, lebraq, ideflawen. Win imir iteddu s kra kra kan deg ubrid s lemḥadra, inɛeṭṭel deg tikli, mačči d kra. Dɣa iččummex akk, ibzeg akk, yerna yenɣa-t usemmiḍ, iqqes-it-id laẓ. Iger imir ɣer uɛwin-nni d-iwakken-nni, ičča amur-is, yerna win n baba-s d gma-s. Ikemmel imir tikli lammi yewweḍ ɣer tlemmast n teẓgi. Tuɣ tebda tetteɣlay-d talast, itteɣlay-d ṭṭlam. Iɛewweq amek ara ixdem daɣen, ad d-iqqel ɣer uxxam ur izmir ara, ɣer baba-s mazal ur iwwiḍ ara. Iṭṭalay, iṭṭalay daɣen lammi d-iẓra axxam n ugerbi. Yuzzel ɣur-s, yewwet deg tewwurt. Iffeɣ-d umɣar-nni, yenna-yas: "Ilemẓi-nni, nekk d amsebrid. Wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la tessensem i wudem n Rebbi." Amɣar-nni yenna-yas: "Rǧi-d ad ruḥeɣ ad cawreɣ iɛeggalen n wexxam-iw qbel ad k-d-rreɣ s lexber." Yenna-yas ilemẓi-nni: "D anwi d iɛeggalen n wexxam-ik? Mi d-beddeɣ ɣer tewwurt ur d-sliɣ ara i tmeslayt n yemdanen." Irra-yas-d umɣar-nni, yenna-yas: "Iɛeggalen-iw d tafunast d uyaziḍ akked tyaziḍt." Ilemẓi-nni yettaḍsa-d, ittmesxir. Yenna-yas: "Amek, amek, tettcawareḍ lmal?" Xersum ula d aqcic-a alemmas am gma-s-nni ameqqran, ur imɛin ur iltif, yerna yettkebbir, yefka iman-is, ur yettqadar ara, yerna d ameqqran uɛebbuḍ. Mi yekcem ɣer wexxam, yessers-as-d umɣar-nni imensi, iɛella-as-d daɣen taḥluqt, ičča-tt akk, ur s-d-iǧǧi kra i netta la i lmal-is. Mi t-issextar daɣen deg yiṭes, yenna-yas ad ineɣ nekk zdat lkanun. Amɣar-nni akked lmal-is ttɣeccan deg-s. Iǧǧa-t lammi yeggen iṭes, isax kan, winna ildi-yas-d daɣen tidima-nni n tesraft, iger-it ɣer daxel. Yenna-yas umɣar-nni: "Ruḥ ad ternuḍ ula d kečč ɣer gma-k, akka i s-teṭṭerri win ur nemɛin." Tameṭṭut n bu yesɣaren-nni daɣen ur telli ara bxir. Ɛeddan tlata wussan ur d-iban lexber n urgaz-is d sin n tarwa-s. Terwa qlileḥ, terɣa tasa-s. Mmi-s-nni ameẓyan amaẓuẓ yeẓra-tt-id, dɣa d win akk i d lmexyer deg tarwa-s, d netta akk i yeḥninen ɣur-sen, i yettqadaren, i imeɛnen, i yettaɣen awal. Tenna-yas: "Iwacu i tettruḍ a yemma? Anda-ten baba d wayetma?" Tenna-yas: "Ur ɛlimeɣ a mma Ɛziz ma d lewḥuc i ten-iččan neɣ d lqaɛa i ten-isbelɛen." Win inna-yas: "Ur ttaggad a yemma, anda llan ad ruḥeɣ ad nadiɣ fell-asen." Yemma-s terra-yas-d akken imeṭṭawen d iḥemmalen deg wallen-is. Tenna-yas: "A mma Ɛziz, kečč mazal-ik meẓẓiyeḍ, ur tezmireḍ. D kečč kan i yi-d-igran, ad truḥeḍ ad ternuḍ ɣur-sen." Aqcic iɛell-d tissas amzun d argaz ameqqran. Isfeḍ-as imeṭṭawen i yemma-s deg wallen-is, inna-yas: "Ur ttaggad a yemma, nekk tura d argaz mačči d aqcic d ameẓyan. Ilzem ad ruḥeɣ ad nadiɣ ɣef baba d wayetma." Tɛell-as-d imir yemma-s aɛwin n wučči, tessedda-yas-d din amur n baba-s d yemma-s d umur-is netta. Iles imir arkasen-is, iddem aɛwin-is, iṭṭef abrid-is akken tinut mazal-itt tenhewwal. Rreɛd, lberq, legrur, ideflawen, asif n ḥemlen. Idda acḥal n sswayeɛ netta akken lehwa tekkat f uqerruy-is. Ikka f iɣeẓrawen, f idurar, f tẓegwa, irwa taksart d usawen. Lemmi iḥulfa i usemmiḍ, iqqes-it-id laẓ, yerr ičča kra n tleqqimin deg umur-is, d lmuḥal rsant-d wallen-is f umur n baba-s d gma-s. Iḥrez lamana-nni alma yessaweḍ-itt. Ikemmel daɣen tikli, idda, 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 almi d talemmast n teẓgi, inɛeṭṭel deg tikli, lammi t-iṭṭef ṭṭlam. Yak ad yuɣal ɣer uxxam, yufa ur izmir ara, ɣer baba-s mazal ur iwiḍ ara. Ihewweq daɣen amek ara ixdem, ismuqul imir akka ula akka, lammi d-iẓra axxam ugerbi f lebɛid, yuzzel ɣur-s, yuta deg tewwurt. Iffeɣ-d daɣen ɣur-s umɣar-nni, win illan akken d sselṭan. Amaẓuẓ-nni isellem fell-as, inna-yas: "Nekk d amsebrid, wwiɣ-d lfaṭur i baba d gma, iṭṭef-iyi yiḍ. Ttxil-k ma la yi-tessensem i wudem n Rebbi." Amɣar-nni inna-yas: "Nekk ɣur-i tafunast, d uyaziḍ d tyaziḍt, d wiyi i d iɛeggalen n uxxam-iw, ilaq ad ten-cawreɣ. Ma qeblen ad k-ǧǧeɣ ad tkecmeḍ, ma ggumman nekk ur ten-ttxalafeɣ ara." Ɣas aqcic-nni amaẓuẓ yewhem d acu d iɛeggalen-ayi-ines, meɛna ur iqejjem deg-s, ur imesxer fell-as, iquder-it, inna-yas: "Ɣur-k lḥeqq." Ihi, lemmi icewwer umɣar-nni iɛeggalen n uxxam-is, qeblen, sreḥben s-yes, iqqel-d imir isekcem-it-id. Amaẓuẓ-nni mi d-ikcem ɣer uxxam, uqbel ad iqqim, anayer i d-iẓra lmal-nni n waddaynin, ira wayen i s-d-igran deg umur-is n wučči, iferq-asen-tt-id, ifka-yasen-tt-id ad t-ččen. Ma d amur-nni n baba-s d gma-s, ijmeɛ-it ɣer ɣur-s. Tuɣ amɣar-nni isewjed-d imensi, iseww-d daɣen taḥluqt neɣ afṭir uqessul. Ikker iseqqa-d ɣer terbuyt, iɛreḍ inebgi-ines ad ičč. Amaẓuẓ-nni igguma, inna-yas: "Ala a baba, ur k-ttetteɣ ara amur-ik, win tɛelleḍ-id i kečči ur tenwiḍ ara fell-i, ɣur-i nekk d acu ara ččeɣ." Ičča umɣar-nni imir imensi-ines, ssin akken qqimen akka ad sehṛen ad meslayen kra n cwiṭ, lammi iruḥ lḥal d lawan n yiḍes, iẓra-d nuddam ɣef wallen inebgi-ines, issextar-it. Inna-yas: "Anda ara k-d-ssuɣ a mmi? Ad tegneḍ dayi zdat lkanun neɣ ad tegneḍ dayi zdat tfunast n waddaynin?" Aqcic-nni d uḥric d umɛin irra-yas-d. Inna-yas: "Ala baba, ur k-ttekkseɣ ara amkan-ik. D kečč i d amɣar d ameqqran, tuḥdaǧeḍ ad tegneḍ zdat lkanun ad teḥmuḍ. Wamma nekk d ameẓyan mazal yeǧhdeɣ, zemreɣ ad ṭṭseɣ dayi deg waddaynin." Amɣar-nni ifreḥ, inna-yas deg wul-is: "D tayi d tterbiya kan, d tayi d lmeɛna kan, ma ulac ɛedda ad teqqimeḍ." Isserwa-yas-d imir ddeɛwat n lxir. Igen imir umɣar-nni zdat lkanun, ma d aqcic-nni amaẓuẓ igen gar lmal deg waddaynin i usemmiḍ. Maca lmal-nni mi ẓran isezwar-asen s lxir, zzin-as-d, seḥbubren-d akk fell-as s rric-nsen, sseḥman-t-id. Deg wakken baqa aqcic-nni amaẓuẓ akka i yensa s ṭṭul n yiḍ ur qmicent wallen-is deg uxemmem. Kra ara d-isel i rreɛd d lberq d waḍu d tmiqwa ugeffur ad d-immekti baba-s d gma-s. Irwa-sen uzgem fell-asen. Iqqar-as deg wul-is: "Wissen amek i seṭṭer i baba d gma deg usemmiḍ-ayi d legrur-ayi? Wissen ma la mazal ad ten-afeɣ ddren neɣ mmuten?" Ihi deg teswiɛt-nni mi yella uqcic-a amaẓuẓ ittxemmim deg usemmiḍ d ṭṭlam, kan ldint tewwura igenni, iferrej-d Rebbi. Deg dqiqa ɣer tayeḍ, s lqudra n Rebbi, axxam n ugerbi iqqel-d d ssraya annect-ilat. Tafunast-nni teqqel-d d tameṭṭut, ayaziḍ-nni yeqqel-d d aqcic, tayaziḍt-nni teqqel-d d taqcict. Lḥaṣun, kulci yeqqel-d akken yella deg tazwara. Inebgi-nni imir, aqcic-nni amaẓuẓ iɛudd ad t-iffeɣ leɛqel, ur yumin ara ayen ẓerrent wallen-is. Inna-yas: "D tidet ayen ẓerrent akka wallen-iw neɣ deg targit ay lliɣ?" Immekta-d amɣar-nni, yuzzel ad inadi fell-as ad iẓer amek i s-teḍra. Dɣa yettqellib-it deg texxamt ɣer tayeḍ, taswiɛt kan iḥuss-as i ufus yewta-t-id acemma ɣer tayet. Lemmi d-ibren ɣur-s ɣer deffir, yufa-d sselṭan aqacuc f uqerruy-is, d lxelq ur issin deg leɛmer-is. Iluɛa-t-id, inna-yas: "D nekk i d amɣar-nni bu teḥluqt f wacu i tettnadiḍ." Imla-yas-d imir tadyant-is, iḥka-yas-tt-id akk amek ay teḍra, deg tazwara alma d taggara. Isefhem-it-id belli tafunast-nni d uyaziḍ d tyaziḍt i d-yufa akken deg waddaynin, llan d tameṭṭut-is akked mmi-s d yelli-s. Isexṭi-ten Rebbi mi ur suɣen ara awal, sṭaḍen taɣzalt-nni, sin akken ɣur-k d tat-id-sṭaḍent fell-as ṭṭira. Inna-yas: "Meɛna tura ass-ayi s yes-k, s lxir i yellan deg wul-ik d tterbiya tettwarebbaḍ, nuɣal-d akken i nella. D kečč i d amaẓuẓ i yewɛed Rebbi ad ɣ-tsellkeḍ deg tazwara. I daɣ ula d nekk tura k-rreɣ deg lxir." Dɣa ifka-yas yelli-s, yuɣ-itt d tameṭṭut-is, irni inna-yas: "Ruḥ awi-d baba-k d yemma-k ɛzizit meqdurit ad zedɣen dayi deg ssraya. Tameṭṭut n sselṭan akked warraw-is wwin-d tamsirt deg wayen iḍran did-sen, nnecɛafen, ndemmen. Iruḥ imir umaẓuẓ-nni, iwwi-d baba-s d yemma-s zedɣen din deg ssraya, ma d sselṭan-nni izweǧ-as i umaẓuẓ-a, yefka-yas yelli-s, zlan sebɛa izgaren, ɛellen tameɣra annect-ilatt teṭṭef 7 ayyam u 7 lyali. Dɣa deffir n wussan akk n waci ddutan ideflawen d legrur, terwa lqaɛa aman, tella-d ṣṣaba, tefka-d lxir-is. Yekfa laẓ deg tmurt-nni, ttɛicen akk imir deg laman u ṭṭman. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-ixzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Tamɛayt neɣ tamacahut n Romeo d Juliet. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Amacahu, wi d-innan ahu, ad yaf lhu, tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Verona d tamdint d tacebḥant i d-izgan deg tmurt n Ṭṭelyan. Meɛna zdaxel n temdint-agi ikker ṭṭrad neɣ lgirra annect-ilatt. Ṭṭrad-agi neɣ lgirra-agi mačči s iserdasen, s lɛesker. Tekker yar snat twaculin neɣ tifamilin timeqqranin izedɣen deg-s. Yar twacult Montague d twacult Capulet. Leɛdawa i yellan gar-asent d taqdimt deg wacḥal n zzman aya, dɣa yiwen ur iɛlim amek i tebda. Meɛna lkerh d ddɣel d tismin izedɣen ulawen imeqqranen ttaǧǧan-tt-id i yimeẓyanen. Imeẓyanen-nni daɣen asmi ara d-imɣuren, sselmaden-asen i tarwa-nsen, ttaǧǧan-asen-d leɛdawa-nni. Tettkemmil kan akken imir, lǧil ittaǧǧa-tt-id i wayeḍ. Ssebba kan akka d tameẓyant ad tuɣal d lexṣem d ameqqran, ad kkren imenɣiyen deg iberdan. Akken akken, lammi d asmi d-ibedd yiwen ugeldun iḥekmen tamdint-agi n Verona, isem-is Iskalus, ibɣa ad d-issers talwit gar snat twaculin-agi. Igzem deg wawal-is, inna-yas: "Awah, ad iɛawed yiwen ad d-isker ccwal gar snat twaculin-agi, ad qerṭeɣ iziɣer-is." Ih, meɛna lkerh i yellan deg wulawen-nsen deg wacḥal aya tura yugar lqanun. Acerrig i yellan wagar-asen ur izmir ara lqanun ad t-id-ixiṭ. Ihi deg tegnit-agi n ccwal d imenɣiyen deg wacu i tettidir temdint n Verona, iffeɣ-d yiwen d ilemẓi, isem-is Romeo Montague. Tawacult-is Montague d yiwet deg snat-nni ttnaɣen akken. Dɣa Romeo iwweḍ-d i zzwaǧ, ifka-yas Rebbi leɛqel d ṣṣifa d ḍḍrafa. D acu kan, ur illi ara bxir, ul-is dima yenneɣna. Acuɣer? Iwacu? Imi yexṭeb yiwet n teqcict iḥemmel wul-is, ibɣa ad tt-yaɣ, isem-is Rosaline, nettat tegguma-t. Dɣa nettat tenna-yas-d belli tegguma akk zzwaǧ, mačči d netta kan ur tebɣi ara. Ihi d annect-a i t-ijerḥen. Yiwen wass, isteqsa-d fell-as umeddakel-is, isem-is Benvolio, yufa-t-id akken deg tegnit-nni, ibɣa ad s-ikkes f wul-is. Nni-as: "Aha tura dayen icaṭ-ak axemmem, ur k-tektib ara tayi, ad k-d-yeg Rebbi tayeḍ, ddunit teččur d tiqcicin. Eǧǧ tura Rosaline dayen ttu-tt. Ah, ḥqa tella ass-ayi tmeɣra. Iyya meqqar ad nruḥ ɣer din ad neḥḍer, ad k-d-nṭil tin i k-iwulmen." Nni-as: "Ur ḥṣiɣ ara ad afeɣ tin ara iṭṭfen amkan n Rosaline deg wul-iw, yal yiwet s umkan-is," i s-d-irra Romeo. Ameddakel-is Benvolio ibɣa ad s-iḥettem ad iddu yid-s ɣer tmeɣra-nni. Inna-yas: "Nniɣ-ak iyya, tameɣra ad tili deg uxxam n Capulet." Imi yeẓra tameɣra-ya ad tili deg uxxam n twacult-nni n yiɛdawen-nsen, iɛedda inna-yas: "Ur ttaggad. Ad neffer udmawen-nneɣ s tgelmust, s lmask." Dɣa tuffra n wudem s tgelmusin neɣ s les masques deg tmeɣriwin neɣ deg tfaskiwin n Lurup, d leɛwayed i llan d tiqburin, d tiqdimin deg wacḥal aya deg tmura-nni, ama ɣas deg Ṭṭelyan. Inna-yas: "Mi ara neffer udmawen-nneɣ yiwen ur ɣ-iɛeqqel. D acu i tenniḍ?" Romeo imir iqbel, idda did-s. Netta dɣa deg wul-is mačči bac ad iqleb ad ixṭeb tayeḍ. Lqesd-is netta iṭmeɛ wissen ad yaf dinna Rosaline ad mmeẓren. Lxaṭer iɛlem belli tameɣra-yi ara yilin deg uxxam n twacult-nni n yiɛdawen-nsen Capulet ad tettwiɛreḍ ɣer dinna Rosaline. Meɛna lmektub aziɣ i t-id-ittrajun dinna ur inwa ara akk fell-as. Xersum Romeo imsaɛaf netta d umeddakel-is Benvolio, rnan-d ameddakel-nsen nnaṭnin Mercutio, ffren udmawen-nsen s tgelmusin, ruḥen ɣer tmeɣra. Kecmen, yiwen ur ten-d-iɛqil wa ten-ilan. Romeo, anagar i d-iẓra Juliette, d yiwet n yessi-s n tfamilt-nni n Capulet, iɛdawen-nsen, din din tekcem ɣer wul-is, ittu Rosaline amzun ur tt-issin ara akk uqbel. Nni-as: "Wa tt-ilan tura tayi?" Yunez neɣ iqerreb ɣur-s, imeslay akka did-s kra n cwiṭ. Ula d Juliette daɣen ikcem ɣer wul-is Romeo, imi twala deg-s tterbiya, d lmeɛna, d lefhama, d ḍrafa. Taswiɛt kan iẓra-ten-d Tybalt, mmi-s ɛemmi-s n Juliette. Dɣa ifka-yas Rebbi lekmala, irna yuɛer nezzeh, win i d-iḥeṣlen deg-s ulac akk deg-s tifrat. Ɣas akken ur d-iɛqil ara udem n Romeo imi yeffer-it s tgelmust, lameɛna iɛqel-it deg taɣect-is. Ifka tameẓẓuɣt ittṣennit-as, lammi yettkel mebla ccek belli d netta. Ibren-it-id imir uǧenniw, irfed-it ɣer igenni, ibra-yas-d ɣer lqaɛa. Yuzzel ssin ssin ɣer ɛemmi-s, Lord Capulet, iccetka-yas. Inna-yas: "A ɛemmi, atan ẓriɣ-d Romeo iqqim d yelli-k Juliette. D acu i t-id-iwin ɣer uxxam-nneɣ, ɣer tmeɣra-nneɣ, netta d aɛdaw-nneɣ? Ilaq ad t-neqceɛ tura yakan." Ɛemmi-s-nni issen Rumyu nezzeh, ɣas akken iẓra-t deg twacult s yiɛdawen-nsen, lameɛna yessen-it belli d amdan lɛali, imɛan, ittwaṛebba. Inna-yas: "Ala a mmi-s n yemma, tayi d tameɣra, ur bɣiɣ ara ad d-nɛell uguren, ad d-nesker ccwal, ad timɣur taluft, nekni teẓriḍ lqanun d acu i d-inna." Tibalt irhej, iččur wul-is, lameɛna iquder ɛemmi-s, iṭṭef kan imi-s ur d-irni awal. Rumyu akked Juliette ṛwan tameslayt, almi d taggara n tmeɣra dayen tekfa s wamek i d-wwin s lexbar i tedyant-nsen. Inna-yas Rumyu, inna-yas: "Yah, ihi kemmi d Juliette deg twacult n Capulet?" Tin terra-yas-d, inna-yas: "Ihi ula d kečči daɣen d Rumyu Montaigu?" Ihi d tawaɣit. Din i d-faqen imir i yiman-nsen belli weḥlen deg tayri ur d-nettili ur nṭerru. Dɣa akka i d-nenna, tameɣra dayen tefra, inebgawen d imeɛraḍen ttruḥun ttuɣalen ɣer ixxamen-nsen, ma d Rumyu igguma ad iruḥ, ul-is iɛelleq dinna. Iffeɣ kan am netta am medden, izzi-d i ssraya-nni almi d-yufa abrid ansi yekcem ɣer tebḥirt, tabḥirt n uxxam n Juliette. Iruḥ swaswa ddaw n dderbuz n texxamt n Juliette, iffer dinna. Kra kan akka, iẓra-d Juliette teffeɣ-d ɣer dderbuz n texxamt-is. Ifka tameẓẓuɣt i tṣenniṭ, isla-yas-d i Juliette mi tettmeslay d iman-is. Teqqar-as: "A Rumyu, yeɛni Ǧeǧǧu ad tiliḍ deg twacult n Montaigu? Ah, ufan ad beddleɣ isem n twacult-iw, ad zewjeɣ, ad idireɣ d win i iḥemmel wul-iw." Taswiɛt kan iffeɣ-d Rumyu seg wansi i yeffer akken, issken-d iman-is. Issawel-as-d imir i Juliette. Inna-yas: "Aql-i qebleɣ. Zemreɣ ad semḥeɣ deg isem n twacult-iw, ad semḥeɣ deg kra yellan i lmend n zzwaǧ-iw yid-m." Juliette mi teẓra Rumyu tesla-d i tmeslayt-is, yir lferḥ akked tugdi terra-yas-d. Tenna-yas: "D acu i txeddmeḍ dayi? Ɣiwel sellek iḍarren-ik, awah ad k-fiqen imawlan-iw neɣ imawlan-ik ad k-nɣen." Msefhamen imir ad xedmen yiwet n tedyant d tameqqrant. Msefhamen ad zewǧen s tuffra ɣef imawlan-nsen. Dɣa annect-a deg leɛwayed n yimir-nni d lmuḥal. Ihi s tuffra akken msefhamen, ruḥen ɣer Lawrence, apapas n temdint n Verona. Leqbayel i lpap imi qqaren apapas, d amrabeḍ iṛumyen, am ccix ɣer imselmen. Ruḥen ɣur-s i wakken ara sen-iɛell leɛqed, ad sen-d-issiḥel zzwaǧ-nsen. Lawrence-agi yettwassen d argaz lɛali, ibedd ɣer ddin-is akken i d-inna Rebbi s lḥeqq. Ttqadaren-t akk imezdaɣ n temdint-nni, ttaken deg-s laman. Yenna-yas Rumyu: "A sidi, tayi d Juliette, d taqcict i ḥemmleɣ s wul-iw, usiɣ-d ɣur-k s nniya yeṣfan, bɣiɣ ad zewjeɣ yid-s, ad tt-kesbeɣ d tameṭṭut-iw s leḥlal. Meɛna aql-ik teẓriḍ, twalaḍ belli tiwaculin-nneɣ ur qebblent ara, d lmuḥal. Ttxil-k ma tzemreḍ ad ɣ-tɛelleḍ akka kra n ttawil." Lawrence apapas ixleɛ deg wayen i d-isla, yugad ad d-ilin wuguren ma yexdem ayen i s-d-ssutren. Nni-as: "Amek akka? Iḍelli tettruḍ ɣef Rosaline, ass-a teɛjeb-ak tayeḍ. D acu d ul ay tesɛiḍ akka? Atan ittneqlab deg wass ɣer wayeḍ." Rumyu izzi-yas lammi t-id-iqenneɛ. Yenna-yas: "Ala a sidi, tayi mačči d Rosaline. D nekk kan i iɛelmen s wul-iw amek i iḥulfa. Ul-iw ɣef tayi i yersa." Iqqim imir upapas-nni irwa axemmem amek ara ixdem, armi d taggara yufa-d tawwurt ansi ara s-d-ikk i zzwaǧ-ayi. Iẓra belli leɛdawa tewweḍ ɣer tqacuct gar twaculin-nsen. Yenna-yas: "Wissen ahat d zzwaǧ ara d-issersen ṛṛeḥma, ara d-issersen talwit wagar-asen." Iburek-asen imir zzwaǧ-nsen, iɛeqqed-asen. Xerṣum akken ay teḍra. Juliette terwel-d i uxxam baba-s, s lemɛawna s ufus n tselmadt i tt-isseqrayen deg ssraya-nsen. Ihi akka, Romeo d Juliette zewǧen s tuffra. Juliette tuɣal d tameṭṭut n Romeo, yiwen ur iɛlim yes-sen anagar Lawrence apapas. Azekka-agi mi ɛeqden i zzwaǧ-ayi-nsen kan, teḍra twaɣit annect-ilatt. Deg ubrid, Romeo imlal d Tybalt, mmi-s ɛemmi-s n Juliette, win i ten-d-iẓran akken deg tmeɣra. Dɣa ikreh-it, iɣucc-it d lmut, yufa-d tura tagnit amek ara d-irr ttaṛ. Yenna-yas i Romeo: "Ɛeddi-d ad tennaɣeḍ." Akken lɣaci deg ubrid ttɛeddayen. Romeo ur ibɣi ara ad innaɣ, mačči d tugdi i yugad, meɛna yeẓra-t belli tura ifka-t lḥal, d mmi-s ɛemmi-s n tmeṭṭut-is. Tybalt ibɣa ad s-iḥettem ad innaɣ yid-s s iɣil. Nni-as: "Nniɣ-ak ɛeddi-d ad tennaɣeḍ, neɣ tugadeḍ-iyi?" Dɣa deg teswiɛt-nni tuɣ Romeo imsaɛaf d netta d umeddakel-is Mercutio. Mercutio ičča-t-id wul-is, iɛedda inna-yas i Romeo: "Tugadeḍ tura wayi? Ihi wellah ala d nekk ur nennuɣ yid-s deg umkan-ik, ad s-ssekneɣ i ccmata." Myaren imir deg umenɣi, win ikkat wayeḍ ikkat, dɣa akka i d-tenna Tybalt d amedɣul qessiḥ wul-is. Ger isenser-d lmus kan, issenta-yas deg tlemmast n wul-is i Mercutio. Mercutio iɣli ɣer lqaɛa, ibbeẓbeẓ, iččummex deg ubellaɛ idammen-is, yuzzel-d ɣur-s umeddakel-is Romeo akken ad t-ikerreb. Awal aneggaru i d-inna umeddakel-is Mercutio, inna-yas: "Ad ixzu Rebbi snat n twaculin-ayi." Ifukk-it-id kan, issufeɣ tarwiḥt, immut. Romeo mi yeẓra ameddakel-is Mercutio issufeɣ ṛṛuḥ gar ifassen-is, iffeɣ-it leɛqel. Yuli-t-id ufqiɛ annect-ilat, ur isell ur izekked. Ger kan isenser-d lmus, ineggez ɣer Tybalt, ittekka fell-as, inɣa-t, irra-d ttaṛ ɣef umeddakel-is. Ih, lammi yewweḍ lexber ɣer ugeldun Iskilos, iḥkem fell-as d lmenfi, ma yuɣal-d ɣer tmurt n Verona ad ittwaɛdem, ad immet. Romeo imir yugad, irwel ɣer Lorenzo papa-s, iffer kra dinna kan, iqqel irwel ɣer tmurt n Mantoue, s ṭṭelyant Mantova. Ma Juliette, ijreḥ kan wul-is, teqqim dinna deg Verona, meɛna ayen i tt-iqerḥen s tidet, mi yebɣa baba-s ad s-iḥetteb zzwaǧ ur tebɣi, ibɣa ad s-tt-ifk i mmi-s n yiwen umerkanti qqaren-as Lkunt Paris. Juliette tegguma-t, tenna-yas: "Nekk ur zeggwejeɣ ara, ala." Baba-s ittɣecc imir deg-s, tenna-yas: "Ad tqebleḍ zzwaǧ-ayi, ma ulac ad kem-qecɛeɣ deg uxxam-iw. Ad tɛeddiḍ kemmi-nni i ufus-iw?" Juliette tɛewweq imir amek ara texdem i yiman-is. Deg tama ur tebɣi ara zzwaǧ-nni, deg tama tuggad baba-s ad tt-iqceɛ. Aha tura aniwa abrid ara d-tawi? Tezzi tezzi lammi tuɣal ɣer Lorenzo papa-s. Temla-yas-d akk d acu iḍran. Tenna-yas: "Nekk ur qebbleɣ ara ad zewjeɣ d Paris-ayi, yak nekk i zewjeɣ d Romeo, d kečč i ɣ-iɛeqden." Lorenzo tɣaḍ-it Juliette, ittxemmim amek ara s-d-yaf ttawil. Ixemmem akka kra n cwiṭ kan, yufa-yas-d lɛefsa. Ibren-d ɣer deffir ɣer ufniq-is kan, yerra afus-is, iddem-d taqerɛet d tamecṭuḥt n ddjaj. Tenna-yas: "Ha-tt-a tayi d yiwet n ddwa yeskarayen, win i tt-iswan kan ad iruḥ deg-sent amzun immut, ameɛna 42 saɛa kan ad d-idkul, ad d-yuki amzun acemma ur yeḍri. Ax ad tawiḍ a yelli, uɣal ɣer wexxam-nwen tesweḍ dinna. Asmi ara kem-d-afen am akken temmuteḍ, ad kem-meṭlen, nekk imir ad ceyyɛeɣ urgaz-im Romeo ad d-yas ad kem-d-isellek, ad trewlem imir s akk deg tmurt-ayi. D waya kan i d-ibanen d sslak a yelli, d acu i tenniḍ?" Juliette txemmem akka kra n cwiṭ kan, tufa d tidet d win kan ay d sslak. Teqbel, teṭṭef-d taqerɛet-nni n ddwa i s-d-ifka Lorenzo, tewwi-tt-id ɣer wexxam-nsen, teswa-tt, teɣli imir am akken temmut. Dɣa mi tt-id-ufan akken at wexxam-nsen, serrḥen-as s leɛyaḍ d iɣewwiten, skren-d akk ddunit, ttɣilen d tidet temmut. Iffeɣ uberreḥ imir deg temdint, yusa-d lɣaci merra ad ḥeḍren i temṭelt-is, meṭlen-tt deg temṭelt n twacult-nsen yakan. Ma d Lorenzo papa-s, s temɣawla, yura-d tabrat i Romeo, iceyyeɛ-as-tt. Tenna-yas: "Juliette atan meṭlen-tt, meɛna ur temmut ara. Ɣiwel rwaḥ ad tt-id-tessaliḍ deg uẓekka, ad tt-id-tsellkeḍ, ad trewlem. Meɛna a tawaɣit iḍran. Tabrat-nni ur tewwiḍ ara ɣer ufus n Romeo. Iffeɣ-d ussan-nni yiwen n waṭṭan iɛum-d akk f lɣaci, ur ttaǧǧan yiwen ad iffeɣ deg temdint-nni neɣ ad d-ikcem. Imceyyɛen imi yefka Lorenzo tabrat ur izmir ara ad iffeɣ. D acu kan, lexbar iwweḍ ɣer Romeo belli tameṭṭut-is temmut. D aya kan umi yesla, ur iẓri ara belli d ddwa yeskarayen kan i teswa ad teqqel ad tuki neɣ ad tedkul. Argaz imir iffeɣ-it leɛqel. Irra sin sin ɣer uɛeṭṭar, isɣa-d ɣur-s taqerɛet n ssem ineqqen. S temɣawla iqqel-d ɣer temdint-is Verona, ɣas akken d lmenfa i yella ur ixuṭ ara. Lammi d-iwweḍ, irra srid ɣer temṭelt n twacult Capulet, inuda lammi d-yufa aẓekka n tmeṭṭut-is Juliette. D win i d ajdid i d amaynut gar iẓekwan illan dinna. Dɣa iẓekwan iṛumiyen bennun-ten-tt d imeqqranen amzun d ixxamen, ama ɣas iẓekwan n twaculin iṛwan, imerkantiyen. Akken kan i s-d-izzi uẓekka-nni kan, yufa-d dinna argaz. D anwa d wayi? Menhu-t? Aziɣ d Paris, d win i d-ixeṭben akken Juliette, ibɣa ad s-tt-ifk baba-s mḥettem. Yufa-t ibedd-as-d din ɣer tewwurt uẓekka-ines. Imi iɛedda Romeo ibɣa ad ildi tawwurt ad ikcem ad tt-iwali, ad tt-iẓer, Paris iḥbes-it-id, igguma ad t-iǧǧ ad ikcem. Netta tuɣ yufa-t-id yakan lḥal iččur wul-is, inna-yas: "Fell-ak ay ttqellibeɣ", ittekka fell-as yiwet n tiyita, inɣa-t. Irẓ imir tawwurt n uẓekka, ikcem, yufa-d Juliette dinna teṭleq, truḥ deg-sent deg dduxa am tin iṭṭsen. Netta yettɣil temmut s tidet. Ismuqul, irwa axeẓẓer ɣur-s, inna-yas: "Ula deg lmut ay tcebḥeḍ a Juliette. Ula d nekki tura ad mmteɣ yid-m." Iger imir ɣer tqerɛet-nni n ssem i d-yuɣ akken ɣer uɛeṭṭar, isgerger-itt, iswa-tt, i kra n cwiṭ kan akka iɣli iqundel zdat lǧetta n Juliette, issufeɣ tarwiḥt, immut. Lammi ɛeddant kra n ddqayeq kan akka, Juliette tuki-d, teldi-d allen-is. Tṭall akka zdat-s, tufa-d tafekka n urgaz. A tawaɣit, mi tṭall ɣer udem-is kan teɛqel-it d Romeo. Lammi tthuzz-it kan tufa-t dayen immut, immurṭes. Dɣa mi tufa taqerɛet-nni n ssem deg ufus-is kan tefhem d acu iḍran. Tettru fell-as lammi ikkaw yiẓri-s. Awah, ur tewwit ara ddunit, ur s-teggra ara lbenna n tudert tura. Lammi d-rsant wallen-is kan f lmus n Romeo i teẓra deg lǧib-is, teddem-it-id, tenna-yas: "Ur zmireɣ ara ad idireɣ ma ulac-ik." Terfed afus-is s lmus-nni ɣer igenni kan, tessenta-t deg idmaren-is, tenɣa iman-is, temmut. Lammi d-yusa Lorenzo papa-s, iẓra s wallen-is tawaɣit iḍran, iḥka-yasen-d imir i yimawlan-nsen merra tadyant amek tella. Lord Montague d Lord Capulet, akken i d-bedden deg sin, smuqulen ɣer tfekkiwin n tarwa-nsen. Lorenzo papa-s ifuṛes tagnit imir, izzem-ihen di sin. Din imir i d-faqen i lɣelṭa-nsen. Din i d-faqen belli d lkerh-nni akked lbaṭel i llan deg wulawen-nsen i d ssebba i hen-issawḍen ɣer wakka, i d ssebba i sen-ijerḥen tasa-nsen, iwwi-yasen ayen ɣlayen fell-asen. Ndemmen, mačči drus. Myaren imir msalamen, mrebbaɛen, ɛellen taqerruyt ɣer tqerruyt, mɛahaden ad mṣalaḥen. Deg sin ɣer da, bnan-d lmeṣnuɛat i Romeo d Juliet s ddheb akken ṣṣifa-nsen. Ɣas akken d ayen ifuten, meɛna ad iqqim d tinechemt ad necɛef nyan i d-iteddun. Ihi ay aytma yessetma, akken twalam, tamacahut-ayi n Romeo d Juliet mačči d tamacahut kan n tayri. Iwwi-tt-id Shakespeare ɣer win ara iwerrten leɛdaw anda ara tessawṭit, anda ara tt-tawit. Iwwi-tt-id ɣer win ara ittɣawalen ad iɣeṣṣeb ɣer ccer qbel ad imeyyez. Iwwi-tt-id ɣef win ara iddehmiren kan ur ittḥewwis ara ad ifhem axṣim-is. Iwwi-tt-id ɣef win ur nettqis ara i taggara. Shakespeare iseggra-d deg wawal-is ɣef tmacahut-ayi, yenna-yas ulac tamacahut i yesḥissifen, i yesseḥzanen am tmacahut-ayi n Romeo d Juliet. I kunwi, awah ad teḍra akka yid-wen, i menhi mi ara taɣem awal, i wulawen-nwen neɣ i yimawlan-nwen? Arum-aɣ-d deg les commentaires. Tamɛayt-iw neɣ tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Ma iɛjeb-awen leqdic-ayi, tebɣim ad nkemmel ur nfeccel ara, nessaram deg-wen ad ɣ-d-tefkem afud s wayen fessusen kan, s les j'aime, s les commentaires, s upartaji, s merci, akked uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.